အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Bami Stop Story Channel လေးကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့လေးမှာတင်ဆက်ပေးမယ့်စိတ်ဝင်စားဖို့ရကောင်းတဲ့လူဝတ်စံချေဝတ္ထုဇလန်းကလေးကတော့စာရေးဆရာမင်းမြတ်တို့ကရေးသားထားတဲ့တကြွန်ပြန်ဘူးမှန်ဆိုတဲ့ဝတ္ထုဇလန်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ရဲ့ပိုင်းလေးကိုနားမစင်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Channel လေးကိုအရင်အဦးဆုံး Like and Subscribe လေးလုပ်ပေးထားပါဦးဘေးနားက Notify Bell လေးကိုလည်းနှိပ်ပေးထားပါအောင်ခင်ဗျာမင်္ဂလာပင်လေးအတွင်းမှာရှိတဲ့ကပ်ပလီကျွန်းဆိုတဲ့မှာပုတ်ဖလဲရလို့ခေါ်တဲ့ကျွန်းတစ်ကျွန်းရှိပါတယ်အင်းလေးဆိုရလက်ထက်ကကျွန်းကြတရားခဏလေးကိုမြန်မာနိုင်ငံနဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံကြားမှာရှိတဲ့ပုတ်ဖလဲရကျွန်းကိုပို့လို့ရှိပါတယ်ဒီကျွန်းကစတူရန်မိုင်8040အကျယ်ဝန်းရှိပြီးတော့ကျွန်းပေါ်မှာဆိုရခေယာထောင်ပိုင်ကြီးယုံအရာရှိတွေနေအိမ်ဆေးရုံစည်းကလပ်ခေါက်ကွင်းတက်နစ်ကွင်းစသဖြင့်မြို့အင်္ဂရက်နဲ့အညီရှိပါတယ်မြို့ရဲ့လမ်းတွေကိုလည်းညီညာတွေ့တန်းစွာနဲ့ဖောက်လုပ်ထားပါတယ်ဒါကြောင့်မဲ့ကျင်းသားတွေကကျွန်းတန်းခံရပြီးမဲ့မျိုးတစ်မျိုးကိုရောက်နေတယ်လို့ခံစားရပါတယ်။တကြွန်းစံတွေကမနက်9နာရီခွဲကနေ7နာရီခွဲအထိဗြိတိရှားအစိုးရအတွက်လုတ်ခိုင်းပေးရပါတယ်။ဒီအတွက်လုတ်ခလာစာငွေ30ရရှိပါတယ်။ကျန်တဲ့ချိန်တွေမှာတော့နှစ်သက်ရအလုပ်တွေကိုလုတ်ခိုင်းလို့ကိုယ့်အတွက်ကိုဝင်ဝင်ရှားနိုင်ပါတယ်။အကျဉ်းသားတွေကတနေ့ကအလုပ်လုပ်ပြီးတဲ့နောက်ညကိုရောက်တဲ့အခါအိတ်ဆောင်တွေကိုပြန်လည်အိတ်ဆက်ရပါတယ်။သူတို့အတွက်အစားအသောက်တွေကိုတော့အကျဉ်းသားများစုပြီးချက်ပြုတ်စားတောက်တာလည်းရှိတဦးချင်းချက်ပြုတ်စားတောက်တာလည်းရှိပါတယ်။ပုတ်ဖလဲရကျွန်းမှာအရက်ဘိန်းလောင်းကစားဝိုင်းစသဖြင့်ဒူးစရိုက်မျိုးစုံရနိုင်ပါတယ်။ညကိုရောက်တဲ့အခါအဆောင်မူးတွေကိုလက်ငွေပေးလို့ဖဲဝိုင်းကြီးတွေကိုလည်းစီစီကားကားကျင်းပကြတယ်။အချင်းသားတွေကတနေ့ကုန်ပင်ပန်းပန်းရှာပွေထားတဲ့ငွေတွေကိုဖဲဝိုင်းတွေမှာရှုံနေပြကြတယ်။တကြုံမှာငွေရှာလွယ်ကူတယ်လို့ဖြုံးတိဘူးလည်းလွယ်ကူလာတယ်။အချင်းသားတွေကတက်ဆက်မှာဝင်ပြီးတော့အလုံးလုံးနိုင်တယ်၊ခရုငုံနိုင်တယ်၊အုံပရိလုံးနိုင်တယ်၊လက်ခွန်ပြီးလက်ခွန်ကျဲသည်လုံးနိုင်ပါတယ်။တော်ရင်ကိုဝင်ပြီးတော့ပြားဖွက်နိုင်ပါတယ်။တော်ဘက်လည်းပြစ်နိုင်တယ်။တော်ရင်မှာသမီးတွေကလည်းအလုံးကိုမှပေါ်မှာပေါ။အချင်းသားတွေကသူတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ချိန်ဒီမှာတတ်တာပြီးမဲ့ဗြိတိရှားအစိုးရရဲ့အလုပ်ကိုလုပ်ခံရတော့အလွန်ပင်ပန်းဆင်းရဲတယ်။မနက်9နာရီခွဲကနေ17နာရီခွဲချိန်ထိပင်ပန်းကြီးစွာလုပ်ခံပေးရပါတယ်။အစိုးရကအချင်းသားတွေကိုအမိနိုင်ငံမှာရှိရဲ့ဂျန်ရစ်သူဇနီးများတွေကိုခေါ်ယူပြီးတိုးတိမ်ထူထောင်ခွင့်ပေးပါတယ်။ဇနီးများကိုကျုံးကိုခေါ်ယူပြီးတဲ့နောက်အစိုးရကထောက်ပံ့ကြီးအနေနဲ့တလကငွေ၄ချက်တိုးပေးပါတယ်အချင်းသားတွေရဲ့သားသမီးတွေကတကြွမှာစာပေတင်ကြားခွင့်ရှိပါတယ်ကျောင်းတွေမှာ၄တန်းအထိမြန်မာစာပေကိုတင်ကြားပေးပြီးတော့၅တန်းနှစ်ကစားလို့ဟိန္ဒီဥရဒူအင်္ဂလိပ်စာတင်ကြားကြရပါတယ်တကြွမှာနေထိုင်သူတွေကအိန္ဒိယလူမျိုးအများစုဖြစ်တော့ဟိန္ဒူစတန်နီဘာသာစကားကိုအဓိကထားပြီးပြောဆိုကြတယ်ပို့ဖလဲရကျွမ်းမှာအလယ်ခေတ်ဥရောပလက်ရာတိုင်းကျောက်တုံးကြီးတွေနဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ဇီလူလာအချင်းထောင်ကြီးလည်းရှိပါတယ်တကြွမှာရာဇဝတ်မှုထမ်းမှန်ကျွလွန်သူတွေကိုစီလူလာထောင်ကြီးကိုပို့လို့ရှိပါတယ်။အဲ့ဒီထောင်ကြီးရဲ့စိုးဝါရက်ဆက်မှုကြီးကကျွန်းသားအဆက်ဆက်စာဖွဲလို့မကုန်နိုင်ပွဲရာရှိပါတယ်။ကျွန်းမှာကမြန်မာဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းတော်ကြီးကျောင်းတစ်ကျောင်းလည်းရှိပါတယ်။ပျော်ပွဲရှင်ပွဲတွေမှာဖျော်ပြတဲ့အငိမ့်ဖွင့်လည်းရှိပါတယ်။မြန်မာရွေးရာပွဲတော်တွေကိုလည်းအချင်းကားလျောက်ဆင်နွှဲဝင်ရှိပါတယ်။မိတို့ပင်ဖြစ်စီအမိမြန်မာနိုင်ငံနဲ့မိုင်ပေါင်းများစွာဝေးခွာနေတဲ့ပို့ဖေယာကျွန်းကြီးပေါ်မှာနေထိုင်ရတဲ့အချင်းသားတွေရဲ့ဘဝကတော့တနာပွေရာအတိဖြစ်ပါတော့တယ်။တနေ့မှတော့မြန်မာနိုင်ငံကကျွန်းကြတရားခဏတွေကိုထောင်ဝါဒတယောက်ကဦးဆောင်လို့ကလားလို့ဘီစင်းလို့ခေါ်တဲ့တထက်ပြင်းတောင်တန်းရရရှိရာဝင်းကြီးတခုတည်းကိုခေါ်ဆောင်လာပါလေ။ဝင်းကြီးတဲကိုရောက်တဲ့အခါတော့ခြေဝါတစိမ့်တဲ့အဝတ်နီးစားတွေကိုဆလွေတိုင်းလွှဲထားတဲ့လူဝါကြီးတယောက်ကစောင့်ကြိုနေပါလေ။ထောင်ဝါဒကအချင်းသားတွေကိုလူဝါကြီးရဲ့လက်ကိုဆင်းရင်းနဲ့တကွအနံလိုက်တယ်။လူဝါကြီးရဲ့ယာရုအစင်တန်းကိုအချင်းသားတွေကခွေးနီကြီးလို့ခေါ်ကြပါလေ။တကြုံလုံးမှာရှိတဲ့ဂျင်းစကန်ဒီမှာခွေးနီကြီးကထောင်မူးပြီးရင်တော့ဩဇာအရှိဆုံးမှာထောင်ဝါဒပြန်သွားတဲ့အခါခွေးနီကြီးကမျက်နှာထားတင်းတင်းနဲ့မင်းတို့မှာမာမူနီကြီးဘယ်လောက်ပါသလဲ။ဒီလိုမေးတော့ဂျင်းသားတွေတဲကလူကြီးလျားရှိတဲ့တယောက်ကပါပါတယ်ခမ။အဲ့လိုတရိုတသိနဲ့ထားလို့ခွေးနီကြီးရဲ့လက်ကငွေ၅ချက်ထည့်လိုက်ပါတယ်။ခွေးနီကြီးကဂျင်းသားတွေရဲ့မရှိမရှိမဲ့ငွေစားကလေးတွေကိုခေါင်းပုံဖြတ်တာပဲဖြစ်ပါတယ်။ကျန်တဲ့အချင်းသားတွေကလည်းလူကြီးလေတဲ့အချင်းသားနီးသူခွေးနီကြီးကိုမာမူနီကြီးငါးချက်စီပေးပါတယ်အချင်းသားအလုံးနီးပါမာမူနီကြီးပေးပြီးတဲ့နောက်နောက်ဆုံးကျန်ရှိတဲ့အချင်းသားလူကြီးကမတုံမလုံကြောက်ရွံ့လုံနေတော့ခွေးနီကြီးကလက်ဝါးဖြတ်ပြီးမာမူနီကြီးလိုတောင်းလိုက်တော့လူကြီးကမာမူနီကြီးတပြားမှပါမလာဘူးပါလည်းမပေးနိုင်ဘူးဒီလိုလေးတံမှမနဲ့ဆိုတော့လူဝါကြီးကမျက်မှောင်ကျုပ်လိုက်လို့ဘာကွာအဲ့လိုရေရွတ်လိုက်တယ်လူကြီးကရီမောကဘာကလုံးနေမြတ်တာအပေပုံကိုကြားတဲ့အာဂရိတရား၄ပါးရှိတယ်။စန္ဒာဂရိမိမိစန္ဒာရှိရာကို
လိုက်ပါဘတ်လိုက်ခြင်းဒေါသဂရိအမျက်ဒေါသကြောင့်ဘတ်လိုက်ခြင်းဖယားဂရိတစုံတစ်ခုသောဘေးကိုကြောင်ရွံ့၍ဘတ်လိုက်ခြင်းမောဟဂရိအမှန်မသိ၍ဘတ်လိုက်ခြင်းတဲ့ဒါကြောင့်အဂရိလိုက်စားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါလေးတွေသိထားဖို့လိုတယ်ကျုပ်ကတော့မာမူလီကြီးတောင်းဖို့မကြိုးစားနဲ့မကြေနဲ့ရင်ကျွန်းမင်းကြီးအထိတက်တိုင်မဲ့လူမျိုးမှတ်ထားကျုပ်နာမည်ဘိုးမန်နဲ့အမျိုးမန်နဲ့ဘိုးမန်အဲ့လိုဆိုတော့ဂွင်းကြီးကလူရွယ်ကိုလွယ်လွယ်နဲ့အနိုင်ကျင့်လို့ရမယ်ဟန်မတူတဲ့အတွက်တွားခွာတွားပတ်စံတပြားမှမပါဘဲနဲ့စကကြီးစကကြီးပြောတဲ့ကောင်ငါနဲ့တွေးချသေးတာပေါ့အဲ့လိုကျုံးသွားလိုက်တယ်လူရွယ်ကလည်းတဟားရှိမို့လို့လက်မပေးလို့ကျုပ်ကိုညစ်တော့မယ်ဆိုတဲ့ဘောလားကြိုက်တဲ့အချိန်တွေ့နေတယ်စိန်ခေါ်ရင်တိမ်မော်တိလိုက်မယ်ဘိုးမန်အဲ့လိုပြောလိုက်တဲ့နောက်မှာတော့လူဝကြီးရချင်းသားတွေကိုခြေဝါတစ်စိကက်အနီးနဲ့အနက်ကြားအဆကြီးကိုဆလွေတိုင်းလွယ်ထားတဲ့လူတယောက်စီကိုအနံလိုက်ပြန်ပါတယ်အဲ့ဒီသူကတော့ဂွေးနီကြီးတဲ့တဆင့်နှိမ့်နဲ့ခွင်းချားကြီးပါခွင်းချားကြီးကလည်းအချင်းသားတွေစီကမာမူနီကြီးတောင်းမြန်တော့အချင်းသားအားလုံးကငွေ၅ချက်စီပေးပြီးမယ်လေလူရဲကရှင်နီတိုင်းတပြားတစ်ချက်မှမပေးဘဲနေပါတယ်ဂွေးနီနဲ့ခွင်းချားကြီးနှစ်ယောက်ကဘိုးမန်ဆိုတဲ့လူရဲကိုအလွန်မှမျက်မှောက်ကျူးသွားပါတယ်ဒါကြောင့်အခွင့်အရေးကြောက်တွန်းမှုတိမတ်ထားလိုက်ကြတယ်။မောင်ဘိုးမန်တို့လူစုအဆောင်မှရောက်တဲ့အခါအကျဉ်းသားတွေကမရှိအလုပ်ဝင်ဖို့သွားလာနေကြတယ်။အဲဒီတော့မှသူတို့ရဲ့အနီးကိုဒေးဗီရဆလို့ခေါ်တဲ့အကျဉ်းသားလူကြီးတယောက်ရောက်ရှိလာပြီးတော့တကြွမီကမောင်ရင်တို့ကိုကြိုးဆိုတယ်။တကြွမနေတဲ့အရောပြောစရာကောင်းတယ်။ရာဇဝမှုကျူးလွန်မှုတော့မကျိုးစားနဲ့။စီလူလာထောင်ကအင်းစိန်ထောင်တဲ့ကျန်းတယ်။ကဲမောင်ရင်တို့မောင်ရင်တို့လူစုလိုအပ်တဲ့အသုံးဆောင်တွေဈေးမှသွားဝယ်ပြီးတော့မနက်ပြန်မနက်ကစားပြီးအလုပ်ဝင်ရမယ်အဲ့လိုပြောလိုက်လို့တော့မောင်ဘိုးမန်ကဥပိုးသည်ဆိုတဲ့ဂျင်းသားကြီးနဲ့အတူဈေးရှိရာကိုမေးမြန်းပြီးထွက်ခဲ့ပါတယ်ဈေးကိုရောက်တဲ့ကလုံကမစီကားလို့ဝယ်စရာချမ်းစရာတွေများပြားတာကိုလည်းတွေ့မြင်ရပါတယ်မောင်ဘိုးမန်တို့ကကျွန်မင်းကြီးစီကထောက်ပံ့ကြီးရရှိထားတော့ဖော်ဖော်တီတီရှိနေကြပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဆောင်းနဲ့တပတ်စာစားတော့ဖွေရတယ်ကိုဝယ်ယူကြပါတယ်သူတို့ကဈေးထဲမှာလက်လက်ကြည့်ရှုလို့ကိုအစုနဲ့ဘူးစားတော့ဖွေရတယ်ကိုဝယ်ယူစားတော့ကြပါလေ။မောင်ဘိုးမန်ကဥပိုးတီကိုခေါ်ပြီးတော့မြမထမင်းဆိုင်တစ်ဆိုင်ကိုသွားရောက်စားတော့ပါလေ။ထမင်းစားတော့ရင်ကဥပိုးတီကတကြုံးကဂွင်းနီဂွင်းကြားတွေကိုမာမူနီကြီးတပြားမှမပေးဘူးဆိုတဲ့မောင်ရင်ကတော့တတိကောင်းမှုရတယ်။သတိတော်ထားပေါ့။အဲ့လိုဆိုတော့မောင်ဘိုးမန်ကတဟာရီမောလို့ကျွန်းကိုရောက်မှတော့ဘာကိုကြောက်နေရမှာလဲဗျ။ကျွန်းအပြင်ကျိုးပဲရှိတော့တာ။အဲ့ဒီအခိုက်မှာလမ်းပေါ်မှာရထလုံးတစ်စီးမောင်းနေလာပြီးတော့ဈေးတဲ့တွေကရထလုံးကိုမြင်တာနဲ့ခပြားခပြားလမ်းဖယ်ပြီးပါတယ်။ဥပိုးဒီကဒီမြင်ဝင်းကိုကြည့်လို့ထောင်ပိုင်းကြီးရထလုံးကအဲ့လိုပြောလိုက်တယ်။ဥပိုးဒီရဲ့စကားဆုံးတာနဲ့ရထလုံးရဲ့တကားပေါက်ကပဝါလေးတစဝိဝဲကျလာပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကပဝါကိုအလိုက်သင်ဖမ်းဆုပ်လိုက်တော့ရထလုံးကရက်တန့်သွားပြီးပရင်းပေါက်ကချုံမောလှပါတဲ့မျက်နှာပြမတယောက်ရဲ့မျက်နှာကိုမြင်ရပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကသူမရဲ့အနီးကိုအိမ်နေရရရှောက်သွားလို့ပဝါကိုကမ်းပေးလိုက်တော့သူမကလည်းနေ့လိုဝယ်ရပြုံးပြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့ပြန်ပြောပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကအင်္ဂလိပ်စကားမတတ်တာနဲ့ကြောင်အံ့ဖြစ်သွားလို့သူမကိုစကားမတုံ့ပြန်နိုင်မဖြစ်နေပါတယ်။ရထလုံးပြန်လဲထွက်ခွာသွားတော့ဈေးတဲ့တယောက်ကထောင်ပိုင်းကြီးကြော်လီဗျာတိတ်ချောတိတ်လာတဲ့မိန်းမအဲ့လိုချီးမွမ်းတယ်ကိုလည်းကြားပြန်တယ်။မောင်ဘိုးမန်နဲ့ဥပိုးဒီအဆောင်ကိုပြန်ရောက်တဲ့အခါတော့မျက်နှာဆောင်လို့နေပါပြီ။သူတို့ဟာပို့ဖေးရမြို့ထဲမှာလှည့်လည်ကြည့်ရှုပြီးတဲ့နောက်အချိန်ကုန်သွားတာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်းမနေတိုင်းရောင်းဝယ်တဲ့ဈေးတွေကအချင်းကြတရားခံသစ်တွေကိုလိုက်လိုက်လေးလေးကြိုဆိုကြတယ်ဆိုတာကိုသတိပြုမိကြပါလေ။ပုတ်ကလေးအမျိုးတစ်မျိုးလုံးလမ်းတွေခင်းထားသလိုလမ်းမကျဲကြီးတွေကိုတောင်းမှဖောက်လုထားတာကိုတွေ့မြင်ရပါလေ။မြန်မာလူမျိုးနေပါပြီးအိန္ဒိယလူမျိုးတွေများပြားလာပါလေ။မြို့ရဲ့အဓိကဘာသာစကားကဟိန္ဒူစတန်နီကလားစကားဖြစ်တယ်လို့သိရတယ်။အဆောင်ကိုရောက်တဲ့အခါဘဝတူတို့ကျွန်းစန်နီကမောင်ဘိုးမန်တို့ကိုခင်မင်းရင်းနှီးစွာနဲ့ကြိုဆိုကြပါလေ။မောင်ဘိုးမန်တို့ရဲ့အမှုအကြောင်းမြမပြည်ကြီးကြောင့်အလို့ရဲ့မင်းမြန်ကြပါလေအကျဉ်းသားချုပ်ကဘဲဝိုင်းနေစတင်မှုပြင်ဆင်နေကြပါပြီအဆောင်ကိုအုပ်ချုပ်ရတဲ့ဒေဗီယာဆက်လို့ခေါ်တဲ့အုပ်ထုပ်နီးကိုလက်ငွေပေးပြီးတော့ဘဲဝိုင်းနေလုံဆောင်နိုင်တဲ့အကြောင်းတကြွန်ဆန်ဒီကပြောပြတယ်အဆောင်မှာအရက်ခိုးတော့ချင်သူတွေကလည်းဖွက်ထားတဲ့အရက်ပလိနေကိုထုတ်ပါတယ်မြမပြည်ကရောက်ခါစကစောသမားတွေကဒီမြင်ဝင်းကိုကြည့်လို့အလုံးကမပျော်ရွှင်သွားပါတယ်အဲ့ဒီအခိုက်မှာပဲအခန်းထဲကိုလူသံကြီးတစ်ဦးနဲ့နောက်လိုက်နောက်ပါနှစ်ဦးဝင်ရောက်လာလို့တော့တကြွသားတွေရဲ့မျက်စိမျက်နှာပြတ်သွားတယ်။လူတန်ကြီးကကျွန်းသမားလူသစ်တွေရှိရကိုတန်းလျှောက်လာပြီးတဲ့နောက်လူသစ်တွေကဘယ်နှယောက်ပါလဲလဲ။ဒီလိုမေးတော့လူသစ်တဲကညံဝင်းဆိုသူက၁၀ယောက်ပါဗျ။အဲ့လိုဖြစ်တော့လူတန်ကြီးကခေါင်းညှိပြီး
အဆောင်မနေရင်ကောင်းကောင်းနေတော့မျက်စိနောက်မလုံနဲ့တည်ပါမယ်ဘာမှတ်လဲအဲ့လိုအသက်လို့ချိန်မောင်းတော့ညံဝင်းလဲဦးချင်းချောင်းဖြစ်သွားပါတယ်လူတန်ကြီးကပဲဆက်လက်လို့မင်းတို့မှာပတ်စံဘလောက်ပါသလဲဒီလိုမင်းလိုက်ပါတော့တယ်လူတန်ကြီးကမောင်ဘိုးမန်တို့ကိုမိုက်ကြီးခွဲဖို့ကြံစည်နေပါပြီမောင်ဘိုးမန်ကမြမအချင်းချင်းခေါင်းပုံဖြတ်တာကိုဆက်ဆုပ်လာတော့ကျိုးတို့မှာပတ်စံဘလောက်ပါပါခမားနဲ့ဘာဆိုင်လဲဒီလိုဘူးကြကြပြန်လဲပြောဆိုလို့တော့တကြောသမားတွေကမောင်ဘိုးမန်ကိုတန်တော်ကြည့်ကြတယ်မောင်ဘိုးမန်ရင်ဆိုင်နေရတဲ့သူကနေနေရမဟုတ်ကျိုးလူမကြီးတယောက်ဖြစ်ပါတယ်လူတန်ကြီးကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့မထင်မှတ်တဲ့တုံ့ပြန်မှုကြောင့်မျက်လုံးပြူးသွားလို့ဒီကျိုးမှာငှက်ကြီးဆိုတဲ့နာမည်ကိုမကြားဘူးလားအဲ့လိုချင်းကြောက်သလိုမေးလိုက်တော့မောင်ဘိုးမန်ကငှက်ကြီးလည်းမကြားဘူးဝက်ကြီးလည်းမကြားဘူးဒီလိုပြောဆိုလို့တော့လူတန်ကြီးကအလုံးကမှဒေါသထွက်သွားလို့တေဗီထုတ်လို့ရေရွက်ကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့အနည်းကိုတိုးကန်လာပါလေမောင်ဘိုးမန်ကလူဝါကြီးကိုအချောင်းရံမရှိဘဲနဲ့အနည်းမှရှိတဲ့ပုတ်ပွက်ဆူနေတဲ့ရင်းမီးအိုးကြီးကိုယူလို့ပြစ်ပေါက်လိုက်လို့လူတန်ကြီးရဲ့ဗလာချင်းထားတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အထက်ပိုင်းကိုရင်းမီးပူတွေကလောင်ကျွမ်းသွားလို့အသက်နဲ့ကြီးနဲ့အော်ဟစ်လိုက်ပါလေမောင်ဘိုးမန်ကအခြေလောင်စွာအော်ဟစ်နေတဲ့လူတန်ကြီးရဲ့ခေါင်းကိုအနည်းမှရှိတဲ့နှစ်တလက်မှဒုံးနဲ့လွှဲရိုက်လိုက်ပြီးတော့လူတန်ကြီးကလည်းမြေပေါ်ကိုလဲကျလာပါလေအဲဒီနောက်လူတန်ကြီးရဲ့အပေါ်နှယောက်ကိုလှည့်ကြည့်လို့ဒီကောင်ကြီးကိုငါးမျက်စိရှိကလေအမြန်ခေါ်သွားစမ်းအဲ့လိုခိုင်းလိုက်တော့အဖေနှစ်ယောက်ကလူတန်ကြီးကိုတွဲလို့နှင်းမြန်စွာပဲထွက်ခွာသွားပါလေအချင်းသားတွေကမောင်ဘိုးမရဲ့လက်မြန်ချင်းမြန်ရှိပုံကိုတန်တော်နဲ့ကြည့်ရှုနေတယ်အဲ့ဒီအခိုင်မှာတယောက်တယောက်အနည်းကိုရောက်လာပြီးကိုလူရဲ့လက်စလက်နာသိကောင်းတာပဲငါကြီးတော့မြေပေါ်မှာပက်လက်ကြီးလန်သွားတယ်ဒီကောင်ကြီးကျုပ်တို့အနိုင်ကျင့်နေတာကြာပြီမိတ်ဆွေရဲ့သူရဲ့တတိကိုဂုံပြူတဲ့အနေနဲ့ကျုပ်ကိုယ်တိုင်လှုပ်ထားတဲ့ပေါက်စီလေးကိုကျွေးပြရစီအဲ့လိုဆိုပြီးတော့မှမောင်ဘိုးမရဲ့လက်ထက်ကိုပေါက်စီတစ်လုံးထည့်ပေးပါတယ်မောင်ဘိုးမကပေါက်စီကိုယူလို့ပလုတ်ပလောင်စားလိုက်တဲ့အခါမှာတော့အကျဉ်းသားတွေကလက်ကိုလဝါတီးပြီးအားပေးကြပါတယ်အဲ့ဒီနောက်တရုတ်ကပဲဆက်လက်လို့မိတ်ဆွေတို့လူသစ်တွေကိုဒီနေ့ညအဆောင်ကဧကံမွေထမင်းကြီးမယ်အဲ့လိုပြောလိုက်ပါတယ်အကျဉ်းသမားလူသစ်တွေကမြန်မာလူမျိုးချင်းချင်းရံပင်ကူညီမှုကြောင့်ပျော်ရွှင်နေကြပါတယ်ထမင်းဝိုင်းမှာတော့ဝတ်သားဟင်းဘယ်လင်းငါးတမျိုးနဲ့ဟင်းရွက်ကျော်ဘယ်ဟင်းတို့ပါရှိပါတယ်မောင်ဘိုးမန်ရဲ့အနီးမှာသူ့ရဲ့မိတ်ဆွေတယောက်ကထိုင်ပြီးတော့စားတောက်နေပါလေ။မောင်ဘိုးမန်ကမိတ်ဆွေနာမည်ကဘလို့ခေါ်တော့အဲ့လိုမေးတော့သူကရီမောပြီ။ကျုပ်ကိုကျိုးမှာတော့အာဖျန်လို့ခေါ်တယ်။အာဖျန်ဆိုတာဘိန်းလို့ထိပေရတယ်။အဲ့လိုပြောဆိုပါတယ်။ဒီလူကဘိန်းစားတယောက်ဖြစ်ပုံရပါတယ်။တကြောသမားတွေကကိုဝါသနာထုံရလို့ကိုလှုပ်ခိုင်းပြီးပျော်ရွှင်အောင်နေထိုင်ရပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကတကြောအကြောင်းလဲပြောစမ်းပါဦး။အဲ့လိုစကားစားတော့တယောက်ဘိန်းစားအာဖျန်ကတကြောမှာငွေရှာလွှဲတယ်ကြရလို့ကိုလုတ်ပြီးငွေးရှာနိုင်တယ်။ဒါပေမဲ့စုမိဆောင်ပြီးတဲ့သူတရားမှမရှိဘူး။အရက်ဘိန်းလောင်းကစားနဲ့ရှာသမျှကုံတာပဲ။အစိုးရရဲ့အလုပ်ကိုလုပ်ရတာအပင်ပန်းဆုံးပေါ့။အလုပ်ချင်းကမနဲ့9နိုင်ခွဲကနေနေ့လယ်17နိုင်ခွဲထိဆိုပေမဲ့အနာမရဘူး။အလုပ်ချင်းမှာခိုခက်တဲ့သူကိုထောင်ဝါတာတွေကချိန်နှုံးနဲ့စော်လေးရှိတယ်။မနဲ့ဖန်ရောက်တွေ့ပါလိမ့်မယ်။ဒီကျုံးမှာသတိပြုရမယ့်အချက်ကတော့ကျောသားကပ်ပလီလူပုလေးတွေရဲ့ပိုင်တဲ့နေမြေပဲ။အစိုးရလူပူလေးတွေကိုတိုက်ခိုက်ပြီးတော့ကျွန်းကိုသိမ်းပိုက်ထားတာဖြစ်နေတယ်။ကျွန်းသားလူပူလေးတချို့ကတော့အစိုးရစီမှာအလုပ်ဝင်လုပ်နေတာလည်းရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ရာနှုန်းမြင့်နှီးပါးကအရင်ဆိုင်နေပဲ။ကျွန်းသားတွေကတော့တော့တဲ့ဝင်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်တဲ့အကျဉ်းသားတွေကိုအစိတ်လူများတွေဒူးလေးတွေနဲ့ပြစ်ခတ်လိုက်လည်းရှိကြတယ်ဗျ။မျက်စိလဲပြီးရောက်သွားတဲ့အကျဉ်းသားတွေဆိုရင်ပြန်လမ်းမရှိဘူး။ဒီကျွန်းမှာကြောက်စရာအကောင်းဆုံးကတော့ကပ်ပလီလူပူလေးတွေပဲ။ဒီလိုဆိုပြီးသမင်းစားတာကိုအဆုံးသတ်လိုက်တယ်။မောင်ဘိုးမန်ကဆက်လန်းလို့ကျောင်းကထွက်ပြေးတဲ့သူတွေရောရှိသလားအဲ့လိုမေးတော့အာဖျန်ကခေါင်းညင်ပြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ပင်လယ်ထဲမှာအသက်ဆုံးရတယ်တချို့လည်းကပ်ပလီလူပူလေးတွေလက်ချက်နဲ့အစာပြောက်သွားတယ်ကျောင်းကအရားလိုက်တောင်မြောက်မိုင်220လောက်ရှိတယ်အနံကတော့ကျင်းတယ်32မိုင်လောက်ပဲရှိတယ်တောနာကြီးထဲမှာတောဝတ်တွေကလည်းအရန်ပေါ်တာဒါကြောင့်ပုတ်ဖလဲရမှာဝတ်သားစီကသိပ်ပေါ်တယ်တမင်လည်းအလွန်ပေါ်တာအဲ့လိုပြောတော့မောင်ဘိုးမန်ကခေါင်းညင်လို့လောင်းကစားဝိုင်းတွေအတော်ပေါ်တယ်နော်အဲ့လိုစကားစားတော့အပြန်ကဟုတ်ပါပြေးချအစိုးရကမျက်လုံးမှိတ်ထားတော့လောင်းစားဝိုင်းနေမှာမူလိုပေါက်နေတာအရက်ဆိုင်နဲ့ဘိန်းကန်းနေတယ်အလွန်ပေါ့အဲ့လိုပြောတော့မောင်ဘိုးမန်ကဆက်လက်ပြီးတကြုံရဲ့လုပ်ခွင့်ကိုပြောပါဦးအဲ့လိုမေးတော့အပြန်ကကျုံးမမအသိခုဝါခုလမ်းဖောင်းနဲ့အထွေထွေအလုပ်ဆိုပြီးအမျိုးမျိုးရှိတယ်အလုပ်အားလုံးကတော့ပင်ပန်းတာပဲမပင်ပန်းချင်ရင်ဝါရာတွေကိုမမူနေကြီးပေးရတယ်မမူနေကြီးပေးရင်တနေ့တာနာနာနေနေလို့ရတယ်ကဲအဲ့တော့မေးစီမနေ့ကအစိုးရထားပါအဲ့လိုရှင်းပြလေတော့မောင်ဘိုးမန်ကအိတ်စင်ဘုတ်ကိုသွားပြီးလဲချလိုက်ပါလေအဆောင်ဖဲဝိုင်းတွေကလည်းသိမ်းမှုပြင်ဆင်နေကြပါပြီမောင်ဘိုးမန်ကမနေ့9နိုင်မထိုးမီဇူညံတဲ့ခရီးသင်ကြောင့်အေယာကလန်နိုးပါတော့တယ်အ
အကျဉ်းသားတွေကခင်ဗျားခင်ရထားလို့ကိုလက်တုတ်တင်ကြပါတယ်ပြီးတဲ့နောက်အဆောင်ရှိမှရထားတဲ့လော်ရီကားကြီးဘက်ကိုတက်ပြီးအလုပ်ခွင့်ကိုထွက်ကြပါတယ်အလုပ်ခွင့်နဲ့အဆောင်59လောက်ကားစီးရပါတယ်အလုပ်ခွင့်မှာခြေတားလူခေါ်တဲ့အလုပ်ချက်တွေလည်းရှိပါတယ်ခြေတားတွေကများသောအားဖြင့်အိန္ဒိယလူမျိုးတွေသာဖြစ်ပါတယ်မောင်ဖိုးမန်တို့လူသစ်တွေကတစ်ခုအလုပ်ကြပါတယ်သူရဲ့အုပ်စုထဲမှာဖိန်းစားအ
အနီးကိုဂျေရာတယောက်ရောက်လာလို့ဟိန္ဒူစတန်နီစကားနဲ့သစ်ပင်ကြီးတွေကိုလွှာနေဆွဲဖို့ပြောပါတယ်။အဲ့ဒီဂျေရာကမန်ဘိုးမန်ရဲ့ပခုံးကိုပုတ်ပြီးတော့နှစ်လုံးပွဲရပြုံးပြကတတိကောင်းတယ်လို့ကြီးမွန်ပါတယ်။မန်ဘိုးမန်ကချောင်းဟန်းကြည့်နေတော့ဘိန်းစားအပြင်ကဝင်လို့မြန်မာစကားနဲ့မိတ်ဆွေရဲ့တရင်ကိုဂျေရာတွေကကြားပြီးပြီ။တကြုံကိုရောက်လာတဲ့သူတွေကကျမ်းပိရမ်းပိဆိုတဲ့လူစိုးကြီးတွေပဲ။ဒါပေမဲ့တကြုံမှာငြိမ်ဝက်သွားတာများတယ်။မိတ်ဆွေကတော့ဂွင်းနီနဲ့ဂွင်းကြားကြီးကိုမန်မူနီကြီးတပြားမှမပေးတဲ့အပြင်ရောက်တဲ့ညမှာပဲကျုံးနူမိုက်တရားကိုလဲအောင်စော်ထလိုက်တာလေ။ဒါကြောင့်ဂျေတာတွေကမိတ်ဆွေကိုအလုတ်သိခန်းရင်းမှာမဟုတ်ဘူး။အဲ့လိုရှင်းပြလိုက်ပါလေ။အလုတ်ချက်ဂျေတာတွေကအလုတ်သမားတွေကိုမျက်စိတော်တော်ကြည့်နေပြီးအလုတ်တွေကိုမနာမနေခိုင်းစေချောင်တွေးရပါလေ။ဒါကြောင့်အလုတ်ခင်မှာခိုးကပ်လို့မရပါဘူး။ဒီရှာဆူရကကျုံးသမားတွေစီကလှုပ်အားကိုအပြေအဝရရှိဖို့စီမံထားတာကိုတွေးရပါလေ။တချို့သောအလုတ်သမားတွေကဂျေတာတွေကိုမာမူလီကြီးတပြားပေးပြီးတော့အေးစီစွာနဲ့ဆလိတောက်စကားပြောလုပ်နေကြတယ်။တကြောမာရီယာကလက်ပြီးလက်ယူစနစ်ရှိပါတယ်။ဘိန်းစားအဖျံနဲ့မောင်ဘိုးမန်ကစကားတပြေပြေနဲ့နာနာနေနေလောက်ကင်ပြီးမှဂျေတာကအနီးကိုရောက်မလာပါဘူး။ဒါကြောင့်ပဲမောင်ဘိုးမန်တို့နှစ်ဦးကတတောင်တတာရှိပါတယ်။အဲ့ဒီတော့မှဂျေတုတ်လေးကိုခိုင်ထားတယ်။အသားမဲ့လူပူလေးတယောက်ကိုမြင်တော့မောင်ဘိုးမန်ကတန်ရောနဲ့ကြည့်နေတော့အဖျံကအဲ့ဒါကျွမ်းသားလူပူလေးတွေပေါ့။ကပ်ပလီလူပူလေးအချို့ကအင်္ဂလိပ်အစိုးရစီမှာအလုပ်ဝင်လုပ်နေကြတာ။တော်ရင်ကရိုင်းဆိုင်လူပူလေးတွေကကြောက်စရာကောင်းသလားမျိုးဘွားကပ်လီလေးတွေကခင်းဖို့ကောင်းတယ်ကပ်လီလူပူလေးကကျင်းသားတွေရောက်နေတယ်ဆိုတော့ဒါရောက်ကြည့်ရှုတာလည်းဖြစ်ပုံရပါတယ်သူကဂျေတာတယောက်ကိုမေးမြန်းပြီးမောင်မုံမန်ရဲ့နှီးကိုလျှောက်လာလို့ခြေဆုံးကောင်းဆုံးကြည့်ကခေါင်းတဆက်ဆက်ညှင့်ပြီးတော့တစုံတစ်ခုကိုရေးရွနေပါတယ်မောင်မုံမန်ကအပြံမဲ့ကိုလှည့်လို့ဘာပြောတာလဲဗျအဲ့လိုမေးတော့အပြံကဒါကကျင်းသားလူပူလေးတွေဘာသာစကားကျုပ်လည်းနေနေပပပဲတက်တာပြည်ရှာဆိုရကခေါင်းကန်ရမယ်လူပဲလို့ချီးမွမ်းသွားတယ်ဗျနေ့လယ်၁၇နာရီခွဲအချိန်ကိုရောက်တော့အလုံကင်ကိုရောက်တဲ့မြန်မာပြည်ကအချင်းသားလူသစ်တွေဟာအလုံကုံမပင်ပန်းချောင်းခိုးသွားရလို့ညှင်းညူကြပါတယ်။လုပ်ငန်းဝင်ကပြန်လမ်းမှာကျွန်းအာနာပိုင်တွေကလော်ရီကားကြီးတွေစီစဉ်ပေးပြီးမှအချင်းသားတွေကကိုယ်အစီအစဉ်တွေကိုပြန်ကြပါတယ်။တို့ဘိန်းစားအဖျံကတော့ကျတို့မျိုးလေးကလာပြေဝန်ထမင်းဆိုင်မှာသွားစားကြမယ်။လာပြေဝန်ဆိုင်ကတော့တချို့မှာမြန်မာပြည်အကောင်းဆုံးပဲ။လာပြေဝန်ထမင်းဆိုင်ကခြံဝင်းကျဲကြီးတွေမှာမန္တကြီးထိုးပြီးအလူပဲကျင်းပတဲ့နယ်ရောင်းချနေတာဖြစ်ပါတယ်။တေဘိန်းစားအပြန်ကဝတ်သားရင်းနဲ့အသီးရကျော်တပွဲမှားလိုက်ရင်ကဒီဆိုင်ပိုင်ရှင်မသနာရဲ့ဘွားကထူးခြားတယ်ဗျမသနာရဲ့ယောက်ျားကကျွန်းတန်ကြလို့မသနာကျွန်းကိုလိုက်လာပြီးသမင်းဆိုင်ကဖွင့်ခဲ့တယ်သမင်းဆိုင်ဖွင့်ပြီးမကြဘူးသူ့ယောက်ျားကိုကျော်ဆွေကဆုံးသွားမသနာလည်းအရွယ်ကောင်းဆုံးဆိုတော့ကျွန်းမအရွယ်ရောင်းတဲ့ညွန့်မောင်ဆိုတဲ့ကောင်နဲ့လက်ထပ်ခဲ့တာမသနာနဲ့အိမ်တော်ကြပြီးနနစ်အကြာမှာညွန့်မောင်ကအုံနောက်သွေးကြောပြက်ပြီးတော့ဆုံးသွားပြန်တယ်ညွန့်မောင်သေးပြီးမသနာကခြေတာလက်မောင်နဲ့အကြောင်းပါခဲ့ပြန်တယ်ခြေတာလမောင်ကကျွန်းသားတယောက်ရဲ့အသက်ကိုခံလိုက်ရပြန်ရောခြေတာလမောင်သိဆုံးပြီးတဲ့နောက်မှာယောက်ျားတွေကမသနာမယူရဲတော့ဘူးမသနာနဲ့ယူတဲ့ယောက်ျားတွေအသက်ဆုံးရတာဟုတ်ဒါပေမဲ့ကျွန်းပေါ်မှာမိမရှားတယ်မသနာအရှာဝေကောင်းပြီးတော့မှရုပ်ရည်အင်မတန်ချောတော့တတိကယောက်ျားတွေကတော့တယောက်ပြီးတယောက်ပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီတော့မှဇပွဲပေါ်ကိုမှာယူထားတဲ့အစားအစာတွေရောက်ရှိလာပါတယ်ဇပွဲတို့တွေကငေရွယ်တဲ့မိမပြူလေးတွေဖြစ်ပါတယ်မောင်ဘိုးမန်ကစိတ်ဝင်စားတော့ဆက်ပြောပါဦးစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်အဲဒီကမှဒီဘိန်းစားအပြင်ကဆက်လက်လို့မသနာရဲ့ဆိုးရမြောက်လင်ကတော့ဂျေတာမောင်ဝင်းဆိုတဲ့လူမသနာမောင်ဝင်းအသက်ဆုံးမှအလွန်ကြောက်တယ်။ဒါကြောင့်ဂျေတာလောက်ကထွက်ခိုင်းတယ်။မောင်ဝင်းဂျေတာလောက်ကထွက်ဖို့ပြင်နေတုန်းမှာသစ်ပင်ပြီးပြီးတော့မှဒေဆုံးသွားပြန်တယ်။မောင်ဝင်းဒေဆုံးကြောင့်ကြားတော့တကြုံလုံးကထိတ်လန့်ကုန်တာပေါ့။မသနာလည်းလင်ယူဖို့ကိစ္စကိုတော်တော်လေးစိတ်ကုန်သွားပုံရတယ်။ဒါပေမဲ့မသနာကလင်တယောက်ပြီးတယောက်ယူနေပြီးမြင်အင်းဒီသိခံမဲ့တဲ့မိမတယောက်တော့မဟုတ်ဘူးဗျ။အင်မတန်တီးကြီးခန့်ညားတာကျွမ်းမမိမချောတယောက်ကလင်းမရှိလို့မဖြစ်ဘူးမသနာယောက်ျားတယောက်ယူအောင်မှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်သူရသက်တဲ့နဲ့ပြည့်စုံတဲ့ယောက်ျားတယောက်ကိုမသနာလိုချင်နေတာအဲ့ဒီယောက်ျားကိုလူမြဖြစ်နေမလားပဲအဲ့လိုဆိုတော့မောင်ဘိုးမန်ကယူမောလို့ကျုပ်ကိုလူပြီမှာကြာကြာမနေစီချင်မှုနဲ့သူလေအဲ့လိုဆိုပြီးသမင်းကိုအပြီးသက်အောင်စားပါတော့တယ်တေဘိန်းစားအပြန်ကတဟားယူမောလို့သမင်းဝိုင်းကိုရှင်းမှုစပွဲတော့မိမပြိုတယောက်ကိုလမ်းခေါ်ပါတယ်မိမပြိုကအနီးကိုကြောက်လာလို့ရှင်းစရာမလိုပါဘူး
မမတနာဒီဝိုင်းကိုပတ်စံမယူပါဘူးလို့ပြောထားလို့အဲ့ဒီအခိုင်မှာပဲသူတို့နောက်ကခြေတံဖြစ်ဖြစ်ကြားလိုက်ပြီးတဲ့နောက်ချောမောလှပတဲ့အတက်30ဝန်းကျင်မိမတယောက်ရောက်လာပါတယ်။သူမကနေ့လေဝဲပြုံးလို့ကျွန်းကိုရောက်လာတဲ့ဧည့်သည်ကိုကြိုဆိုတဲ့အနေနဲ့နေ့လေဆောင်ချမကျွေးပြရစီဒီလိုညှို့ငင်နိုင်စွမ်းရှိတဲ့အတန်းနဲ့ပြောပြီးသူမကသမင်းဝိုင်းမှာဝင်ထိုင်လိုက်ပါတယ်။သူမရဲ့သားကြီးကနုံနေရောက်လို့ဆွတ်ဆွတ်ဖြူပါတယ်။ဝိုင်းဆက်တဲ့မြက်ဝန်းတွေကဆွဲဆောင်အားကောင်းလာတယ်။အောင်နှကန်နေငယ်ထူပြီးလေတန်းကအော်လို့ရှင်ထဲကလာတဲ့အတန်းဖြစ်ပါတယ်။သူမကမောင်ဘိုးမန်ကိုစူးစမ်းကြည့်လို့ရှင်ကျွန်းကိုရောက်လာတည့်ရပဲရှိသေးတယ်။ဒါပေမဲ့တရင်ကတော့မွေးနေတာပဲ။တိတ်တော့အတင်မရဲပါနဲ့။အန်ရကများလုံးနေ။ကျွန်းမှာလူတယောက်ရဲ့အသက်ကိုလွယ်လွယ်လေးအစဖျောက်လို့ရတယ်။အဲ့လိုဆိုတော့မောင်ဘိုးမန်ကခေါင်းညင်လို့တတိပေးတာယေရှုတင်ပါတယ်မသနာဒါပေမဲ့လူဆိုတာသေတနေ့မွေးနေနေမလားအဲ့လိုဆိုတော့မသနာကခေါင်းတက်ဆက်ဆက်ညင်လို့တတိကတော့သိကောင်းမှုမယ်တတိကောင်းတဲ့ယောက်ျားလို့ကျမသဘောကျတယ်ဒီလိုရှင်းရှင်းပုံပုံပြောလို့တော့မောင်ဘိုးမန်ကတယုတ်ဘိန်းစားပြောတဲ့စကားကိုသတိရလို့ကြောချမ်းသွားပါလေမသနာအလုံးမပန်းတဲ့မိမတယောက်ဖြစ်သလိုစကားပြောအလုံးကြီးမွန်ပါလေသူမကစကားကိုလေးလေးနက်နက်နဲ့ရှင်းရှင်းပြောတတ်ပါလေစကားဝိုင်းဆုံးတဲ့ကသူမကမောင်ဘိုးမန်ကိုရှင်ကျမစီမကြမကြလားရှင်တို့အကျိုးရှိနေပြီအဲ့လိုဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါတယ်လမ်းမှာအပြန်ကဟင်းကိုလူမတ်တနာသဘောကျနေပြီပြင်စမမြောက်ဖြစ်တော့မင်းနဲ့တူတယ်အဲ့လိုနောက်ပြန်လေတော့မောင်ဘိုးမန်ကရီမောလို့ဘယ်တော့မှမဖြစ်ဘူးစိတ်ချကျုံမချစ်ပဲနဲ့မိန်းမတစ်ယောက်ကိုလက်မထပ်နိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ဒီမိန်းမနဲ့စကားပြောရတာစိတ်ဝင်စားဘူးတော့ကောင်းတယ်သူကကျုံမှာဩဇာရှိပုံရတယ်နောက်ပြီးတော့သူ့စီကိုမကြမကြသွားလေရတယ်အဲ့ဒီခါမှတေဘိန်းစားအပြန်ကဟွန်းကျိုးတော့ဆင်းပြီးတော့မိပြီးတော့မှကြံစုတ်ရတော့မှာပဲဒီလိုနောက်ပြောင်လေတဲ့အခါမောင်ဘိုးမန်ကဒါဆိုတော့သွားမလဲတော့ဘူးဗျာအဲ့ဒီကအာဖျံလေးလက်ကပြလို့အလကားနောက်တာပါဗျာမသနာရဲ့ဆိုင်ကလူစုံရောက်တယ်မသနာညဘက်ဖွင့်ထားတဲ့ရဲ့ဆိုင်ကလည်းရှိသေးတော့မျက်စိကြီးနားကြည့်တယ်ဗျကျုံးမှာအကြတာအစား तू မသိတာမရှိဘူးကျုံးကအုတ်ချွေအာနာပိုင်နေရတော့မှသူ့ဆိုင်မှာဝင်ထွက်သွားလာလို့ရှိကြတယ်မသနာနေများတာတခုကလွဲလို့ဘယ်ဘက်ကမှအပြစ်မပြောနိုင်တဲ့မိမဒီကျုံးမှာပတ်စံအရှာအကောင်းဆုံးမိမတွေမှာထိတ်ဆုံးကပါတယ်မြို့လေကောင်ကတိုက်ခန်းတွဲကြီးနှလုံးငူလေးပိုင်တယ်ဒါကြောင့်သူ့ကိုလူချင်းတဲ့သူတွေကများတယ်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်သူနဲ့မိတ်ဆွေဖြစ်တာမမပါဘူးမောင်မိုးမန်နဲ့အာဖျံကမြို့ထဲမှာလှည့်လည်ကြည့်ရှုလို့ညနေဆောင်တဲ့အခါမှာတော့အဆောင်ကိုပြန်လာခဲ့ပါတယ်မောင်မိုးမန်ကဘိန်းစားအာဖျံစုပြီးချက်ထားတဲ့အုပ်စုမှာပတ်စံထည့်ပြီးတော့မှညစာစားတော့ဖို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီညကညစာတစ်ပင်းကိုမိန်ရှက်စွာနဲ့စားတော့နေတော့အချင်းသောအချို့ရဲ့အဖွဲကခွေးနီခွင်းကြားကြီးရုတ်တရက်ရောက်လာလို့ညာ9နိုင်ကျော်ရင်မင်းတို့တယောက်မှအပြစ်မထွက်ရဘူးမြို့ထဲမှာပြဿနာတခုဖြစ်နေပြီအဲ့လိုသတိပေးလို့အနေနဲ့ပြန်ထွက်သွားကြတယ်မောင်ဘိုးမန်ကအပြန်ကိုဘာဖြစ်တာလဲဗျဒီလိုမေးတော့အပြန်ကမခုံးတွန်းလို့ကျွန်းမှာဒါမျိုးတွေမဆန်းတော့ဘူးဗျမြို့ထဲမှာလူတယောက်အသက်ခံရပြီနဲ့တူတယ်ကျွန်းမှာတစ်ပတ်ကိုအနည်းဆုံးတယောက်လောက်ကတော့အသက်ခံရလို့ရှိတယ်တရားခံပေါ်ရင်တော့စီလူလာထောင်ထဲကိုရောက်မယ်ဒါပေမဲ့ဆယ်မှုမှ9မှုလောက်ကတရားခံမပေါ်ဘူးလွန်ခဲ့တဲ့3နှစ်လောက်ကမြန်မာအိန္ဒိယအချင်းသားတွေအပြန်အလှန်တက်ကြတော့မှများတလောက်လူသုံးဖို့30လောက်ဖြစ်တယ်။မောင်ဘိုးမန်ကအပြန်စကားကြောင့်မျက်လုံးပြူးသွားလို့အင်္ဂလိပ်ဆိုရကရေးမြူဘူးလား။အဲ့လိုမေးလိုက်တော့အပြန်ကမျက်မှောင်ချုပ်ပြီးအင်္ဂလိပ်ဆိုရကကျွန်းသားတွေကျွန်းမှာပြောပြီးတော့ကျွန်းကထွက်မပြေးဘူးပဲအဓိကထားတာ။ဇာတိတာပြည်ပြင်းရေးလောက်တာမဟုတ်ဘူးကွာ။ဒါကြောင့်အရက်ဘိန်းလောင်းကစားလုပ်ငန်းတွေကိုတရားဝင်ခွင့်ပြုထားတာ။ကျွန်းသားတွေကရှာသမျှငွေကိုမွေးရတော့စားပြီးဖြုံးပစ်တာပဲ။အဲ့လိုပြောလိုက်ပါတယ်တေဘိန်းစားအပြန်ကဆက်လက်ပြီးတော့မှဒါနဲ့နေပါအောင်ကို့လူနဲ့ခင်ထားတော့ကြာပြီကို့လူရဲ့နောက်ကြောင်မသိရပါလားအဲ့လိုမေးတော့မဘိုးမန်ကသူ့ဘဝနောက်ကြောင်ကိုပြောပြဖို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ပါတယ်သူ့ရဲ့တိတ်ဘဝကပူစည်းသောကရောက်ဖွယ်ရာအတိဖြစ်နေပါတယ်တနည်းမှာတော့မြန်မာပြည်မြေလက်ပိုင်းရွာလေးတရာရဲ့အလုံးမမကြီးမားတဲ့နှစ်ထပ်ပြင်းထန်အင်ကြီးအတွင်မှာရွာလူကြီးတွေကရွာဖျားပွဲလုပ်ဖို့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးနေကြတယ်ဒီဆွေးနွေးပွဲကိုဦးဆောင်ကျင်းပသူကတော့အင်ကြီးရဲ့ပန်းရှင်စက်တရီဦးကျော်လာပါဦးကျော်လာကငွေကြီးတန်းနိုင်သူဖြစ်တယ်လို့အလှူတန်းဒီမှာရရရရလှူဒန်းနိုင်ခြင်းဖခင်ကြောင့်တင်စီရဲ့တဲကဖြစ်ခြင်းစတဲ့အချက်တွေကြောင့်အနီးနားရွာတွေအထိထင်ရှားသူဖြစ်ပါတယ်ရွာလူကြီးတွေစုံတဲ့ကတော့အလှူတဲကကြီးဦးကျော်လာကအမ်ဆိုပြီးတော့မှလေချောင်းရှင်းလိုက်လို့မေတ္တာစိတ်ထားဆောင်ရွက်ချစ်ခင်ခင်မင်းနှုတ်ချူလိုလင်ဖိတ်ထားတအားလူစီဝတ်ငါးတွေပြုလီတဲကဆိုရဲတဲကရဲ့ကျင့်ဝတ်ငါးပါးအတိုင်းကျတို့ရွာဖခင်ကြီးစီကားအောင်ပုပ္ပစေတနာမုံစစေတနာအပရစေတနာဆိုရယ်စေတနာသုံးတန်ပြထမ်းလို့ကိုစွမ်းဉဏ်စွမ်းရှိသည်မြတ်ယူဆကြရမယ်။ဒါမှနောက်ဘဝဆက်တိုင်းဆက်တိုင်းမရှိလို့မလူမလူလို့မရှိဆိုတာမျိုးမဖြစ်ရမှာဗျ။အဲလိုအာဘောင်အရင်တန်းနဲ့ပြောဆိုတော့ရွာလူကြီးတွေကခေါင်းတဆဆညင်းပြီးဦးကျော်လာဘူး။သရတရားထက်တန်ပါပြီတဲ့ဆိုပြီးဝိုင်းဝန်းချီးမွမ်းကြတယ်။ဒီနောက်မှာတော့ဦးကျော်လာတဲခင်းနဲ့လက်ဘက်သုံးနဲ့ထញ្ញက်ဖြူစိုးတွေကလူရဲ့စားတောက်ပြီးတရားတော်ဘောက်ထင်းရမြင်ရပြောလို့
ရွာဘုရားဝဲကျင်းပမှုလုပ်တဲ့စည်းဝေးကိုအောင်မြင်စွာနဲ့အဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ်။ရွာလူကြီးတွေကဆူညံစွာနဲ့အော်ဟင်ညင်းခုန်ပြီးအင်းကြီးကထွက်ခွာသွားတဲ့အခါဦးကျော်လာကကျွန်းလေးကြီးတိုင်းအင်ပေါ်တက်ကိုတက်ပြီးတော့မှအိတ်ခမ်းထဲမှာပလက်ကလေးထိုင်ကြီးခင်းလို့ပိုလို့စီးကြတဲ့ဘူးနဲ့စီစဉ်ယူနေပါတယ်။အဲ့ဒီနောက်သူ့ရဲ့နှုတ်ကအင်းသူရဲ့အင်းသူအဲ့လိုအော်တော့အနည်းကိုအသက
ေးယူခဲ့အင်းနုလည်းအရွှေတို့ဘုရားဘူးထွက်သွားတာနဲ့ငါတို့အိမ်မှာပင်ပန်းရှာရမယ်အဲ့လိုဆိုတော့အင်းနုဆိုတဲ့မိန်းကလေးကမပင်ပန်းပါဘူးဘာဘဘကိုလာကူညီပေးတာအင်းနုကုသတော်ရပါတယ်ဒီနောက်တော့သူမကဈေးယူဖို့အရောက်ကိုထွက်သွားတယ်ဦးကျော်လာကနောက်ကျောပေးပြီးထွက်ခွာသွားတဲ့အင်းနုရဲ့ကားဆွနေတဲ့ခန္ဓာကိုအလှတွေကိုကြည့်ပြီးတော့စိတ်လုံရှားသွားပါတယ်အင်းနုကမိဘနှစ်ပါးဆုံးပါသွားပြီးတဲ့နောက်ရွာထဲမှာရှိတဲ့အတော်အပြိုကြီးတစ်ယောက်နဲ့အတူနေထိုင်သူဖြစ်ပါတယ်သူမမှာအကိုရင်းတစ်ယောက်ရှိပြီးမြင့်အကူကတပည့်ရွာဘုံကြီးเจ้าမှာကပ်ပီယာလူလူဘာလူလူလုံနေပါတယ်။အခုဦးကျော်လာရဲ့နေအိမ်ကိုသူမရောက်နေတာကတော့ဆက်တရေကတော်ကြီးမိသားစုမန္တလေးကိုဘုရားဘူးထွက်သွားတော့ဂူဘော်လောင်ဘက်ရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်။အင်းသူကရွေနဲ့မလိုက်အောင်ဂူလုံးကိုပေါက်ဖွင့်ထွားလုံးတော့တမတ်ဖွဲရအတိဖြစ်နေပါတယ်။သူကတွေးတောင်းရင်းကအင်းသူရဲ့နှုတ်ထွားတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုရှုထောင့်အမျိုးမျိုးကမြင်အောင်လာတယ်။ဒီကလေးမလေးကလှရနိုင်တော့နေ။အဲ့ဒီအခိုင်မှာပဲအင်းသူကပြားရင်နဲ့ရောဆက်ထားတဲ့အာတူစီကိုဖန်ကွက်နဲ့တည့်ပြီးအနည်းကိုယူဆောင်လာတယ်။အာတိုစီကိုစပွဲကိုကုန်းအချမှာအင်ဂျီလေးကပြိုးပြိုးပြည့်ပေါ်လာတဲ့ရင်းနှမွားကိုကြည့်ပြီးဦးကျော်လာကစိတ်မိုက်ဆိုင်ဆိုင်နဲ့ဝင်လာတယ်။အင်းသူကအန်ဒီကိုမမြင်နိုင်မနဲ့ဦးကျော်လာရဲ့ခရင်ကိုသွားပြီးအိယာခင်းနေကိုဖုံးခါနေပါတယ်။ဆန်းဆန်းရဲရဲဖြစ်အောင်ပြင်ပြင်ပေးတယ်။ဒီအခါဦးကျော်လာလည်းစိတ်မထင်းနဲ့တော့ပဲနဲ့သူမကိုအနောက်ကနေတိုင်ဖက်လိုက်တယ်။အင်းသူကရုတ်တရက်ကြောင်ရမ်းဖြစ်သွားလို့ဘမကြီးဘာလုပ်တာလဲလှုပ်ပါလှုပ်ပါအဲ့လိုရုန်းကန်တယ်သောတော်လေကာမဘလူးစီးနေတဲ့တရားဦးကြီးကမြင်းရွယ်မိမ့်မပြူဘူးခရင်မကိုတွန်းလဲပြီးမဟာတရားပြုကျင်ပါတော့လေအင်းသူကဦးကျော်လာကိုတောင်းပန်လို့သနာစွဲရုံးကန်ရှာတယ်သောတော်လေဘလူးစီးနေတဲ့တရားဦးကသိုးတဲ့ဆိုးလာပြီးရေဒီနေရမယ့်အခြေကိုရောက်ရှိစေမှာအင်းသူကခရင်နီးမှာရှိတဲ့ကြည်ပန်းဦးကိုစုတ်ကင်လိုက်မိပါတယ်ရေနစ်နေတဲ့သူကအောက်ရိုးတမင်ကိုတွေးလို့အာကိုရီစုတ်ကင်မိသည်နဲ့ကြည်ပန်းဦးကိုစုတ်ကင်ပြီးဆိုရင်ထင်းလမှုကြောင့်မစင်းစားမစင်ကျင်နိုင်တော့ပဲနဲ့ဦးကျော်လာရဲ့ခေါင်းကိုပန်းဦးနဲ့ခွက်ကနေရိုက်ချလိုက်တယ်။ဦးကျော်လာအတန်းတကြီးနဲ့အော်လို့ခရင်ဘော်ကိုပြိုလဲကြကတပြိုင်တည်းအသက်ထွက်သွားပါလေ။အင်းသူကတရားဦးကြီးရဲ့လောင်းကိုကြည့်လို့ထိတ်လန့်စွာနဲ့အင်းကြီးဘော်ကပြေးဆင်းခဲ့ပါလေ။သူမကအမောင်တင်းမှာပဲတပတ်ရွာမှာရှိတဲ့ဘုန်းကြီးကျောင်းကိုပြေးခဲ့ပါတော့လေ။အဲ့ဒီကျောင်းမှာတော့အခုဖြစ်သူမောင်ဘိုးမန်ရှိပါလေ။မောင်ဘိုးမန်စီကိုရောက်တဲ့အခါသူမအဖြစ်ဆိုးကိုပြောမပြနိုင်ပဲနဲ့ရှာကြီးငငယ်စတင်ငိုယူနေတော့မောင်ဘိုးမန်ကစိုးရင်စွာနဲ့ပေါ့။ညီမလေးအင်းသူဘာဖြစ်လာတာလဲပြောစမ်း။ပြောတဲ့ညီမလေးကဘသူဘာစော်ကားလိုက်တယ်လဲအချင်းချင်းကကနဲ့မေးမြန်းတော့သူမအဖြစ်ကိုပြောပြပါတယ်မဘိုးမန်ကညီမငယ်ရဲ့စကားအဆုံးမှာတော့တောက်ခေါက်ပြီးသူတော်ကောင်းရောင်ဆောင်နဲ့ခွေးကြီးပေးတာတော့နည်းသေးတယ်အဲ့လိုရေရွတ်လိုက်တယ်သူကမမောနိုင်မပန်းနိုင်ငိုယူနေတဲ့ညီမငယ်ကိုကြည့်လို့သနာကိယူနာတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ခုကိုချလိုက်တယ်အဲ့ဒီဆုံးဖြတ်ချက်ကတော့ညီမငယ်ကိုစားလူသက်တရားခံနေတဲ့ပလေးစီမှာအဖမ်းခံဖို့ပါသူကပလေးစီကိုသွားပြီးဦးကျော်လာကညီမငယ်ကိုစော်ကားဖို့ခြံရွေတော့တပြက်မိချောင်းထွက်ဆိုခဲ့တယ်မောင်ဘိုးမန်ရဲ့အမှုကအဲ့ဒီနေ့ကျောမှာဟိုဟိုကြော်ခဲ့ပါလေ။ဦးကျော်လာကဘုရားကျောင်းစီရဲ့ဒါရကကြီးဖြစ်တော့ခြားရသူအပေါင်းမယုံနိုင်အောင်ဖြစ်ကြတယ်။ဦးကျော်လာရဲ့ဆွေမျိုးအပေါင်းကတော့မောင်ဘိုးမန်ကိုအခဲမချင်နိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်လက်ငွေများစွာပေးပြီးအမှုကိုကြီးတဲ့ကြီးအောင်ဂျိုးပန်းခဲ့ပါလေ။မောင်ဘိုးမန်အဲ့ဒီအမှုအတွက်ထောင်နဲ့တသက်တကျွန်းအပြစ်ဒဏ်ကျခဲ့ပါလေ။မောင်ဘိုးမန်ကသူ့ရဲ့ဘဝနောက်ကျောင်းကိုတရုတ်ဘင်းစားအဖျံကိုပြောပြလေတော့အဖျံကဒါဆွန်းတော့ကိုလူကအပြစ်မရှိဘဲနဲ့ညီမအတွက်တကျွန်းဆန်ခဲ့ရတာပေါ့။ဒီလိုပြောတော့မောင်ဘိုးမန်ကလည်းခေါင်းညိပြီးဟုတ်တယ်ဗျညီမလေးအပြစ်တဲ့ကံမှမကြည့်ရလို့ကျုပ်ကကိုစားဝင်ခဲ့ရတာညီမလေးလည်းအပြစ်ဆိုးကြီးကြုံတွေ့ပြီးတဲ့နောက်တော့သီလရှင်ဟောသွားပါတယ်ဒီလိုပြောတော့ဘင်းစားအပြင်ကကိုလူကဘုန်းကြီးเจ้าမှာကပ္ပိယလုံနေတာလားအဲ့လိုမေးတဲ့အခါမောင်ဘိုးမန်ကတပ်ပြင်းချလို့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျုပ်ကပ္ပိယလုံတာအကြောင်းမဲ့မဟုတ်ဘူးကျုပ်စရာဥပဇင်းကြီးကဘွဲเจ้าဘုန်းကြီးဆစ်စစ်သူ့စရာဘွဲเจ้าသားတွေတက်တင်တက်ရတဲ့ကိုခံပညာကိုသင်ခြင်းလို့နှစ်ပေါင်းများစွာတပည့်ခံပြီးသင်ယူနေတာတရုတ်ဘိန်းစားအဖျံကဒါဆိုရင်ကိုလူကကိုခံပညာကောင်းကောင်းတတ်တယ်ပေါ့ဒါဆိုရင်တော့တကျွန်းမှာဒီပညာသိအသုံးဝင်တယ်အဲ့လိုပြောတော့မောင်ဘိုးမန်ကခေါင်းညိပြီးတယောက်ချင်းတိုက်ခိုက်ရမယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုလူမျိုးနဲ့မဆိုရှင်ဝတ်တယ်ဒါနဲ့ခမရဲ့အမှုအကြောင်းကိုလည်းပြောပါဦးဒီလိုမေးမြန်းလိုက်တော့ဘိန်းစားအဖျံကကျုပ်ဖြစ်ကကိုလူအဖြစ်နဲ့အတော်တူတယ်ကျုပ်လည်းသူတစ်ပါးအတွက်ကျွန်းကြခံရတာပဲကျုပ်ကမျိုးတစ်မျိုးမှာပေါ့စီရောင်းတဲ့အလုပ်ကိုလုပ်တယ်ကျုပ်တို့တရုတ်တွေကဘေးလီဖွက်တာအလုံးဝါသနာပါတာပေါ့စီလုပ်တယ်ဆိုတာကဘေးလီဖွက်တာပဲမလားပေါ့စီထဲမှာဌာပနာထားတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုသူတို့ကမသိစီဘူးလေ
ကျောင်းရောင်းတဲ့ပေါ့စီကိုနေတိုင်းလာစားတဲ့မိန်ကလေးတယောက်ရှိတယ်။အဲ့ဒီမိန်ကလေးကသိချောသိလှသူ့မိခင်ကြီးကမြို့ထဲမှာသင်ငန်းပရိခေယဆိုင်ဖွင့်ထားတာ။သူကကျုပ်ပြောတဲ့ပေါ့စီပုံမြင်နေကိုအလုံးကိုသဘောကျတာ။ပုံမြင်နေနားထောင်ပြီးကျုပ်နဲ့ခင်မင်နေတာပေါ့။တနေ့တော့မိန်ကလေးကဆိုင်မှာပေါ့စီလာဝယ်တဲ့လူစိုးလူသွန်းလေးနဲ့မျိုးလုံးချင်းဆုံးပြီးမြစ်တာမျှခဲ့ကြတယ်။တကယ်တော့ဒီကောင်လေးကဆိုးသွန်းလူငယ်လေးပေါ့။မိန်ကလေးကသိမ့်မိုက်တာ။အဲ့ဒီလူစိုးလူသွန်းလေးနဲ့မြစ်တာမျှရုံမကဘူး။အချစ်နယ်တောင်မှကျွန်ခဲ့ကြတာ။ချင်းမိပြီဆိုတော့ဘာကူမှစဉ်းစားတွေးခေါ်နိုင်စရာမရှိတော့ဘူးလေ။မိန်းကလေးကတနာစရာပြုတ်ကိုကျုပ်သိလိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့အဲ့ဒီလူယောက်မကတခြားမျိုးကချောင်းဆရာမလေးစီမှာရောက်နေပြီ။ကျုပ်ကလည်းလူယောက်မစီသွားလို့ဂိုရီလာဝန်ရှိတဲ့မိန်းကလေးကိုလက်ထပ်ဖို့တောင်းပန်ခဲ့တာ။ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုမှတောင်းမယ်လို့မရဘူး။နောက်ဆုံးတော့မိန်းကလေးကမြို့ပြင်ကချောင်းထဲမှာသူ့ဘောက်သူအဆုံးစီရင်ခဲ့တယ်။သမီးမျိုးလေးရဲ့အဖြစ်အဆိုးကိုသိလိုက်တဲ့မိခင်ကြီးကလည်းမူးမိလဲရံကနေအသက်ပါမလာတော့လူယောက်မတယောက်ကြောင့်လူသားနှစ်ယောက်ရဲ့အဆက်နဲ့အသက်ကဆုံးပါခဲ့ရတယ်။ဒီကောက်မှာကြီးလေးတဲ့အပြစ်ရှိတယ်။ဒါပေမဲ့တရားဥပဒေကသူ့အပြစ်ပေးလို့မရဘူး။အဲ့တော့တရားဥပဒေကိုစားကျုပ်ကအပြစ်ဒဏ်ခံမယ်လို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တာ။ဒီလိုနဲ့တခြားမျိုးတမျိုးမှရောက်နေတဲ့လူယုံမာကြီးကိုလိုက်ရှာခဲ့တာ။အဲ့ဒီတက်ဆိုင်ကျင်တော့မြို့ပြင်ကအိမ်လေးတစ်အိမ်မှာဒီကောက်ကဆရာမလေးတယောက်ကိုပန်းကောင်အညွန့်ချိုးကိုချင်ရနေတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်ပဲသူ့ကိုတတ်လိုက်မိတယ်ဗျ။ဘင်းစားအပြန်ရဲ့စကားဆုံးတာနဲ့မောင်ဘိုးမှလည်းလက်ကိုလက်ဝါးတီးလို့။ကောင်းနေ၊တိတ်ကောင်းနေ။နှမချင်းမစားနာတဲ့တနာယူကောင်တွေကိုဒီလိုဆုံးမတဲ့ဒါနဲ့ပဲတကြွရောက်ခဲ့တယ်ဆိုပါတော့အဲ့လိုပြောတော့အာဖျံကခေါင်းညိပ်ပြီးဟုတ်ပါဒါကြောင့်မင်းနဲ့ငါအဖြစ်ချင်းတူတယ်လို့ပြောတာခမရကျွန်းကထွက်ပြေးဖို့မစင်စားဘူးလားဘိုးမငါမေးတော့အာဖျံကစင်စားတာပေါ့ကွာဒါပေမဲ့ငါနဲ့တူလိုက်မဲ့ချမ်းမောချမ်းပန်ခမိုက်သားရှာမတွေ့သေးဘူးကွာဘိုးမငါအာဖျံရဲ့လက်ကိုဝမ်းသာအားရဆုပ်ကိုင်ပြီးချမ်းမောချမ်းပန်ခမိုက်သားတွေ့ပြီလို့မှတ်လိုက်ကျုပ်တကြွမရောက်ခင်ကတည်းကထွက်ပြေးဖို့ကြံပြီးသားကျုပ်ဘဝရဲ့နုနဲ့ပြုံးမြစ်တဲ့အချိန်တွေကိုကျွန်းမှာပဲအချင်းကြီးအကုန်မခံနိုင်ဘူးဒီလိုပြောတော့ဘင်းစားအပြင်ကလည်းကျုံးကပြေးဖို့ရည်ရွယ်ချက်ရှိရင်တော့အချင်းယူပြီးစိတ်ရှိရှိလုပ်ရမယ်။ဒီအကြောင်းကိုမင်းဘယ်သူမှပြောဖို့မစင်စားနဲ့။ကျုံးမကယုံကြည်စိတ်ချရတဲ့သူမရှိဘူး။နောက်ကျောဓာတ်နဲ့ထူမဲ့သူတွေကြီးပဲ။ကျုံးမပြောနေတဲ့သူတွေကကျုံးကထွက်မပြေးစီခြင်းဘူး။ပြီးရင်အာနာပိုင်တွေကသူတို့ရဲ့လွတ်လပ်ခွင့်တွေကိုပိတ်ပင်လိုက်မှဆိုးတယ်။အာနာပိုင်တွေကိုမျက်နှာမျက်နှာလုံးမဲ့လူတွေကလည်းအများကြီးရှိတယ်။ဒီညတော့ဒီလောက်နဲ့ပဲတော်ကြမယ်ကွာ။အိတ်ကြရအောင်။မနဲ့အစောကြီးထားအောင်။ဒီလိုပြောတော့မောင်ဘိုးမှလည်းအိရတဲ့ကိုရောက်တဲ့အထိအိဆက်လို့မပြောနိုင်ဘဲနဲ့သူ့ရဲ့အတိတ်စကြောင်းတွေကိုပြန်ပြောင်းတွေးတောနေမိပါတယ်။မောင်ဘိုးမှကအစိုးရရဲ့တိကုတ်လုပ်ငန်းမှာတလာနီးပါလောက်ကန်ခဲ့ပါတယ်။သူကလောက်ခွင့်သိမ်းပြီးနောက်ပိုင်းမှာဘိန်းစားအပြန်နဲ့တူလိုက်ပြီးတော့မြို့ထဲမှာရှိတဲ့ပင်မင်းဆိုင်တဆိုင်မှာအဝတ်တွေရှော့ဖွေတဲ့လုပ်ကိုလုပ်လို့ဝင်ဝင်ရှာရပါတယ်။ပင်မင်းဆိုင်ရှင်ကအိန္ဒိယလူမျိုးအဘိုးကြီးတယောက်ဖြစ်တယ်လို့မြေမာလေးတယောက်နဲ့တူနေထိုင်ပါတယ်။အဘိုးကြီးရဲ့ပင်မင်းဆိုင်ကမြို့မှာနာမည်ရပြီးတော့ဖြီးရှာအရာရှိကြီးအဝတ်တွေကိုရှော့ဖွေရပါတယ်။မောင်မမကပင်မင်းဆိုင်မှာနေထိုင်ရင်ကဒူးဆန်းတဲ့အလုပ်သုံးခုကိုလုပ်ကင်ပါတယ်။အဲ့ဒါတွေကတော့လောက်ပေါ်ကန်ဘက်ကပလီလူပုလေးစီကသူတို့ရဲ့ဘာသာစကားတွေကိုသင်ယူပြီးဆိုင်ရှင်ဘိုးကြီးရဲ့မြေမာလေးစီကအိန္ဒိယဘာသာကိုသင်ယူပါတယ်။တခါဆိုင်ရှင်ဘိုးကြီးစီကအင်္ဂလိပ်ဘာသာကိုလည်းသင်ယူလိုက်ပါတယ်။သူကဘာသာ3ရပ်ကိုတပြိုင်တည်းသင်ကြားနေတော့ညဘက်ကိုရောက်တဲ့အခါမအိတ်နိုင်မီဘာသာရပ်တွေကိုမမီမလျော့ရအောင်ကြက်မှတ်ရပါတယ်။ဒီလိုဘိန်းစားအပြန်ကဒီအဖြစ်ကိုကြည့်လို့တဟာရှိမောပြီခမရကျုပ်စီကနေတရုတ်ဘာသာကိုသင်လိုက်ပါလားတပြိုင်တည်းလေးဘာသာဖြစ်သွားအဲ့လိုနောက်ပြောင်းနေတော့မောင်ဘိုးမန်ကကျုပ်စီကဥပစင်ကပြောဘူးလေဗျရောက်တဲ့ရက်မှာတွေးတဲ့ပညာကိုရအောင်ယူရမယ်တဲ့အချိန်ကိုအကျိုးမဲ့မပြုံးတိရဘူးတဲ့အဲ့လိုပြန်ပြောလိုက်ပါတယ်တနေ့မှာတော့တရုတ်ဘိန်းစားအဖျံကဒီနေ့ကျုံးမင်းကြီးမွေးနေကွာအဲ့လိုဆိုတော့ဘိုးမန်ကလည်းဘာလဲမွေးနေ့လက်ဆောင်ပေးရမှာလားဒီလိုနောက်ပြောင်းလိုက်တော့ဘိန်းစားအဖျံကဒီနေ့အလုပ်သွားစရာမလိုဘူးကွာဟောလီဒေးပေါ့ကွာညနေရောက်ရင်တောင်ပြင်မှာလက်ဝိပွဲရှိတယ်။အဲဒီမှာကိုလူရဲ့ဆွမ်းကြီးကိုပြရမယ်။ဒီလိုပြောတော့မှဘူးမန်ကခေါင်းခါပြီးကျုပ်လက်ဝိမထိုးချင်ဘူး။အဲ့လိုပြန်ပြောတဲ့အခါအာဖျံကလည်းကိုလူကကိုခံပညာကျွမ်းကျင်တယ်ဆိုဘူးမန်ကတပြင်းချလို့ကိုခံပညာကျွမ်းကျင်တာနဲ့လက်ဝိထိုးတာတခြားစီပဲ။ကျုပ်လက်ဝိထိုးဖို့ဝါသနာမပါဘူး။မိတို့ပင်ဆိုစီပဲညနေဆောင်တဲ့အခါတော့အာဖျံနဲ့မှဘူးမန်ကလက်ဝိပွဲကျင်းပရာတောင်ပြင်ကိုထွက်ခဲ့ပါလေ။လက်ဝိပွဲကိုတောင်ပြင်မှာကျွမ်းဝိုင်းလုပ်ပြီးကျင်းပတာပါ။မောင်ဘိုးမန်ကလက်ဝိကစားသူတွေကိုကြည့်လို့တကြွရဲ့လက်ဝိပညာမနှိပ်ပါကြောင်းသတိပြုမိပါတယ်။ဒါပေမဲ့ထိုင်လို့သူတွေကစီကံမဲ့လွန်းတယ်လို့ထင်မြင်မိပါတယ်။လက်ဝိပွဲတွေတပွဲပြီးတပွဲကျင်းပပြီးတဲ့အခါကျုံဝိုင်းအတွင်းကိုအိန္ဒိယလူသံကြီးတို့ဝင်လာပါတော့တယ်။လူသံကြီးကိုကြည့်လို့အာဖျံကဒီကောင်ကြီးကနတ်နေစရိုက်ချမ်းမြေရထားတယ်ကွာ။ဒီကောင်ကြီးတို့မြန်မာတွေကတရားမှမရှင်းနိုင်သေးဘူး။အဲ့လိုပြောတော့အာဖျံရဲ့စကားကမှန်ကန်နေတာကိုတွေ့ရတယ်။လူသံကြီးနဲ့တက်ထိုးတဲ့မြန်မာလက်ဝိကျော်နှစ်ဦးကဖွဲအစကလေးကအလေးထိုးခံလိုက်ရပါတယ်လူတန်ကြီးကလည်းဟိန္ဒူစတန်ဒီကလားစကားနဲ့မြန်မာတွေကတတ်တည်ရှိတယ်ပေါ့ထွက်ခဲ့
လူကြီးကိုစိန်ခေါ်လီတော့မြမာတွေကသူ့ကိုဝိုင်းဝန်းလောင်ပြောင်ကြပါတယ်လူတန်ကြီးကလောင်ပြောင်မှုကြောင့်မခံချင်စိတ်ဖြစ်ပေါ်လာလို့ခွေးတွေလိုဝိုင်းဟောင်မနေနဲ့ဝိုင်းထဲကိုမဝင်ရင်ထမင်းဝတ်ထားငါနဲ့ရှင်မဲ့သူမပေါ်ဒီနေ့ရက်စပြီးမင်းတို့မြမာတွေကိုလူကြောက်တွေလို့ခေါ်မယ်ဒီလိုရိုင်းဆိုင်စွာနဲ့စိန်ခေါ်တော့တရုတ်ဘိန်းစားအဖျံကရီမောပြီကိုလူကြီးမြမာတတိကိုပြဖို့အချိန်တန်ပြီနော်မပြရရင်တော့ကျုပ်တို့ကိုလူကြောက်တွေလို့အခေါ်ခံရလိမ့်မယ်ဒီလိုမကန်ကြအောင်ပြောတော့မှဘိုးမန်လေးလက်သီးကိုဆုပ်လို့ဒီကောင်ကြီးကိုပညာပေးမှဖြစ်တော့မယ်အဲ့လိုရရွတ်ပြီးတော့မှလူကြီးကိုတိုးဝေးလို့ဂျိုဝိုင်းတွင်ကိုခုံပြန်ဝင်သွားပါတယ်မြန်မာပြည်သက်တွေကမှဘိုးမန်ကိုကြည့်လို့လက်ခုပ်လက်ဝါးတီးပြီးအားပေးကြပါတယ်မှဘိုးမန်ကအင်ကြီးကိုချွတ်ပစိုးကိုကောင်းချိုက်ကလူကြီးဘက်ကိုလှည့်လို့ကျုံနာမယ်ဘိုးမန်အမျိုးမန်နဲ့ဘိုးမန်ဒီကောင်ကြီးကိုလဲအောင်ချမယ်အဲ့လိုအော်ဟစ်လိုက်တော့လူကြီးကချပါပြီကလားကြီးကိုပါဇက်ပိတ်သွားအောင်လုပ်ဒီလိုပြန်ပြီးအော်ဟစ်လိုက်ပါတယ်လူတန်ကြီးကမှဘိုးမန်ကိုအထင်မြင်သေးတာနဲ့ပဲလာစမ်းမှာအရေးကွန်ဆုတ်ပြစ်မယ်ဒီလိုလဲဂျုံသွားလိုက်တယ်လက်ဝဲစတင်တဲ့ခါတော့ကလားကြီးကလက်သီးတွဲတွေနဲ့စတင်လိုက်တော့မောင်ဘိုးမန်ကရှောင်းတိန်ပြီးပြင်းတယ်နဲ့ထောက်လက်သီးတစ်လုံးပြစ်သွင်းလိုက်ပါတယ်ကလားကြီးရဲ့မေးရိုးကိုထီလို့လူတန်ကြီးရင်ရင်သွားတယ်မြန်မာပြည်သက်ကလည်းဘိုးမန်ကအဲ့လိုအော်ဟစ်အားပေးကြတယ်လူတန်ကြီးကမောင်ဘိုးမန်ကိုထင်မသေးရဲ့လိုပဲနဲ့သတိကြီးကြီးထားလို့တိုက်ခိုက်တယ်မြန်မာလူရဲ့လက်ဝဲပညာအစင်တန်းမြန်မာလာတော့လည်းသတိပြုမိလိုက်တယ်လူတန်ကြီးကမောင်ဘိုးမန်ကိုအပြင်းထန်တိုက်ခိုက်လို့မောင်ဘိုးမန်ကလည်းပြန်ပြီးတိုက်ခိုက်ရပါတော့တယ်။မောင်ဘိုးမန်ကပွဲစားပြီးခဏအကြာမှာလူတန်ကြီးနဲ့လက်ရည်တူတိုက်ခိုက်နေပြီးပရိသတ်တွေကလည်းအားပေးကြပါတယ်။အချိန်ကြာလာတဲ့အခါလူတန်ကြီးမောပန်းလာရှိသလိုလှုပ်ရှားရင်တွေကမတွက်လက်တော့ပါဘူး။အဲ့ဒီနောက်တော့လူတန်ကြီးကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေကိုအလူလဲခံနေရပါတယ်။ပွဲကြီးပရိသတ်တွေကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့လက်ဝဲရည်ချွမ်းကျင်ပုံကိုကြည့်လို့တန်တော်ဖြစ်ကြတယ်။ဒီလူတန်ကြီးကနှစ်စဉ်ဆက်တိုက်အောင်ပွဲခံနေသူဖြစ်ပါတယ်။သူကလက်ဝဲရည်ချွမ်းကျင်စီမှုအတွက်တစ်နှစ်ပတ်လုံးလေ့ကျင့်နေလို့ပါအခုမှဘိုးမန်နဲ့တွေ့မှအလူလဲခံနေရပါတယ်နောက်ဆုံးတော့မှဘိုးမန်ကကြားကနေမှန်သွင်းလို့အော်ဟစ်ကလေထဲကိုခုံပြန်ပြီးလူတန်ကြီးရဲ့မေးရိုးကိုခြေထောက်နဲ့ခတ်ချလိုက်တော့လူတန်ကြီးရိုင်းစင်းသွားတော့တယ်ဒီနောက်မှသူ့ရဲ့မေးရိုးကိုဖဲချညာချင်းတစ်ချက်ပြီးတစ်ချက်ခတ်တဲ့အခါလူတန်ကြီးတယောက်မခံနိုင်တော့ဘဲနဲ့မြေပေါ်ကိုပြိုလဲကျသွားတာပေါ့မှဘိုးမန်ကပြိုလဲကျသွားတဲ့လူတန်ကြီးရဲ့ရင်ဘတ်ပေါ်ကိုခြေတစ်ဘက်တင်ပြီးမြန်မာကွာအဲ့လိုအော်ဟစ်လိုက်တော့မြန်မာပြည်သူတွေအားလုံးကနှစ်ထောင်အားရစွာနဲ့မြန်မာဆိုပြီးတော့မှတံပြန်အော်ဟစ်ကြပါလေ။အဲ့နေရာစားလို့မောင်ဘိုးမန်ကတကြွမှထင်ရှားဆုံးဖြစ်သွားပါလေ။မောင်ဘိုးမန်နဲ့လူတန်ကြီးရဲ့တိုက်ပွဲအကြောင်းကိုကျွန်းရဲ့နေရာတိုင်းမှာတစ်ဖွဲတစ်လွဲပြောဆိုကြပါလေ။သူတို့ရဲ့တိုက်ပွဲကိုမကြည့်ပြသူတွေကမိမိကိုမိမိခင်းနောက်ကျသလိုခံစားကြရတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကလူတန်ကြီးကိုအနိုင်ယာပြီးတဲ့နောက်အလုတ်ခင်မှာဂျေတာရဲ့လေးစားခြင်းကိုခံရပါလေ။ဂျေတာတွေကသူ့ကိုအလုတ်ခိုင်းစေခြင်းတောင်မှမပြုတော့ပါဘူး။ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်မောင်ဘိုးမန်ဟာသူ့ရဲ့အလုပ်တာဝန်ကိုခိုးကပ်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့အများကြီးလိုလောက်ကင်ခဲ့ပါတယ်။နာမည်ကြီးခြင်းရဲ့နောက်ဆက်တွဲအနေနဲ့လည်းအကျဉ်းသားတွေကြုံတွေ့ရတဲ့ပြဿနာအခက်အခဲတွေကိုကူညီဖြေရှင်းပေးရပါတယ်။တနေ့မှာတော့မောင်ဘိုးမန်စီကိုအသားပြူပြူလူပုံနဲ့နဲ့ရှိတဲ့မောင်စိန်တင်ဆိုတဲ့သူရောက်လာလို့ကျွန်တော်ကပလဲကောက်တဲ့ဆိုင်မှာအလုပ်လုပ်တယ်။ကျွန်တော်တို့ကတော့ကျွန်းသားတွေငုတ်ပြီးတော့လာရောက်တဲ့ပလဲတွေကိုဈေးပြတ်ပေးရတဲ့အလုပ်။ကျွန်တော်ကပလဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအထူးကျွမ်းကျင်တာမို့လို့ဆန်ရှင်ကလာကကောင်းကောင်းပေးထားတယ်။ကျွန်တော်လာစားတလောက်ကို30လောက်ရတော့ရိုးရိုးကျွန်းသားတွေထက်3စားလောက်ပူတယ်။သူများကိုခေါင်းပုံဖြတ်လို့ရတဲ့ပတ်စံတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့။ကျွန်တော်အရေးချင်းကြောင့်ရတဲ့ပတ်စံ။ဒါကမနာလို့မရှုစိတ်နဲ့ဖူးတာတို့အုပ်စုကကျွန်တော်ရလာတဲ့လာစားတွေကတလောက်ကို30တိတိသူတို့ကိုပေးရမယ်လို့ဆိုတယ်။တလောက်30မပေးရင်ကျွန်တော်ကိုတတ်ပြစ်မယ်လို့လည်းချင်းချောက်တယ်။ဒါကြောင့်သူတို့ကိုကြောက်ပြီးတော့မှတလောက်30ပေးနေရတာ။တနေ့နှီးပါရှိပြီ။အဲ့လိုတိုင်ကြတော့မောင်ဘိုးမန်ကမျက်မှောင်ကျုပ်လို့ဒါတက်တက်ခေါင်းပုံဖြတ်တာပဲ။ကျွန်တော်အာနာပိုင်တွေကိုမတိုင်ဘူးလား။အဲ့လိုမေးတော့မောင်စိန်တင်ကခေါင်းခါပြီးတသည်မရှိဘဲနဲ့တိုင်ရင်ဘာထူးမှလဲအာနာပိုင်းနေအေးမယူရင်ကျွန်တော်အလောင်းပင်လေးတွေရောက်သွားမှာပေါ့လွန်ခဲ့တဲ့နေ့ကဘိုးအီမှာထမင်းချက်တဲ့ဖုံးမြင်းဆိုတဲ့ကောင်လေးကိုစက်ကြီးမပေးလို့ဆိုပြီးဖိုးတာတို့အုပ်စုကတတ်လိုက်တယ်ဒါတကြုံလုံးသေးတဲ့ကိစ္စအာနာပိုင်းနေကအေးကြီးလို့မှမရတာမောင်မိုးမန်ကကျွမ်းသားချင်းချင်းအနိုင်ထက်ပြုခြင်းကိုအလွန်ကမှဆက်ဆုပ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဖိုးတာတို့လူစုကိုတွားရောက်ဖြည့်ရှင်းမယ်လို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မောင်မိုးမန်ကဘာမှမပူနဲ့မောင်စိန်တင်ဒီပြဿနာကိုဖြည့်ရှင်းပေးမယ်ဖိုးတာတို့အုပ်စုဘယ်မှာရှိနေမလဲအဲ့လိုမေးတော့မောင်စိန်တင်းရဲ့မျက်နှာကဝင်းပါသွားလို့ဝမ်းသာလိုက်တာအကူရဲ့အခုဂျေဆုကျွန်တော်တသက်မမေ့ပါဘူးအကူအကူညီရင်ကျွန်တော်ပြဿနာပြေးလေမှာပါဖိုးတာတို့ကသုံးယောက်အုပ်စုဒီကောင်လေးညံ့နေရေးဆိုရင်ကျွန်းအရှိပိုင်းကအိန်ဒီကြီးစားတော့ဆိုင်မှာရှိတတ်တယ်ဒီလိုပြောတော့မောင်ဘိုးမန်ကညနေဆောင်တဲ့အခါမှာတော့အိန်ဒီကြီးကိုထွက်ခဲ့ပါလေအိန်ဒီကြီးစားတော့ဆိုင်ကနေရောင်ဆေးတုတ်ထားတဲ့နတ်တတိုက်ကြီးမှာဖွင့်လှစ်ထားတာပါအိန်ဒီကြီးကိုကျွန်းရဲ့လူစုလူသွန်းနေလို့နာမည်သင်းကြီးသူတွေကသာဝင်ထွက်လေရှိကြပါလေမောင်ဘိုးမန်ဝင်ရောက်သွားတော့အရက်တော့ဖဲရဲလုံနေသူတွေကရက်တန့်သွားလို့သူ့ကိုအံ့ဩဟန်နဲ့ကြည့်ရှုနေကြပါလေ။စပွဲတော်ကလေးကမောင်ဘိုးမန်ကြီးကိုရောက်လာပြီးဘာစားမလဲကို
အဲ့လိုမေးတော့မောင်ဘိုးမန်ကဒီဇိုင်းလုံးကိုမျက်နှာဝေ့ကြည့်လို့ဘာမှမစားပါဘူးကွာဖိုးတာဆိုတာအဲ့လိုမေးတော့စပွဲတို့လေးကလေးတန်တို့လို့ ਨੇ ဒေါင်းဘက်ဆုံးဝိုင်းကိုဖိုးတာအင်းကြီးလက်ရှိအပြာရောင်ဝတ်ထားတယ်အဲ့လိုပြောတော့မောင်ဘိုးမန်ကဖိုးတာရှိရာကိုရှောက်သွားပြီးဒီနေ့အစပြီးတော့မောင်စိန်တင်ကိုချင်းချောက်တော့ရတန်းရက်ကျွန်းသားချင်းချင်းအနိုင်ကျင့်တာကျုပ်လုံးဝမကြိုက်ဘူးအဲ့လိုလေးတန်းမမနဲ့ဆိုတော့ဖိုးတာကမခံကြည့်မခံတာဖြစ်သွားပြီးမယ်မမုံမန်ရဲ့တရင်ကိုကြားပူးထားတော့မဆိုင်တဲ့ပြဿနာကိုဝင်မပါခြင်းမာနဲ့ကိုဘူးမန်ကျောမှာကိုစည်းကမ်းနဲ့ကိုနေတာကောင်းပါလေမမုံမန်နဲ့ဘုရားတို့အကြီးအကျပြောနေပုံကိုတဆိုင်လုံးကကြားတော့စိတ်ဝင်စားစွာနဲ့စောင့်ကြည့်နေကြတယ်မမုံမန်ကမတရားလုပ်တာကိုလက်ပိုက်ကြည့်မနေနိုင်ဘူးဒီနေ့အစပြီးချင်းချောက်တာမရက်ရင်ကျုပ်ကိုအဆိုးမဆိုနဲ့ဒီလိုဆိုလိုက်ပြန်တော့ကျောမှာနာမည်တလုံးနဲ့နေတဲ့ဘုရားအလွန်ကမှခံရခတ်သွားပါတယ်မမုံမန်ကိုလက်တော့မပြောင်းရင်သူ့ရဲ့တိတ်ခါလေးချဆင်းရလိမ့်မယ်သူရဲ့ရန်သူကလက်ဝဲရည်ကောင်းသူဖြစ်ပြီမဲ့လက်ရကန်းတိုက်ပွဲဒီမှာသူကနာမည်ကြီးပါတယ်။ဒါကြောင့်စကားမတုံ့ပြန်တော့ဘဲနဲ့ဇပွဲပေါ်မှာရှိတဲ့အရက်ပလင်းကိုဇက်ကနေကောက်ခံလို့မောင်ဘုံမန်ရဲ့ခေါင်းကိုလွှဲရတဲ့တယ်။မောင်ဘုံမန်ကခေါင်းကိုရှောင်တိန်လိုက်ပြီးဖိုးတာရဲ့ပလင်းကင်လက်ကိုဖမ်းချုပ်လို့လှမ်းချိုးထားတော့ပလင်းကလွတ်ကျပြီးဖိုးတာလည်းငဲတမ်းပေါင်းအော်ဟစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာဖိုးတာရဲ့အပေါင်းဘော်တို့ကမောင်းချတာကိုချောက်ကနေခလုတ်ဖွင့်ထိုးဖို့ပြင်လေတော့မောင်ဘုံမန်ကဖိုးတာကိုချုပ်ထားရက်ကပဲမောင်းချတာကိုခြေထောက်နဲ့ခတ်ပြီးရန်သူရဲ့မျက်ခွက်ကိုခြေထောက်နဲ့ကန်ကြောက်လိုက်ပါတယ်။ရန်သူကမျက်နှာကိုလက်နဲ့အုပ်လို့အာကနေအော်ဟစ်ပြီးချမ်းမြေမော်ကိုလဲချသွားပါတယ်။ချမ်းတဲ့လူတို့ကမောင်ဘုံမန်ရဲ့အနီးကိုကပ်မလာရေးပေးနဲ့နောက်ဆုတ်ပြီးတော့အခန်းပြင်ကိုထွက်ပြေးသွားပါတယ်။မောင်ဘုံမန်ကဘုဒ္ဓရဲ့လက်ကိုလှန်ချိုးထားတော့ဘုဒ္ဓမလုံနိုင်အောင်ပဲရှိတယ်။နာကျင်လုံးတော့လဲချွေးသီးချွေးပေါက်တွေကကျနေပါတယ်။မောင်ဘုံမန်ကစပွဲဝိုင်းဒီမှာအရက်ပေါက်နေတဲ့လူစိုးလူသွန်းတွေကိုကြည့်လို့မတရားတာမြင်ဘုံမန်ဘရောမှာလက်ပိုက်ကြည့်မနေဘူးအားလုံးမှတ်ထားကြအဲ့လိုဆိုပြီးဗုဒ္ဓကိုနင်းငင်အားဆိုင်လှန့်ချိုးတော့ဗုဒ္ဓငဲသမောင်အော်ဟစ်ပြီးချမ်းမြင်ကိုပြိုကျသွားပါတယ်မောင်ဘုံမှန်လည်းအိမ်ကြီးစားတော့ဆိုင်ကနေကြောခိုင်ထွက်ခဲ့ပါတော့တယ်အဲ့ဒီနေ့ကစားလို့ဂျွန်းလူမိုက်တီကမောင်ဘုံမှန်ကိုထိတ်လန့်တောက်လို့သွားပါတော့တယ်တနေ့မှာတော့မောင်ဘုံမှန်ဟာဆိုင်ကအပြန်လမ်းမှာတေးအိတ်ငလေးတစ်လုံးကိုကောက်ရပါတယ်အိတ်ကိုဖွင့်ကြည့်လိုက်တော့ရွှေရင်းကဆယ်ပြားတိတိတွေ့ရတယ်သူကကောက်ရတဲ့တေးအိတ်ကလေးနဲ့ပတ်သက်လို့အာပြန်ကိုပြောပြလေတော့အာပြန်ကအိတ်ကိုကြည့်ပြီးဒီအိတ်ပိုင်ရှင်ကကပ်ပလီလူပူကြီးတယောက်ဒီလိုအိတ်မျိုးဒေသခံကပ်ပလီလူပူလေးတွေပဲခိုင်လေးရှိတာဒီလိုပြောတော့ဘိုးမန်ကရွှေရင်းကားတွေရဲ့အဖိုးထိုက်တံပုံကိုသိလို့ပိုင်ရှင်ရဲ့နှမျောတတမှုကိုစာနာကလမ်းဆုံးလမ်းခွာတွေမှာမြန်မာအင်္ဂလိပ်အိန္ဒိယဘာသာနဲ့ကြော်ညာတွေကပ်ပါတယ်ကပ်ပလီလူပူလေးများခိုင်ဆောင်လေးရှိသောသေအိတ်တစ်လုံးကောက်ရထားပါသည်အိတ်ထဲမှာပါဝင်သောပစ္စည်းကိုတိကျစွာပြောနိုင်သူအားပြန်ပေးမိမောင်ဘိုးမန်ကျောင်းသားကပြီးနောက်တနေ့မှာတော့မောင်ဘိုးမန်စီကိုကပ်ပလီလူပူလေးတယောက်ရောက်လာပြီးတဲ့နောက်ကိုဘိုးမန်ကောက်ရထားတာကကျုပ်အိတ်ကလေးအဲ့လိုပြောတယ်မောင်ဘိုးမန်ကအိတ်ထဲမှာပါဝင်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုမေးမြန်းပါတယ်အဲ့ဒီကမှအိတ်ထဲမှာရွှေရင်းကဆယ်ပြားတိတိပါတယ်ဒါကကျုပ်နှစ်နဲ့ချီပြီးရှာဖွေစုဆောင်းထားတာပျောက်မှဆိုးလို့ဂျိုးနဲ့ချီပြီးတော့လေဘေးမှာဆွဲထားတာပျောက်ပြောင်ပျောက်လိုက်သေးတယ်အဲ့လိုဆိုတော့မောင်ဘိုးမန်ကရွှေရင်းကအိတ်လေးကိုလူပူလေးလက်ကိုပြန်ပေးလိုက်တယ်လူပူလေးကသူ့ရဲ့လက်ကိုဝမ်းသာအားရဆုပ်ခိုင်းလို့ယေရှုတင်လိုက်တာကိုဘိုးမန်ကိုဘိုးမန်ရဲ့ယေရှုချုပ်တက်တက်မမေ့ပါဘူးအဲ့လိုလက်လက်လေးလေးပဲပြောရှာပါတယ်ကျိုးမှာရွှေရင်းကအဲ့လိုအဖိုးထိုက်တဲ့ပစ္စည်းတွေပျောက်ဆုံးရင်ပြန်ရယူထုံးစံမရှိပါဘူးတေယုတ်ဘင်းစားအဖျံကကိုလူရဲ့အကျင့်စာရိတ္တကိုတော့ချီးကျူးပါတယ်ဒီလိုပြောပြီးရီမောပြောဆိုနေပါတယ်မောင်ဘိုးမန်ကပြည်တိရှာအစိုးရအတွက်လောက်ကင်ပေးရတဲ့အလုပ်ပင်မှာဂျေတာရဲ့မျက်နှာသာပေးမှုကြောင့်တတောင်တတနေထိုင်ရပါတယ်ဂျေတာလို့ခေါ်တဲ့အလုပ်ချက်တွေကသူ့ရဲ့သတင်းကိုကြားပြီးထိတ်လန့်နေရန်ရှိပါတယ်မောင်ဘိုးမန်ရှိမှလုပ်သမားတွေကိုမတရားခိုင်းစေခြင်းမပြုကြပါဘူး။မိတို့ပင်ဆိုစီကျွန်းမှလုပ်ကံရတဲ့လုပ်တွေကတော့အလုံကမှချမ်းတက်ပါလေ။အလုပ်သမားတွေကသစ်ပင်ပြီးလို့သေဆုံးတာ၊တော်ရင်ကူးဆက်ယောဂါကြောင့်သေဆုံးတာ၊ကပ်ပလီလူပုလေးတွေရဲ့လက်ချက်နဲ့သေဆုံးတာ၊စားတဲ့သေဆုံးခြင်းများစွာနဲ့သေဆုံးနိုင်ပါလေ။မောင်ဘိုးမန်ကသူ့ရဲ့အလုပ်တော်ဝင်ပြီးပြီးဆုံးချိန်မှာတော့ဂျေတာတွေနဲ့ပေါင်းပြီးလေးဦးရှာဖွေတာ၊ပြားပွက်တာ၊တော့ဝက်လိုက်တာ၊စားတဲ့အမှုတွေကိုလုံဆောင်လေးရှိတယ်။တနေ့မှာတော့အိန္ဒိယလူမျိုးဂျေတာတယောက်ကမောင်ဘိုးမန်ကိုတောင်ပြင်ဘက်ကိုခေါ်သွားပါလေ။မောင်ဘိုးမန်ကဘာလို့မလုပ်လဲဂျေတာအဲ့လိုမေးတော့အိန္ဒိယလူမျိုးဂျေတာကလက်ဦးရှာမလို့ကဒီအချိန်လက်ဦးကောင်းကောင်းရှာတယ်လေမိငါးတော့ကလိုက်ခဲ့လက်ဦးရရင်မင်းကိုတဝက်ခွဲပြီးမယ်အဲ့လိုပြောပြီးသူ့ရဲ့လက်ထဲမှာအလုံကမသေးငယ်တဲ့ဖဲထီးတန်တစ်ချောင်းပါပါတယ်သူကတောင်ပြင်ကိုတန်ချောင်းနဲ့ထိုးဆွနေပါတယ်ဘိုးမန်ကသူ့ရဲ့နောက်ကတကောက်ကောက်လိုက်ရတယ်ခဏကြာတော့တောင်ပြင်မှာရက်လိုက်လို့လက်ဦးချင်းတွေ့ပြီကဝမ်းသာရအော်ဟစ်လို့သဲတွေကိုတူးတော့လက်ဦးပေါင်200လောက်ရပါတယ်ဘိုးမန်တို့ကလက်ဦးအနေနဲ့ကိုသာခြံထားပြီးကျန်တဲ့လေးဦးတွေကိုယူဆောင်လာပါလေ။ဂျေတာကသူ့ရဲ့ခရီးအတိုင်းဘိုးမန်ကိုလေးဦးတဝက်ခွဲပေးပါလေ။မောင်ဘိုးမန်တို့အဆောင်မှာအဲ့ဒီနေ့ညစာကိုလေးဦးဟင်းနဲ့မိန်ချက်စွာပဲစားတော့ပါလေ။နောက်ပိုင်းမှာမောင်ဘိုးမန်က
เจ้าหน้าที่ก็ดูอยู่ดูเลือดจีนิบูชาพุยบาร์เลยแต่เจ้ามาชี้เดียบาร์เดนซีมาพี่ไอ้กูซีกองมองเนี่ยปีบาร์เลยแต่เจ้ามาตอนนั้นเดียดว่าพี่ไอ้กูอารมณ์เบาบาร์เลยพี่ไอ้กูนี่ก็เลยจะอายุที่ได้เนี่ยมาดูอารมณ์จีมาบาร์เลยแต่เจ้ามาชี้เดียบาร์เดนซีมาพี่ไอ้กูซีกองมองเนี่ยปีบาร์เลยแต่เจ้ามาตอนนั้นเดียดว่าพี่ไอ้กูอารมณ์เบาบาร์เลยพี่ไอ้กูนี่ก็เลยจะอายุที่ได้เนี่ยมาดูอารมณ์จีมาบาร์เลย มาบุ๋มังก์ได้ยินท่านนี้พี่เดอูดอจอสิกามาบุ๋มนี่เจ้ามีอยู่บุเจ้าได้กูบอกบุลูอูดอจอสิกาตัวกูอารมณ์กูมาเข้มไม่มาเลยอูดอจอพี่อาบุตรยินพี่ดูกูมาพอมาขอได้บ่าวที่เอาเดียวเว็บบีทัวร์ได้บ่าวเลยเออูดอจอพี่เอาไลน์เนาะอ้าวเว็บกล่าวเราเอาไหมพี่อาบุตรจะได้บ่าวเลยอูดอจอก็เบบุ๋มเบนี่เนี่ยพี่อาบุตรเดชรักกูพี่ดูมาไม่ได้ยาบ่าวแต่นี่มาเราอูดอจอก็มาบุ๋มังก์อันนี้กูยาวลาบีเดนเอามาบุ๋มังก์เจ้าหน้ากัน
ေးတော့ဦးတော်ကျော်ကတောထဲမှာပြားသွားဖို့မလို့မဘူးမှလိုက်ခဲ့ကျုပ်ရဲ့ပြားဖို့ညီမောင်ရင်ကိုတင်ပေးမယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဘူးမှလည်းဦးတော်ကျော်ရဲ့နောက်ကနေပျော်ရှင်စွာနဲ့လိုက်ပါသွားပါတယ်ဦးတော်ကျော်ကတောထဲတနေရာကိုရောက်တဲ့အခါခြံထဲမှာပေါက်နေတဲ့အလွန်သေးငယ်တဲ့အရွက်တွေကိုလက်နဲ့ချီလို့ညနာလက်ဒီမှာပုတ်သက်ပါတယ်ဘူးမှကလည်းသူ့လိုလှုပ်စီပါတယ်ဘူးမှကအရွက်တွေကိုချီပြီးခန္ဓာကိုယ်အနှက်ပုတ်သက်လို့ဘာလို့ဖို့လဲဦးတော်ကျော်ရဲ့အဲ့လိုမေးတော့ဦးတော်ကျော်ကဒီကျွန်းပေါ်ကပြားဦးနေရအလွန်ကြီးတယ်လို့ပြားတွေကအရန်အစိတ်ပြင်းတာပြားမတော့အောင်မိကုံမိုင်းတိုက်ပြီးပြားဖို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်ကျွန်းသားကမှမိကုံမိုင်းမတိုက်ရဘူးကပ်လီလူပုလေးတွေကမိကုံမိုင်းတိုက်တာကိုအရန်မုန်းတာမိကုံမိုင်းတိုက်တာကိုမြင်ရင်အစိတ်လူးများနဲ့အသေးပြတ်သက်သွားလိမ့်ရှိတယ်ဒါကြောင့်ပြားဦးကြီးတွေမြင်ရတဲ့ကျွန်းသားတွေပြားမဖို့ရဘူးကျုပ်ရဲ့လေးဝဲချက်ကတော့ဒါပဲဒီအရွက်လေးတွေကိုခြေပြီးတော့ကိုမပွတ်ထားရင်ပြားမတော့နိုင်ဘူးပြားအောင်ဘလောက်ကြီးကြီးဒီအရွက်ကိုဝါပြီးပွတ်လိုက်ပြားတွေထွက်ပြေးသွားတယ်။ဒါကြောင့်ပြောင်းအောင်တွေ့နေအလွယ်တကူဖွင့်နိုင်တယ်။ဒီလိုရှင်းလင်းပြောပြပါတယ်။ဦးတော်ကျော်ကအဲ့ဒီနေ့ကပြောင်းကြီးနှစ်အုံကိုရှာပြီးတော့လက်တွေ့ပြားဖို့ပြပါတယ်။မဘိုးမန်ကဦးတော်ကျော်ရဲ့လက်ဝက်ဖွင့်ပြီးကိုတေချာစွာနဲ့မှတ်သားထားပါတော့တယ်။ဦးတော်ကျော်ကလည်းကျုံးမှာပြားဖို့တက်ရင်ပတ်စံရှာရတာသိလွယ်တယ်။မောင်ရင်ကိုခင်လွန်းလို့ဒီနေ့ကိုသင်ပေးတာ။သူတစ်ပါးမသိအောင်တက်နေတဲ့မြတ်လက်ဝက်ထားဟောဒီအရွက်လေးတွေကိုလည်းအသေးချာမှတ်ထား။အဲ့လိုမှကြားပြန်ပါတယ်။သူကအလုံနာချိန်ဒီမှာဂျေတာလူပူလေးတွေနဲ့ပေါင်းသိမ်းလို့တော့ဝပန်ထွက်ပါလေတော့ဝဖန်ရမှာခွေးတွေကိုအသုံးပြပါလေခွေးတွေကတောင်းတထဲကိုလင်းမြစွာဝင်သွားပြီးတဲ့နောက်တော့ဝကိုတွေ့ရင်စူညင်စွာနဲ့ဟောင်ညတယ်တော့ဝလိုက်တဲ့နေရာမှာအလိုက်ခွေးချွမ်းကျင်မှုလိုပါလေအလိုက်ခွေးလိမ်မာရင်ချမ်းတဲ့ခွေးတွေကနဘေးကပန်းပြီးလိုက်နိုင်ပါလေတော့ဝကိုမပြေးနိုင်အောင်ခွေးတွေကဝိုင်းရံထားလို့လူပူလေးတွေကလှန်တဲ့လင်းမြစွာပဲထိုးရတယ်တော့ဝတည်ဆုံးသွားရင်ဝက်ကိုဖျက်ရပြီးကလီစာတွေကိုခွေးတွေကိုချွေးရတယ်အသားတွေကိုတော့အပါရင်ဈေးကိုသွင်းရပါလေအပါရင်ဈေးမှာဝက်သားနဲ့တမင်သားကိုဈေးကောင်းပေးလို့ရှိပါလေဒီလိုနဲ့မဘူးမန်ကတကြုံနဲ့ပတ်သက်လို့အတွေ့အကြုံကစုံတစ်ထက်စုံလာပါတော့တယ်။တနေ့မှာတော့မဘူးမန်စီကိုစားစောင်းရောက်လာပါတယ်။စားကလာပြီးဝင်ထမင်းဆိုင်ပိုင်ရှင်မတ်တန်တာစီကဖြစ်ပါတယ်။မတ်တန်တာကအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စအတိုင်းမြင်ချင်းတော့ဒူမစီကိုလာရောက်တွေ့ဆုံမှုရေးသားထားတယ်။တွေ့ဖို့ချင်းဆိုတဲ့ချိန်နဲ့နေရာကစေဝင်စားဖို့ရကောင်းပါတယ်။ညတကောင်းရချင်းမြန်မာဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းကြီးချောင်းဝင်အပြင်ဖြစ်ပါတယ်။မတ်တန်တာမချင်းစဖို့အချင်းထူးတော့အာပြန်ကိုပြောပြလေတဲ့ကအာပြန်ကကိုလူနှစ်ကိုကြားတွေ့ချင်းလို့ဒီချိန်ကြီးမှာချိန်တာပြင်မယ်။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုလူတို့မတ်တနာရဲ့ပြင်စမမြောက်လင်ယောက်ချားဖြစ်ဖို့ချိန်နေသွားပြီ။အဲလိုနောက်ပြောင်းလိုက်ပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကမတ်တနာချိန်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုစဉ်းစားမရပါဘူး။သူဟာတကောင်ရန်ကထပြီးအဆောင်ဝင်းတကားကိုကျော်လို့မြန်မာဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းကြီးကျောင်းဘက်ကိုထွက်ခဲ့ပါတော့တယ်။လမ်းမှာကင်းလေထွက်လာတဲ့ဂျွန်းလုံဂျိုကြီးတသားလေးနဲ့ဆုံတော့မောင်ရီထဲမှာပုံကွယ်လိုက်ရပါတယ်။ဘုန်းကြီးကျောင်းဝင်းကိုရောက်တဲ့အခါမတ်တနာကရောက်မလာသေးပါဘူး။ကျောင်းဝင်းကမတ်တနာရဲ့ထမင်းဆိုင်နဲ့တပါလုံလောက်တော့မှမဝေးပါဘူး။ခနာကြတဲ့ကတကူလုံးအနဲ့ရဝတ်ဆင်ထားတဲ့မတ်တနာကရောက်လာတယ်။ဒူမကလေးတန်းတီးလို့နဲ့ကိုဘုမန်ရောက်နေတာကြားပြီလား။ကျမလာမလာပါမလားလို့။အဲ့လိုပြောလို့တော့ဒူမကကမွေးပြန်းတဲ့ရင်နဲ့နေကိုရတော့ရင်ကုန်မိသွားပါတယ်။မဘိုးမန်လည်းတပင်းချလို့ကျွန်တော်ကိုချိန်တဲ့ကိစ္စပြောပါဦး။အဲ့လိုမေးတော့မတ်တနာကကျမမှာပြဿနာတခုဖြစ်နေတယ်။ကျမတကြုံးမှာအပေါင်ဆိုင်ဖွင့်တဲ့ကိုရကျော်ဆိုတဲ့သူနဲ့ယူရောမလို့ဖြစ်နေတော့ချင်းကြောက်စားတဲ့ဆောင်ရောက်လာတယ်။ဆာမာကကိုရကျော်နဲ့ယူရင်ကျမအသက်ကိုရန်ရှာမယ်လို့ရေးထားတယ်။ကျမလည်းပထမတော့ခပ်ပပသဘောထားလို့လက်ထက်မဲ့အစီအစဉ်လေးလုပ်ခိုင်းနေတာပေါ့ဒါပေမဲ့တနည်းမနက်ကကျမဈေးရအပြန်လမ်းမှာအစိတ်လူးများနဲ့အသက်ကိုရန်ရှာတာခံရတယ်ကျမဈေးရမြင်းသားတကားပေါင်ကိုအစိတ်လူးများစိုက်သွားတယ်ကံသီးလို့ကျမနဲ့လွဲသွားတာဘယ်သူပြန်မှမသိလည်းဘူးဒီအကြောင်းကိုကိုဘိုးမန်ကိုပြောပြချင်လို့ချိန်လိုက်တာကျမကိုကူညီပါကိုဘိုးမန်မတ်တနာကအဲ့လိုတောင်းမှန်တော့သူ့အတွက်အသက်အန္တရာယ်ဆွင့်ရတဲ့အခြေအနေမှာလည်းရှိနေပုံရနေတော့မြင်ရတယ်မမြင်ရတဲ့ရန်သူကိုရှာဖွေရတယ်လည်းရှိမယ်လို့ထင်ရပါတယ်ကျွန်တော်ကိုစွမ်းညံစွမ်းရှိသည်များတော့ကာကွယ်ပေးပါမယ်။ဒီအပိုင်းမှာမတ္တနာအသွာလာဆင်ခြင်းမို့တန်နိုင်အင်မြင်ကိုမထွက်တာအကောင်းဆုံးပဲ။မတ္တနာမှာရန်သူရှိလား။
အလိုမီးတော့မတနာကသပင်းချပြီကျွန်းမနေတဲ့သူကိုရန်သူရှိလားလို့မေးပြောရခဲ့တယ်ကိုဦးမန်ရှိတယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်မရှိဘူးလို့လည်းပြောလို့ရတယ်အဲ့လိုပြောလိုက်တော့မောင်ဘိုးမန်ကကျွန်တော်သဘောပေါက်ပါတယ်မတနာသူကမတနာနဲ့လမ်းခွဲခဲ့ပြီးတဲ့နောက်သူမရဲ့ပြဿနာကိုတလန်းလုံးစဉ်းစားလာမိပါတယ်တေယုတ်ဘင်းစားအပြံကိုတိုင်ပင်ကြည့်တော့အပြံကမတနာကိုကြိုက်နေတဲ့ကောင်ကြီးကခမ်းများများကွာဒါပေမဲ့သူနဲ့ယူတဲ့သူတိုင်းမရဏလမ်းကိုမြင်ရတယ်ဆိုတော့ကြိုက်တော်လည်းပဲရှေ့တန်းမတူးရဲကြအောင်အခုတရေကောင်းပေါ်လာပြီဆိုတော့မနာလိုဝန်တို့လို့ချေးချောက်တယ်ထင်တယ်ခတ်တာကဒီကျွန်းမှာမြားကိုအသုံးပြတဲ့သူတွေကကပ်ပလီလူပုလေးတွေကွာအဲ့တော့မတနာကိုကြိုက်တဲ့သူကအဲ့ဒီကပ်ပလီလူပုလေးတွေကများဖြစ်နေမလားမသိဘူးဒီလိုရေရွတ်လိုက်ပါတယ်မဘိုးမလည်းဒီရဲ့ပိုင်းအတွင်းမှာမတနာကိုသွားလာဆင်းရင်စီလို့သူမရဲ့ဆိုင်ကိုအလုပ်အားချိန်တိုင်းသွားရောက်စောင့်ရှောက်ပါတယ်မတနာကသူမရဲ့ပြင်စမများဖြစ်သူကိုရာကျော်ကိုသူနဲ့မိတ်ဆက်ပေးပါတယ်ကိုရာကျော်က AC တည်ငြိမ်လို့ဒူရတတိရှိပုံရပါတယ်မဒနာရဲ့အသက်အန္တရာယ်ကိုရန်ရှာခြင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ကိုရာကျော်ကယောက်ျားချင်းရင်ဆိုင်ပြီးဖြည့်ရှင်းမှုကောင်းတယ်ဗျမိမဆန်ဆန်သဘောနဲ့မဒနာကိုရန်လုပ်တာတော့ယွံမုံမှုကောင်းတယ်ဒီအပိုင်းအတွက်မှာမဒနာစီကိုဘလို့အန္တရာယ်မှာရောက်ရှိမလာပါဘူးမမိုးမန်ကပုတ်ဖလေယာကျွန်းချောင်းကိုအားလက်ချိန်တိုင်းတိရုပ်ဘိန်းစားအာပြန်ကိုမင်းမြတ်ပါတယ်အာပြန်ကလည်းသူတိတိမြတ်ပြောပြပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့အာပြန်ကတကျွန်းချောင်းကိုပြောပြရင်တကျွန်းချောင်းကိုခဏခဏမေးတတ်တဲ့သူကကလာဘိုးကြီးရာဂျူနဲ့သွားတွေ့ဖို့ကောင်းတယ်အဲ့လိုဆိုတော့မဘိုးမန်ကလည်းရာဂျူးဆိုတာကဘသူတို့ဒီလိုပြန်မေးလိုက်တော့အပြန်ကပြန်ဖြီးပါတယ်အဘာတင်ဈေးထဲမှာမျက်လဲပြတဲ့ရာဂျူးလောက်ကျွန်းချောင်းသိတဲ့သူမရှိဘူးကွာဘိုးမန်လည်းဒီစကားကြတော့ခေါင်းညင်လို့ဒါဆိုရင်တော့အားတဲ့တနေ့မှာကျုပ်ရာဂျူးနဲ့သွားတွေ့မယ်သူဟာကျွန်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုစိတ်ဝင်စားတာတော့အကြောင်းရှိပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်းကထွက်ပြေးနိုင်မှုနီလန်ရှာကြံဖို့ပါနောက်တနေ့မှာတော့အဘာတင်ဈေးကိုထွက်ခဲ့ပါတော့တယ်အရေးကောင်းတဲ့သစ်ပင်ကြီးအောက်မှာကလာဘိုးကြီးကမျက်လဲပွဲပြနေပါတယ်မျက်လည်းပွဲပြပြီးတဲ့အခါဘိုးကြီးကမျက်လည်းတက်တာပေါ်မှာထိုင်လို့ဓမင်းစားပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကဘိုးကြီးဓမင်းစားပြီးတဲ့အခါအနီးကိုသွားလို့အခဲခတ်တော့ရာဂျူးကဗီဒီဆဲလေးကလေးကိုမြင်ညီပြီးလူကလေးတကြွင်းရဲ့သမိုင်းကိုသိချင်လို့နဲ့တွေ့တယ်။အဲ့လိုပြောတော့ဘိုးမန်ကအံ့ဩသွားပြီးကျုပ်ကိုသိနေသလား။ဒီလိုမေးမြန်းလေတော့ရာဂျူးကရှိမောလို့မောင်ဘိုးမန်မလားတကြွင်းမှာရာဂျူးမသိတဲ့ကိစ္စခက်ရှာရှာပဲ။ဒီလိုပြောပြီးရာဂျူးကတကြွင်းကြောင့်သိချင်တော့ဒီနေရာမှာပြောလို့မကောင်းဘူးကျုပ်အိမ်ကိုလိုက်ခဲ့အဲဒီကဘိုးမန်ကရာဂျူးနောက်ကိုလိုက်ခဲ့ပါတော့တယ်ရာဂျူးကမြို့တနေရာမှာရှိတဲ့တဲကလေးတစ်လုံးမှာတူတဲ့နေထိုင်သူပါသူကတဲကလေးရဲ့ကိုဝင်ရောက်သွားလို့နွားတို့နဲ့တတိတွေကိုမောင်ဘိုးမန်စားတော့ဖို့ပေးပါတယ်ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ကလာဘိုးကြီးကဒီကျွန်းကိုအက်ဒမန်ကျွန်းသို့မဟုတ်ကပ်ပလီကျွန်းလို့ခေါ်တယ်ကပ်ပလီကျွန်းရဲ့ဒေသခံတွေကတော့ကပ်ပလီလူပုလေးတွေပဲကပ်ပလီလူပုလေးတွေကပြင်ပကဘာနဲ့အဆက်ဆက်မရှိဘဲနဲ့ကျွန်းပေါ်မှာအေးအေးချမ်းချမ်းနေထိုင်ခဲ့တာဒီကျွန်းမှာဘိုးတန်ကျွန်းမင်းကြီးအပါဝင်တက်တော့အေကပေါင်းများစွာရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ကဘာပေါ်မှာအကောင်းဆုံးကြည်အဖိုးတန်နှစ်တိုက်ငါးကြီးအမ်ဘက်တွေလည်းအများကြီးထွက်တယ်ဒီကျွန်းကိုဗြိတိရှားအရှိအိန္ဒိယကမ္ပဏီရဲ့ Lieutenant Archie Vaughn Blair ရဲ့ရေတပ်အုပ်စုကစပြီးတွေ့ခဲ့တာဒါပေမဲ့ကျွန်းသားကပ်ပလီလူပုလေးတွေရဲ့အပြင်းထန်တိုက်ခိုက်မှုကြောင့်မလို့ကျွန်းပေါ်မှာတက်မဆွဲနိုင်ပဲနဲ့ဆုတ်ခွာခဲ့ကြရတယ်ဒါပေမဲ့ Archie Vaughn Blair ကဒီကျွန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအစိုးရကစားကြီးဆောင်ကိုရေးသားပေးပို့ခဲ့တယ်အဲ့တော့ဗြိတိရှားဆိုရက1885ခုနှစ်အိန္ဒိယနိုင်ငံစစ်ဘာရီအရေးတော်ပုံမှာဖမ်းဆီးရမိတဲ့မျိုးချစ်တပုံတွေကိုတကျွန်းလုံးနေရာမျိုးကိုပို့ပြီးတော့မှထိမ့်သိမ်းထားကြတာ။ဒါကြောင့်1858မှာစစ်တပ်ရအလုံးငင်းနဲ့ကျွန်းကိုတိုက်ခတ်သိမ်းပိုက်ခဲ့တယ်။ကပ်ပလီလူပူလေးတွေကနေမျိုးကိုလက်လွတ်ဆုံးရှုံးရပြီမဲ့တောနတ်ထဲဝင်ပြီးတော့မှပျောက်ကြားစစ်ဆင်နွှဲခဲ့တယ်။ကပ်ပလီကျွန်းကိုပထမအဆုံးခြေချခဲ့တဲ့ Lieutenant Archie Vaughn Blair ကိုခုံပြုတဲ့အနေနဲ့ကျွန်းကိုလည်း Vaughn Blair ကျွန်းလို့အမည်ပေးခဲ့တယ်။ဒီ Vaughn Blair စစ်ကမ်းမျိုးကိုတိစောက်တဲ့အခါအိန္ဒိယကလူသားတွေနဲ့ကပ်ပလီကလူပူလေးတွေလှုပ်အားကိုလည်းအသုံးပြုခဲ့တာ။ဒီလိုပြောလို့တော့ဘိုးမန်ကအံ့ဩသွားလို့ကပ်ပလီလူပုလေးတွေကိုဘလို့ခိုင်းတာလဲစိတ်ဝင်စားစွာနဲ့မေးတော့ကလာဘိုးကြီးကကပ်ပလီလူပုလေးတွေကိုအိန္ဒိယအစိုးရကခိုင်းတာကအရင်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်လူပုလေးတွေကအစိုးရကိုအရေးနေပြီးတချို့တောနာထဲကိုဝင်ပြေးတယ်တချို့ကလည်းအနီးနားကကျွန်းစုလေးတွေမှာခိုးအောင်းပြီးနေကြတာလူပုလေးတွေကအာမတန်လို့မန်လျှော့ပြီးနေရပြီမဲ့ဗြိတိရှားအစိုးရကိုအခွင့်အာဏာတားသလိုတိုက်ခိုက်တယ်လို့ရှိတယ်အစိုးရတပ်ဖွဲ့ကလူပုလေးတွေရှိတဲ့နေရာတွေမှာအစားအစာတွေချထားတယ်အစားအစာနဲ့တူဘိန်းမျိုးပါချထားတာဒီလိုနဲ့လူပူလေးတွေကဘိန်းဆွဲတဲ့အခါခေါ်ပြီးတော့လူရအောင်ခိုင်းတယ်ပို့ဖလဲရမှာအလုပ်လုပ်ဖို့အိန္ဒိယကအလုပ်သမားတွေခေါ်ပြီးမဲ့လွယ်လွယ်နဲ့ခေါ်မရဘူးပြန်ပြေးတာများတယ်အဲ့လိုနဲ့အလုပ်သမားအခက်အခဲတွေ့နေတော့ဂျွန်မင်းကြီးကော်ကရီလက်ထက်မှာတော့အစိုးရကိုအစင်ကစားတောင်ရေးတင်လိုက်တယ်အဲ့ဒီအစင်ကစားထဲမှာမြန်မာနိုင်ငံနဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံကတသက်တကျွန်းကြားတဲ့တရားခဏ်တွေကိုပို့ဖလဲရကျောင်းမှာခေါ်ပြီးတော့မှလောက်အသုံးပြုဖို့ပါတယ်ဒီအစင်ကစားထဲမှာကျွန်းသားတွေကိုခေါ်ဖို့မလုံးနေလည်းပါတယ်အဲ့ဒီမှတ်လုံးတွေကတော့နေတဝက်အစိုးရအတွက်အလုပ်လုပ်ပေးရင်ဂျန်နဲ့နေတဝက်ကိုကိုယ့်အတွက်ကိုအလုပ်လုပ်နိုင်တယ်လွတ်လွတ်လပ်လပ်နေထိုင်နိုင်တယ်သားများတွေခေါ်ပြီးတော့မှမိသားစုလိုက်နေနိုင်တယ်
Seni miasi dia jual nariu asuhya ga thapan jipi me. Elo melon ni jamu lo tu jengu jambu sewun sahara bo. Tetapi jengu jah kaya tu dia pufle jengu melayu mabir laya biro. Seni itu jengar dia ro mimi de bosana alia lay bagun si de. Elo ne pufle asih kami udih sahker. Mio di sahre niya ma jengar bang miasa ye ada dui cuy ni jengi ale. Kabri lupu liri ya biri siar yuda makam ini. Jengar dia ubah jenu lo tu bosah bi tangi la. Di ni terai me. Kabri lupu asu de ma mio ne asu mio mio kue biro. Yang ini asu, yang ini asu suvi, mio mio si. Di lo biar liro kelabu ji raju ga selabi. Di cumi bama ada dui ini tu liri ma. Jengar dia makam ini. Pengen jodoh dia orang mampar esok ini, juli an omana. Di lo miro mampu mangan melom biudal lo, ya? Pengen jodoh ada tahun siang hari, hula. Alu jijau bale, raju ga selalu. Hau dewa. Tahun siapa nazar nak kuni ma ini a pengen jodoh lot miro ga di jonggo sesibu thalake. Pengen jodoh yang mana maro ayasi jingi ni, kanser terjauh lo, teteh lo jodoh kejar lo. Di aje ma be jenar jodoh ga pengen xiao mei langgu, pouti tebu jodoh suvi lo ma. Si lambi roh tetamu jadi ni tu bini ya. Pengen aku kanza lihat show lah. Seri zapian ni dia jenar dia juga. Pengen juga cari bini tu lu. Pengen juga ni yang mana boleh jadi sungai lah. Tajam bukanya ni mah. Ni yang mahu buka. Pengen juga tu ibu ramah jengi ya. Keh, luli pada di sini ni. Di lu biar aku bermana. Tajam jauh ni balut laut ini ni. Alu miro rajuga si mobi. Juga jangan luli ya. Nianji sih lu ten sahaja. Mati dah masih buru lepas bekerja le. Tapi kalau juga bahama mati di bawah, loga mati dia lulu le masih dia. Bahagian lain sura adi dia amian le, naucah cahaya keluar. Tiba suara lulu le naucah ni juga. Di lulu lina dia sekarang bekerja, bukan kan naucah lulu. Tapi lina apa? Jauh lulu memilih lulu, lulu bekerja juga. Lulu memilih lulu, lulu wili pilih ni mah. Malah buat semua jauh mah. Bumi lirik bagus bekerja mah. Tapi orang ah kerja yang cantar le, terhidup dia juga. Tajam juga lara ludiau ne, timi abu cianne. Tadi je adu demi u lata biar ne, sizen usari u lebi melu sugen. Tajat tadi demi ne lata me duga, mahakan dusen mo. Tapi me lata boi melukin je neng eluma. Tadi demi le adaku ni miu miu ne luce nak kahar. Tadi demi ya kang kau lu adas senapo. Tadi demi ne lata me duga di tadi u jaro suri kau ni. Kau ne lata me miu demi ku luce mo biena, kah ni aku. Senja senja yang sihir tadi jika tu demi ku luce mo cuzar itu. Mio mio senjata ni. Tapi memang ni yang ada dia beti ya kong lah ni. Apa yang mahu itu? Yang bom yang sama ini ni senjata lu tu golong pun cung cang mana. Dia je mabe tu google ni jadi cuci ala lu. Adi jadi itu cuci cang mih. Tapi dia gua shout ala dia kamera jadi iya. Tengah dia kan gua beroma tu mampu buat. Baru lepas tu shani dia buat. Shani dia tu beroma mampu itu. Masih beroma tu mah. Tajam shani dia buat je. Tu memang yang gua ayam cuci ala biola je. Tadi ia lepas ia jadi sekarang naik dalam lu senja senja naik jalan itu. Ani mah tu demi ada gua yang syarah ini tu buat duit. Alu suruh bumi ngah kemangan orang wen bi. Tu demi u yang syarah betul lu. Alu milai ro raju gaji mobi. Bumi ngah di mana song dua lewa. Dia kan ngah beri bangai. Mah bumi ngah raju gua nusa bi dia nak piala lagi. Lain syarah lu mah raju gua de bumi ni dia u tuito ni mi bangai. Bumi ni mah bawa ni cawang yari ga labi orang temen sanjing mada na cung tu yari pilih. Kasih ni dua bangai. Mata naya ada guru lojam itu juga sini ye. Tuah hari tu guru ni bang mian soa senja senjian jiro. Jika ni dia pih mian ni bau. Bang mian ni kat rezeki lo tu guru shani tu tu pih ni dalam mati bau. Shani tu guru beroma matu ini na. Raju ye bang mian tak di pih ani bau. Tuah shabu jengu jah saimu sumpah lai de. Ani asa biro mata naya pada de senja senjian jengu shabu jengu biro bini jah selai bau. Tui me jago dah ayu biu thami de. Tapi malu, mata naya saya itu tuan bi, tu mahu sangat sangat ni lo, kau naya buat macam ni, aduh itu juga, main lama le. Mata naya yang juga, niaga sangat yang tu pilih ni. Hilu ni letter main niaga, tapi bi niaga dah le. Hari ya bayi mata naya ini bayi mah, jangan tak kau mila muda ku pilih de. Tapi malu, macam ni minyak itu naya lo, ini maju ku guzal langsung jono masih bau. Kau yang juga mata naya ku lupa jono si jang, mila muka le show mili pilih jang biar bi, jang anak main pergi tanya jauh macam biar le. Yang tu ya cilang ku mampu macam ini sah sah biar le. Mata na lo yang mana mih mati apa bimai, anda itu guru saya cium ni aro, soin saya piulah le. Tapi lo mampu mangan tu guru kopi lo. Jono luda tu mangan guru, ini sami zapi ni bi. Lebulah jambi bukan luar le. Adikah mata na le lo guru masih ada jualu. Betul le, cuma ada guru jangan jenab dulu le. Di lo mih aro mampu mangan, dia kan ga, kau yang jual pilih ni le, seni piala le, mata na ga mih orang piala le. Kau yang jual mata na ya sini usaha guru mampu ni mana. Mata na tidak ye, sini usaha guru lejau zapi de, kau yang jual ya si balik me.
Kuyajone letter bido, Madana Lojan Kanyayi, Kuyajo good thing I'm again Pietu, Shinemari. Tabime Lamatami Gedega, Madana Gulojan Ushinajo, Tati Piana, you know, Kuyajo good Tania Winoma Mahuba. Madanaga Mabuma is a garibu, yellow a wine down and not on me, Miona Hane. Homa Hoyala Kubuma, Tamaja, Jono Mumu. Kuyajo to get chitted with Tinny Mia. Dilu Yoro Buma and Gata Binchalu. Mayo Jono Tati Piame. Madana dear Bindema, in Boda Wurandama, Yava Toya Bio, Kuhan Biabi. Hello, Yada will let an inine, Kuyajoti on low. Pama Masuine, Madana Annie Machinem. Lamadami Adago Lojamaro Mobu. Erika Madanaga, Kuyajones only a camaro. Dear Bima, Yava Ilu Mabiobu Kuyajo. Taja Lidas on Manya, and time you a chingo uniare. Dilu Madi Madali Biolati. Madanaga Ariniga Salu, Yadinara and Lidas on Utrabi, Kuhan Biamari. Don't you know Yamaro, Lidas on my geni, Madana and Igu, talking in Yaras in last side. Madana Lunguma Tailand Wabi, Chelanzone, or Hilai Bari. Erijima Mambumanga, Tuma and Shima Shide, the Benjiba Mashibare. Madana Uloja Duga, and Yinem and Himuiga, Miane Piacanaba. Duga Miabia Bidane, Mauitego, Tuimbu, Chansi Light. Eidoma Mambumanga, Debi Morani, Limianzo, Senu, Tuimiana will need a mina tua. Mabiena Guyajo, Melodo, Tilusuro, Miabia Dule, Alunguma and Odoabi, Mambumanguminane. Oh, Mingu, Najangu Winchetego. Lubi Mamatau, baby dog. A little dollar at Jumalu Tamyon at Tubari. Mamumanga, Kuyajo at Taga and Labu, Lane Jaipe Labio. Himago Dune Dile Bari. Kuyajoa Ingene Olu, Dunio Jadualido, Jogu Drown at Town like Yamale. Kuyajo Mijibogu, Duda Bidoma, Jatuabarone. Erijima and Igu, Madanane Abambori, Aule Miji Suelu Yala Jalu, Madanaga. A champasa lajida Kuyajo. Shall I say the Bora Junior Netu, Chamamatuibu? Tinias of Shimin of Chamamanjimu. ချမရှိအမြဲဆုံးထွက်သွားစမ်းတောသားနဲ့အဲ့လိုရန်တွေ့လို့ကိုရာကျော်ကဖာစကားကိုမှမတုံ့ပြန်တော့ဘဲနဲ့ခေါင်းငယ်ဆိုင်ချလို့ထွက်ခွာသွားပါလေအဲ့ဒီဒီကစားပြီးမဒနာမန်ဘူးမန်ကိုသူမရဲ့နှဆောင်မြတ်အင်ကြီးကိုမကြကနညစာဖိတ်ကျွေးလေးရှိပါတယ်ညစာစားပြီးတဲ့အခါမှာလဲသူမကအလားဆုံးပြင်ဆင်အဲ့ခံပါလေမန်ဘူးမန်ကသူမရဲ့ဖိတ်ကိုမှုတွေကိုလက်မခံတော့ပါဘူးသူကကျုံးကလွမြောက်လုံးနေသူမ
ဝင်ရမယ်ဒီလိုအပေါ်ဆက်ပါတယ်တေဘေးစားအပြန်ကရင်ကျက်လက်ရအလွန်ကောင်းသူဖြစ်တော့သူ့ရဲ့လက်ရကိုတဆောင်လုံးနှစ်သက်ကြတယ်ဒါကြောင့်မဲမောင်ဘိုးမန်နဲ့အပြန်ကဈေးချင်းောင်းကြီးကိုဆွဲပြီးအပါရင်ဈေးကိုထွက်ခဲ့ပါတယ်ဈေးကိုရောက်တဲ့အခါအပြန်ကဝက်သားရောင်းတဲ့တေဦးကြီးကိုအလေးမပြေဘူးလို့ဆွဆွဲတော့တေဦးကြီးနဲ့ရံဖြစ်ပါတော့တယ်ဟင်းသီးရွက်ဆိုင်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာလည်းဟင်းသီးရွက်တွေကအနာစာတွေများတယ်ဆိုပြီးဆွဆွဲတော့ဟင်းသီးရွက်ရောင်းတဲ့မိန်းမကြီးနဲ့စကားများပြန်တယ်မိန်းမကြီးကအပြန်ကိုဆဲဆိုပါတယ်ဘိုးမန်ကသူ့ရဲ့လက်ကိုဆွဲပြီးဘလို့ဖြစ်တာတော့အပြန်တစ်စည်းလုံးနဲ့ရံဖြစ်မလို့လားအဲ့လိုမေးတော့အပြန်ကတခိခိရှိမောပြီးဝယ်သူနဲ့ရောင်းသူဆိုတာဒီလိုပဲမကြာခဏရံဖြစ်ပေးရတယ်ကွာရံဖြစ်တယ်ဆိုတာကစိတ်ထဲမှာရှိတဲ့မကြည်နှံ့မှုကိုအတိလင်းဖော်ထုတ်ခြင်းတစ်မျိုးဖော်ထုတ်တဲ့နေရာမှာသဘောထားချင်းကြီးသလောက်ရံပွဲရလည်းကြီးလာတယ်အဲလိုမစီမံဆိုင်အစဉ်ကြီးပြီးပါတယ်ဒီနောက်မှာတော့အပြန်ကခုံကြောက်ရောင်းတဲ့ဆိုင်ကြီးဆိုင်ကိုဝင်သွားပြန်တော့မောင်ဘိုးမန်ကအနေကိုမြင်တဲ့အတွက်မလိုက်တော့ပဲနောက်ကခြံနေရစ်ပါတယ်အဲဒီတော့မှအဘာရင်စည်းလူစီကားတဲ့လမ်းမကြီးပေါ်မှာမြေသားတစင်းကမောင်းသူမရှိဘဲနဲ့အရှင်ပြင်းစွာထွက်လာတယ်မြင်းတွေကလမ်းပြန့်လို့ပြေးထွက်သွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်မြေသားသွားရလမ်းမပေါ်မှာတွေ့ရသွားလာနေတဲ့သုံးနှစ်အရွယ်ကလေးတဦးလည်းရှိပါတယ်ဈေးသူဈေးသားတွေကဒီမြင်ဝင်းကိုကြည့်လို့စူညံစွာနဲ့အော်ဟစ်နေကြပါတယ်မြင်းထားတဲ့ကလေးငယ်ကအလွန်နီးကပ်နေတော့အသက်အန်ဒီအတွက်အလွန်စွန့်ရတဲ့အခြေအနေမှာရှိနေပါတယ်။မောင်ဘိုးမန်ကမျက်စိရှိမှကလေးသူအသက်ဆုံးမဲ့အရေးကြောင့်အရင်ဆုံးပြီးလမ်းမကိုအလင်းမြန်ပြေးထွက်သွားလို့ကလေးငယ်ကိုပြေးဝေးကခုန်ထွက်လိုက်ပါတယ်။မြင်းထားကမောင်ဘိုးမန်နဲ့အလွန်ကိုမှနီးကပ်တဲ့အခြေအနေမှာရှိပြီးလဲမင်းဝင်ရိုးစုံနဲ့သူ့ရဲ့ကြောပြင်ပေါ်တိုင်ပြီလို့နောက်ကျောမှာအင်ကြီးဆုပ်ပြေးကသွေးတွေကဖျားကနေချဆင်းလာပါတယ်။အဲ့ဒီအခါမှာပဲကလေးငယ်မိခင်ကစိုးရင်တကြီးရောက်လာလို့ကလေးကိုပွေ့ချလိုက်လို့အင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့ကျေးဇူးတင်လိုက်တာကျမသားလေးရဲ့အသက်ကိုရှင်ကယ်လိုက်တာပဲအဲ့လိုဆိုလို့တော့မျက်နှာပြမိမတယောက်ဖြစ်မှန်းတွေးလိုက်ရတယ်မျက်နှာပြမိမရဲ့မျက်နှာကိုသူမြင်ဘူးတယ်ဘယ်နေရာမှာမြင်မှုမှန်းတော့သတိမရတော့ပါဘူးမျက်နှာပြမကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့စုပ်ပြဲနေတဲ့ကြောကုန်းကိုကြည့်လို့ရှင်းတန်ရသွေးတွေအတော်ထွက်နေပြီကျမထောင်ပိုင်းကြီးကတော့ဒါကြောင့်ထောင်စည်းရုံကိုကျမလေးလိုက်ခဲ့ဒီလိုဖိတ်ခေါ်တဲ့အခါမှာမောင်ဘိုးမန်ကမျက်နှာပြမိမနဲ့တခါကစောင့်တွေးခဲ့ဘူးတာကိုသတိရမိပါတယ်တခါကဘာတင်ဈေးမှာပဲသူမရဲ့ဘိုးဘွားလေးကိုမြင်တဲ့ဘောကကြာလာတော့သူကကောက်ပေးခဲ့မှုတယ်။မောင်ဘိုးမန်အပြန်ကိုအချိုးချောင်းပြောပြီးဒဏ်ရာကိုဈေးထည့်ဖို့မျက်နှာပြမခေါ်ဆောင်ရထောင်စည်းရုံကိုလိုက်ခဲ့ပါတော့တယ်။ဈေးရုံကိုရောက်တဲ့အခါမောင်ဘိုးမန်ရဲ့ကြောပြင်ကဒဏ်ရာကိုဆယ်ချက်လောက်ချုပ်လိုက်ရတယ်။မျက်နှာပြမကသူ့ရဲ့ဒဏ်ရာကိုကြည့်ပြီးတော့ကလေးအတွက်ဖြစ်ရတာစိတ်မကောင်းပါဘူး။ကျမလည်းပန်းသီးတွေယူနေတယ်၊ကလေးကိုသတိမထားလိုက်မိဘူး။
现在我们这马克里也在送我嘛。哎，那杜马嘎呗，马部门的面容你送上记录。现在这马的钱送对了，哎，侬个这马不话留，先搞赔补的。第六表的部门个考你咪。好的，大家看下我面部的一路听你啊。哎，侬个中国不是马总要给的你，因为这个嘞，刚刚我表的内部，看下表的这个，我今晚拿不来不。第二个嘛，面的皮马个面容完多路。哦，大家现在这马这个皮没表了，啊，过了这马都这个先得多呗，先得多啥呗。我那边汤水用我自己来调，这马先用上你们。哎，你干嘛不买我嘞？考你别来吧嘞。那到那个要得干嘛了？忙不买也就个等下个，拿钱该给你吧嘞。买那俺那一路多少钱嘛？特别是路口的，见那路基哪个叫来路？忙不买，俺老没羡慕了。天天走路干嘞，汤屋里的要，人家来哪里买路标了？忙不买我等下个别别了。今天老难买特别是，看那阿家嘛了特别是个要来别路。他屋里也别在那乡里边忙不买，白金大嘛老没拿也不嘞。忙不买我靠看来的，哎这个不买我没见没见别多路。地汤姆呢就来对面，俺老表弟这边也是呢来开吧的。啊，上些嘛汤姆出来都给我对来的，汤姆个密码都没有底下撇撇着，留在来撇吧的。都个给了都不乖乖呢，老公嘛面看不呀，面的被洗吧的。马不买我汤姆洗过多路，像那天呢，俺老没生来姆，脚嘛太阳压他的，俺老就被脚公个太阳机构晾撇来的，汤姆个面貌走路，还讲没要，阿婆哩老没的呢，没弄搞呢，没撇死老太阳里的撇撇着嘛，啊，长空里的面的。搞不得，现在上的这个表了，部门俺在边查呗，没得内幕呀，天天就一路拿呗。一路表了，看着都长木个他们个，忙部门都在上路，龙哥嘛，俺好多玩了嘞。这脚嘛，古路长木个没收场嘞，娃娃的嘛，闺女闺家的个，边表问都，瞎嘛瞎拉玩嘞。看着都长木个，龙哥嘛，多大出多呗，八卦。一路二一路，忙部门个出这步，谁个出来玩嘞？他们没问问找把嘞，一路呢，那地走比上里的，忙部门个这边。结果没注意到别人，瓦拉里把狗逮住。潘家山瓜，潘家山，哎，路熬起来的。瓦拉里个忙不忙也讲我对了，小弟也没问爷爷，中山山西里头。啊，上文那个我是里没有啥干的几个文要来了，他们那瓦拉里面拢比多的。有年前两在路路乱出差的干的几个了，没那边长板机也卡皮巴的，没那边长板机果然见那里上过小来那个，啊，龙哥嘛住家那里对，他们瓦拉呢亏你亏家里啊，不是阿行大呢干的几个你莫记你家的。第二开嘛，没看到这些事情啊！印度里面有卡车把他拉皮，马步慢些了。他母鸡个说：“刚才来给我马来的。”阿鲁说：“马步慢啊，车把把狗拉皮。”马步慢说：“那个就白，他就出来的。”第二个看到都不乖乖，他母个面容变大了。都那别的那皮薄的，见那个那人也不够皮薄没呀。他母鸡个说：“果然，刚才口罩也都皮的。”都话老爷打的个皮内皮没，那那比亚西基的个龙妈，那那就对都皮薄的。大家马步慢个，那那就对比着。俺你他妈一个人呢，对着你了，我股票那里不会没有那种，嘿，掉你掉，天马路撇掉吧，哎，路接近长门马路嘞，马步慢下来，看到都不乖乖长步步，修正点记录，我是给家己闹看嘛，问他来吧嘞，搞出来你妈掉本事，阿偏阿要拉路，这是毛病，这种也算嘛，免得被他妈一搞，西屋里见哪子路，没掉的是谁，马步慢，我是给家己呢，长谁用过来开马路嘞，谁用过要的个，阿等上就你的。唐班几个老哥对呀嘞，都嘛个，现在的大大哪路没了？马步慢个高年米，大大将表叔来把嘞。唐三问你过来，马步慢也听下个，比如在古大比话嘞，比那个唐班几个老哥。先个唐班几有嘛，表老哥就嘛，首先他嘞，先得跑家来了。啊，今家底下看那个唐班几有嘛，老干爷那个，几抓到困一批把嘞，找来嘛老干爷嘞，老这个，啊，老嘛俺的面皮比们生意来了，叫哪来个唐班几有嘛，老干今家嘞。他们没忙不忙啊？咯，只有本身阿片的对比，听我出皮布，真是他的对。阿片的实在没必要生气嘛不？他讲不忙啊。咱老人家身上不要钱哦，一路看到那里头，明天就买个安安闲的几个。身上吧，先老奶买了这么苗嫩的，这么大个的一段辛苦，这男人都接受不了，这么要价的辛苦对钱的。一路说这个不忙啊，上个要的看嘛咯，阿片我可比大面积咯，阿片啊，高楼，三高楼全部要大呗。见他们，他们你有嘛六千哪几呗？二老婆们啊，扛扛的，走过来嘛六千亩的，看伢呢就叫我出皮布见他了。小木样把老嘛六六样嘛木布，第六组那个阿平阿姨摸路，过路对桥那边，牛我嘛那边老阿妹把你洗的，他走路都要困一呗。过路他们你有嘛六六皮袄六皮袄，他妈老妹把你就打问他，老老实就都老奶奶个，我也受过呗。
Jom aku cuba buat mulaan kami dua, mulaan yang jadi luai. Dia kama buat mana? Tahu soalnya kau mula, kami ada juga asal dari mana biar apa. Di luar biar biar nak, thaman ni aja cuma, lalu bu, tu boleh tulai baru ni. Nada ni thaman si cuma, thanya aku si teru thaman ni keluar. Thaman ni cuma, lalu bu senja biar lah, lalu mian orang mampu mana le, kau ni biar lebar ni. Thaman ni keluar, tu mada nanya apa yang mampu mana, jisoo tumpian jin pipu ya mana. Tu ka English ka biar dia biar. Jidawan macam macam ni, tu sejauh logo macam ni mahu. Belok beli beli, jangan sani apa, siang biasa logo beli, mahu jiban logo lah, macam macam apa ni. Yang tu ni mah, mana beli thaman ini tu ya, thaman ni ka. Logo ni ya, jauh tahu kaitan sian lo dia, luar dia aku ni sian beli apa, dia lo beli apa macam apa. Jisoo je mana, aku ni malu bawa thaman ni, aku biar beli lagi. Macam apa thaman ni yang ni mah, ya si jadi kan si dia logo, logo yang apa ni. Jomloga ala jenisiro mampu mana tu, tetang tetang siapa le? Mampu mana alu alu menitah dahane? Jom perawan terima siapa bahmini ku silang jen pangten jini lalui siapa le? Puma thaman ini jomu jawab je nengi acamaro. Jom perawan tu kulong tanshin taya laba le. Tuas tu gama sibu ne saudani ku tuiro, cangsiu ni ku sido ba le. Ti lalui ku berdua makan si bane, mimi bata lalu kan jin pipa le. Tani maro mampu mana nizi bane ku jipian niro, tu ya ni ku thaman ini keluar jauh lalu. Shen bami niu biu zula dey lah abai. Cemaru ini mah mali masih dewu. Shen lo bini nai dey kau me. Alu suro mampu mangan kau ni bi. Jo lo bini nai mali. Thaman niu biu lai ba. Nada ni kah salu mampu mangan. Thaman ni ini mah. Uye mulo gu lo abai. Thaman ni cang wenga cewon ni atua. Cung ni bi bau ni cuca ni abai. Mampu mangan jauh ni kah salu. Uye mulo gu cuca bansa lo abai lor. Shen nengi jaro cang wenga gu longa. Shen leh tua abai. Thaman ni kah yang bani kah cang wenga gu shen lah bi. Mampu mana sekarang beli siapa le? Siapa orang jaya raga lulus lulus main tiang ni matu, amu jauh sebulan salu beli apa la? Alu miro bu mana? Jauh ni malu udah hidup awa sokar le, thajang tu ucu kat dalai dah. Alu tu lo thaman ni kro le, siapa kau siapa? Thajang siapa lulus lulus main tiang mahu bu bo? Alu beli apa bu mana? Tapi yang cakar, jauh kalu dah mati apa? Thaman ni kro ka hari kamaro, siapa ni ama cemas ni le lulu mulu bulu, ama makan ayam. Hello, biar biar nak tu marga, bami ni gua lepas cibi, biar cuci cium ni mana. Tu marga lapar ni nasi bunyi dia gua nasi wenga. Nasi bunyi gua kangen kuyusai, cuma nasi bunyi tak cair dia. Mampu marga nasi bunyi ni mah, cinta kamu si cium lu, lele tua lah ni dia tu marga gua cium. Minyak dia bule, minyak cium mari mah, lah zoom cie dia lu, si dia mah cibi, wong kah lain mili. Tu marga dah iya, ni sesuatu si mili bini, wapam mampir ni mana. Minyak lu ni gua wine sabi, nyonya kau lah mana. Ada ngah ane ngah allu. Lihat dia ada nyopi barai. Thaman ni ada juga ngaji wajin si melu tengah barai. Tuma ni ada cene kua cha bung ya barai. Tuma seji lene cene ma kelinga gu leswelu cene gu senabi buma ni sangat biori si le. Thaman ni kerana cene asuri asenda makui cha bini sesenda lo. Ma buma ngah tuma gu tebo cha barai. Pami ni gu tujuju sabi biuju juya biri adua. Tuma le tebo cha lo. Ngade daburi atauburi coffee mo nozi deja saat bini bigan li si le. Apianga mampu menjulari satau pelajar itu, tangan satau bi, kau luar jiwa ni bi, curo mimi tuan itu. Tu sana cuma cawu mimi ni apa je, thaman ini kerana mada naga, kau luar pada ni apa? Apianga air lu biar baru ni. Tapi malu mampu menga, cangwe dua masih dia tiada benci dia bingu tu sana inga, apian cima mimi ni dah le, tu sana tiada lidi lomu tu ya le. Tiada apa malu cakap bodoh nanti dah cawu ni, minum bodoh nanti lupa baru. Bu menga tiada lidi gugilu. Ade masih ada biasa itu di jenis ini, mana usah pun lagi tu. Tetapi ada macam tuhan yang terus lirik itu tuh mian malay. Hari terus ini ada lirik orang sih je, jinib ya bawa. Yesus ada terus lirik juga. Bukan aja jinib ya lirik itu, ade pun nama leh tu, jadi sahun yang kama, sahun mau biar ade pun. Tetapi cuma yang jinib yang lu tin sahul sih je, ni leh siapa puji raju sih tu, terkaya malu leh. Thaman ni kerana uye mulu tu, suya laza, sana je abian, tu marga satu je pih biru, telaga nasi ngaji jangan bi. ไม่เหมือนใช่ไหมลูกเสียงลูกรบเอาเนี่ยยี่เจริญราชุนเนี่ยตุยเด็กข้ามาโรบุมังก์พี่จางกงเส้นเปลี่ยนไปเลยลูกเจนี่เปลี่ยนไปกูทุบเปลี่ยนไปเลยก็ราชุก้าเจนี่เปลี่ยนไปกูอดีตจ้าจีลูกสาวลิบเปลี่ยนไปเลยตีจ้าเจนสาวเนี่ยใจจีอามะที่ลูกสาวพี่รอตั้งกระดาษผ้าตานเนี่ยยีตาทาร์เลยอารมณ์มาห้องอุนิเดสาวจีกูเต็งหน้ากันยูสาวลาบาร์เลยพี่เรนเอาสาวจีกูแล้วเราชาบุยลูกตอนนี้ยังกูยังมาแล้วเนี่ยชาบุยลูกที่จะใช่ไห
တယ်။ရာဂျူကကျန်းစာကိုအသေးချဖတ်လို့လူကလေး
ที่สามก็ฮูบีเอเดียทายน่ารีเอโมนัดาสาวเมย์ฮูบีทายน่ารีอาโมนัดาลีมีท่าจ่าเลยโมนัดาสายสบับบ่มีอ่ะพันสิบปีนั่นเองลูกยุ่งจีจ่าเลยลูกเลี้ยงมันมีอะไรไม่เนี่ยทายน่ารีอาสาวกูยังเลยเด้อทิ้งหาลูกเลยช่วยสิเนี่ยทีลูกเปลี่ยนลีรอบบูมันเลยอาสาวติดหาลีกูเปลี่ยนเลยยูสาวลาบารอเลยมาบูมันเนี่ยอาเปียงก็ลูกข้างวิริกูจะพี่วิสุสาวลาเกอร์นั่งอุ้งลงอ่ะโดนสุสาวมีลาเลย ผมเองก็ตัวเย็บผ้ากูจะจมมาไปถ้าเราไม่เอาเนื้อลงมันนี่ไหนมาอู้อ่ะคุณได้เป็นเลี้ยงผมพี่บีโร่มีมีมาเนี่ยงูพี่บีบูส่งพี่ถ้าวันเลยอาเปียงก็ฮัลโหลที่เชียงมาเล่าหน่อยนะก็ตะกูเรียกสิเลยเอร่าเราเป็นสันสูบไปแต่จมมาเป็นสันสีบ้ามาสูบพี่ไหนเนี่ยไม่เล่นเป็นสันสูบจมมาบีบูดูดีอ่ะยี่จีตรงอ่ะยี่จังจวนจีนดูดีอ่ะเนี่ยลีกังกังป่าไหมลีอาร์เราไม่ปองเป็นยี่จังเลยเนี่ยยี่จังจวนจีนมีแต่ดีสีเอลูโร่งาชาน
ไอ้ลูกลีน่าสอนเนี่ยมาจ้าวเลยอาเปียนมีมีกูมีมีเบงซ่าตัวอู้ลูกมีการท้าบีเมย์ลูกลูกยามาเราลงกูมาสนิทจ้าดูบ้าตัวเนี่ยยินดีเข้มงวดบีเบงงานตัวเราก็จะยินดีข้ามมาไม่ดูอีบุรีอัดจ้ะมาบูมังอ่ะข้ามยาเบงซ่าตาสุดเลยเบงงานตัวเราข้ามมาไม่ดูบ้าละไอ้ลูกมีเราอาเปียนก็ยิ้มมองลูกฮ่าฮ่าฮ่าเบงงานมาตัวอู้สูงอ่ะเบงซ่าเสียมาไม่ดูดากว่าลูกเรียกงาอยู่ยี่กูมีนายเบงซ่าเดียวลูกเทียนยาถ้าจะเล่นง
Lupa ama ada seni yang ada kalau dulu lima, lila jari tengah jari kita boleh ni sih. Lupa ama ibu bapa ama cium sih. Ama benda apa cium apa cium, adik ama jauh. Ye ji ni kalau yang ama cium apa. Lupa ama suara zong ama dulu bagu, mesti apa ni cium cium dulu ni. Apa yang ama alu biar orang mampu mana, lina dia sekarang kita ada orang ni, nak tahu ni mana. Tapi malu mampu mana sih, luar dulu jauh lalu. Jangan nama modi lu kau mana. Aku ye ji dia kisar aku, time yang jenuh bah. Adik ama mana kau ni lu. Kebiasaan aku mudi, sekarang tak boleh orang mudi sedua. Jono kena mah sahaja yang ah pelirai mewa balar eh pelirai itu lomjak eh. Kena kau jono pelirai mah seorang dongli lom balar eh. Jono ah seorang naal eh bahu jiji aku biasa jono seorang lomu mui dongang lom tiang ni dia lu biasa. Kadung ah jono wale wanda lom lu tak kau mimi dapat. Time ah wanda lu terlalu mah biasa mah, ane ni cuma lu lah. Jono dua liat aku bunyian lu dongang ah tak kau lain ni. Tuh dongang ah kau ni dah ni jono udah biasa seorang lu jumlu tiang ni. Tiga orang ni ada lagi ada yang sahun dua biru, aku yang darah ni luda ni dia kau ni, cina okey orang ku, aku mama kau ni cina tu yali me. Tiada tanah tu biru orang mampu mana tapi yang cahlu, cakap belok kuniya malu, alu biar biru mudi ka, aku cina seniyo tengah bi, tiada tau malu biru mana le, telah boleh ni biar siri tengah la, ane mian le, ane kah mudi ka, cina cina anak bayi ni ulam yang lama akeh ku, ku boleh nama kau ni cina biar siri le semua, ada ane ni lagi saya mati jahle. Punyanya apa yang layak saya di bahagiu ye. Longgar le lah, pewayang mah thailand udah kelar tiada dahal eh. Punyanya lecet eh. Terus aku sini jono dua liat aku, tengah kau lain ni jalan. Tanah sebenarnya mudi ya tau mana mana. Bumi ngah mudi ko cilu, kiu nata dua bi. Tanah sebenarnya cewu utah lagi bah me. Tanah me utah unek mian ane ramu kini ibu no. Punyanya apa yang cewu tua sih mana me. Alu biola lagi bah. Nada ni malu, tanah ini ingu lom semene mudi ya lom bensi ya, cion si bai masih de, terdah aku cuci bah. Tuah Modi ni malam kan ga aje yang aku kekhan di bawah. Modi biarlah time punya nu dong juga Modi ni aku dekau kau lain dia aku tuh mian bawah. Terus aku ni time Modi kita bi seni aku luyu maga dijah bawah. Mampu maga punya nu si aku cuci. Punya ga mampu maga mianan ni angkut walu. Pagi sah. Alu mianan ni ga mampu maga dah bin cangan ni. Cau tu tu web jom eh punya. Kamiaru Modi ni aku lain dia jadi tengah je. Seni aku Modi ya cuci mah atar eh. Hari mah. Terus obi seni orang ni di terar eh buli aku pun biar lagi. Punya itu yang kita seni lalu cili, biasa biasa nak jadual ni, bukan kita selalu. Kami ada seni lalu jenis yang cukup dah ada. Tapi kalau itu sahaja no, kami ada bahagian lalu lalu dah cukup dia. Tapi mudi orang mati ni, tiada cukup ni terdah dua. Alu biola itu punya kita, mudi yang mana pada ni resoi no, tu mati dua bahu. Tapi bukan, nampak yang soi no, tu nampak bima mabu. Alu cewa lagi bahu, mabu mana kau ni lalu, siapa punya, ngalai mana tu cewa bahu. Alu biola itu punya ni depan ni awak, kaca kat mian ni tu sweater bahu. Punya ngah tu ye depan ni ugu, lebih awak dah si lagi. Mampu mana jauhkan biro ma terkawal lagi bahu ni. Mudi ye ada ani itu soin boleh masih lewa. Tuah seni dong ni jangan senza labi, thamai ni kerja kudri alai bahu. Tu mama seni webu sedu kaum si ni bahu. Tuah thamu ji kerja si gua tualu, seni dong ni gua biar tu maga le alon neta bi, kau yusu zamu wadana thong jang biar biar bahu.
มาบุมังก์งูเรือจิ๋วกันดูมูดีกูตัวตุยเรียกามูดีก็เจสุเทนโนโนตู้กูทันเชคูบาร์เลยบุมังก์ก็แม่งก็รักกับยาบีมูดีที่รู้ไม่รู้เนี่ยจงเงยจีนี่ไหมอะลูกตาเรามูดีก็อากูว่าฉันเอาอย่างตาตะเคียนเจสุเชมาอากูเจสุที่ฉันเอาสั่งลูกเรามันไม่กูไหนโนบ่ทีน้ามาเรางูเรือจิ๋วพูดมีงูเรือตัวดีดีคุยลูกมาบุมังก์กูบีบาร์เลยอยู่บ้ากูอากูว่าฉันเอากระโดดมาบุมังก์งูเรือจิ๋วกันบีมูดีกูตัวตุยรู้ Modi ya Jesus tenon ya dua tu gua tanya siapa le, mampu mangga kemangga le lagak abi. Modi di lo malu bahne, cuma ye cini bahme. Cuba aku ucapan kro lah bah. Ali kah bumbangga guiri gua lawa lama kemene, acau gan ye samar. Tiungu ni angane bama masai mu Modi. Angah julem yujemu, balai meyang angah si tenau sokara lah. Mahu bahu gua ye, tiungu dia ucapan lawa ane jari guiri le mahu bahu. Ucapan le seni upen le dia kawal lah bah. Bahve bibi angam lo jemu bah. ที่ยังไงมาเป็นตัวนักการในเบญจาอาภิญญ์ยาวนั่นรู้มาบุ๋มเองแค่แค่เสียงอาจจะจริงๆจะจีบีนี่ละเบสุไลพากว่าไม่รู้อะไรสิ่งงาหงุยรู้เรื่องมาละที่รู้เปล่าเราบุ๋มเองเลยเบญจาอาภิญญ์สกายเจ้าเชื่อที่จะตีวีดว่าบาร์เลยอะไรก็มูดีก็เอาไว้ลูกอากูมาพาสิ่งสิ่งสิ่งรู้เลยที่นี่อาจจะเป็นเจ้าหนูนี่อากูรู้ทั้งหมดทั้งบ้านอารมณ์ไม่รู้มาบุ๋มเองอาภิญญ์ที่อเมริกาที่เอาจีไลบาร์เลยอาภิญญ์ก็เปล่าเปล่าหันไปเลยรู้บุ
ကျွန်တော်ကမူဒီကဝမ်းတာအားရနဲ့ဒါဆိုရင်တော့ရှာမနေနဲ့အခုကျွန်တော်ကရေချောင်းကျွမ်းနေတဲ့သူပဲမူဒီနဲ့ရာကြီးထဲမှာကြီးလာတဲ့သူကျွန်တော်လောက်ကမြေကျွန်းစုတဝိုင်မှာတန်ငါအလုပ်လုပ်စားတာအဲ့ဒီကတော့အပြန်နဲ့ဘုမန်လုံးဝမဝမ်းတာသွားတာပေါ့အပြန်ကဆက်လက်လို့ဒီမှာမူဒီမင်းတည်တည်ကြကြစဉ်းစားပြီးမှငါတို့နဲ့လိုက်ဖို့ပြောကျွန်တော်ကထွက်ပြေးတယ်ဆိုတော့ကအင်မတန်အန္တရာယ်များလာ
现在是俺们六八五，也今朝来看马路路呗，特别不跑山里头加呗。俺过路来天嘛，我的西东，不比路老嘛，特别近的地了。今朝嘛，今朝不俺们工作人员，今朝俺别没事办呢，俺母亲没得请假看了。俺的干嘛不忙啊，没得也不空我跑路。俺都同学家不话多一百块，这是啥事？你年年年呢？今朝俺特别六八八，俺都不要来办了嘞。这尼玛罗忙不忙啊？半夜那个一片米，三个边木边生的肉，他把你一夜端啊，手足年年当你抢来呀嘞。 马某们啊，身为阿哥大伯，阿当我拿孙子哦，阿爸外哥他们几个人家交大路，拽把我可比小王半米吧，起码大里一片大米，地里多米。俺那边让马某们啊，面容比较大嘞，这些嘛，姨妈个家拽把马某没细胞，马某个趁阿来阿爸点芝麻时，趁要那个老马里有脑玻璃似的，趁阿来伢毛有胆啥表里边，马某们我就比他们几个人家，先把俺那伢嘞，马某哥可比小王大半米，业绩都变得都个表了不满啊。 妈妈没事故，今朝买棉来呢，多可悲没。俺那时候穿那个，看到都穿开巴嘞。格拉斯要问你个边路，哎，我腰带卡，克里个子一样都比，到时啥子都比巴嘞。想问你个克里穿的，所以咱们是不路，他们几个人不要来的。哎，你前马路的脚嘛，他们几个是吧？今天那个亚西的那都，哎，你啊，那个我腰你巴嘞。妈妈嘛，他们几个哎嘛，过年了改变个，伢现在出多巴嘞。哎，你干嘛他们几个人啊？先别闹仗的这都，今年时间咱也麻烦哎了。 伢把业绩都行，像我有别可比不？先调点事的。马某们啊来搞你们，都要伊那不嘛事的。谁敢打压嘛？伊是开玩的。明天俺们在经过腰带卡马路，谁敢打压干的出比？都要上我这次表演开玩的。一上我腰带卡阿平啊，没得伢能陪表你啊嘞。马路嘛所以来呀的。地球嘛，陆地要表断，阿达看阿平阿来过。部门啊阿平哥，铁匠工程表表来的，阿平阿来。伢龙啊上嘛，地费也是得问心，别在那点数路。 明天让我吃比一年六差的过，哎，他妈今天妈的个，明天俺那一起着，老公我问我，平时家吧嘞，第一个嘛被上文端过，将老公一直打理包围呢，家里的几个抽烟、拉皮、干的嘛着，办了嘞，谁不提个？英里办了的表着，这回也是个明码办的表没，明天阿龙白妈妈到我家呢，伢个就不去阿帮谁嘛，他们在看嘞，阿拉第一上个讲的办来了，他人一直家家他嘞，阿拉表着上他的个，六六月月别多办嘞，阿平个李丹嘟嘟呢。 过路，明天收到电话了，赶紧搞嘞。提高嘞六十钱嘛没事，别在那计较这笔。马某们都见到的过，上学也看嘛也看不着，地皮也是这个六十八嘞。六十八这个老年人家打的个，见到的一上午下不完嘞，咱家那个当地那里都弄看不着了嘞。啊，见到俺们是过夜客人熬个下了吧，这大的嘛大也把别事的就对下嘞。俺老说了，不忙啊，搞那么几多嘞。
อาจารย์น่ะแม่สักกูก็มังบุ๋มมาเนี่ยนั่นแบบเป็นพี่ป่าเลยอาเปียงก็เข้าเงี้ยลูกกูรู้ทุกอย่างรู้จริงนะเข้าหาบีไอ้ลูกที่ดูเปลี่ยวเลยเดี๋ยวพี่อาจารย์ก็มังบุ๋มมันกูเลี้ยงอยู่เปลี่ยวเลยเด็กก็เสียดายเด็กก็บุ๋มมันก็เปลี่ยวลูกพามันมาปูเนี่ยอาเปียงเจ้าพระมันมาหูดามลูกแต่ยากูเนี่ยสาวเนี่ยไอ้ลูกเปลี่ยวเลยป่าเลยสาวมาชีจะเจนนาฬิกามังบุ๋มมันกูอยู่ตาจังตีบีเมไอ้นี่ยากามังบุ๋มมันเฉยมีเป
Kena jadi orang cerita tu bi, kanak-kanak aku kosong tu apa ni? Adik kanak mah ayah si tunggu lulus si bar. Ayah si kan English bahasa ni. Tadi kan dia sini tu mini bi suruh, main ni mau macam ni. Main ni tu bar ni lulus aku biar. Tiada suruh ni malu ni David ya saka ni mah bahasa aku biar biar ni. Bukan kan English ya ni. Ni mah biar ni bahasa juga English sekarang, kelas sekarang, jurnal ni sekarang betul de. Kamu harus cari bahasa ni biar ni. Alu suruh sesi ayah si ni malu biar tu ni. Mah bukan kan salah bi. Achen si dong kami harus selain kau me, mahu yang dia kan sedi lakukan ni me. Tiba si dia jauh biasa mahu, jauh apa dia jangan terima kuat senar lah. Ayah si dia kan jangan masih benar. Apa urip biom ni ni, hantu ni ni sesuatu me ya, meo. Achen ni kaya ni me, ayo achen cahol de. Terus amal kita jasa soalan ni se nyempan ni si uripa, mampu mangat tapi yang cahol. Tapi ada kan ada abang sanksi mu kopi aji ba, cuma ni nama yang sian doa me. Ayo kah ayah si dia kah, hekah. Tapi ada dia kau ni alam ni bonsor dah le. Sanjeng jupu je, belum mami mana. Ane kama bumi ngasal lalu. Pergi marmi ane kena lalu. India ya si tu uga sesu biar na. Madi jangan sahmin ya gua. Ya seni diri. Minu di tua tua ane jupu je, acing gua di jam matara. Cari gua di gua acian ini kaya macam. Alu sobi waran ugu nyai piala de. Waran iya mampu mangu nisabu. Si gua tua lajar. Mampu manga kemangan laga biabi. Helu di kena niu. Ya seni diri macam beni ama si ni deh sura. Alibain tadi kau kau piala de. Alu biar abis ya ya si gua. Padu awal lima ibu api malay, mampu mengata biar cahaya biru. Tahu mana ikhro ba? Tiada biar orang sesini dia yasi tunggu ka, jalan biru dua balai. Pasal ni suruh tercium ma, cium ini ni tahu mana jika, tahu anak aji zon bogo jin ni ubi balai. Ini a yasi ka mayung jihan ni. Hei ka, mana jenah tiaw ni, niat milih lara tahu mana ikhro ba? Yang seni ma adu lu sini ni, hala, mana yuni la? Adi kah ma adu lu naga, tu ma jiu ba bu, tu cuma ni adu sini balai. Jemaah ini makau siapa ni leh sini, tuah dia muni lama berbeda bu, tuh lalai ba. Hari tengok jalan leh cilai do, Buddha kawan anda yang le laba cuma le thamai ni kerogu tu ya ba le. Ayah si tanya kata thamai ni kerogu milai do, piha piha dale cuci jalan, thamai ni keroga. Cuci jemaah le jemaah matai no ba, tuh jemaah le piha thilai ba. Hari kah ayah si tu uga, thamai ni kerogu le tadi kan leh soino, tuh cina rupai matai ye ba, thamai matu si ka. Jemaah tadi tuan tanya bab bisiri bu, labu lejam bi jari. Alu biar aku bumbangah. Tadi aku cuma membaca bu, di bisiri aku mian ru syaitui ma cugle mihara. Cugu temen tada lucu kanara. Di lo sini biar biar aku tamani kerawa wenlu. Tu ni membaca babu lo biar ni bibe. Sini tu sabi panah jenula. Lihat apa mana biar lagi aku yasiri kali, mampu bumbangu selabi, panzi matamu no mene. Lo ayang kau yusis ini macam biar bi tamani kerawa terlay panone. Tamani kerawa mampu bumbangu tu ma ayangu kosong bawa le. Bumanga, Yesus cuma ada tamani kita, alu biar orang tua kita biar umbi. Malu bahu, siapa cuma kelu kunyira, cuma jenar dia aku yang ini kememilah. Tapi cuma uzo me, siapa cajau cajau ni metu, tapi yudah lah me. Alika bumanga si malu, belu metu dah le. Alu biar tua kita melu ni song ciri. Jibin yau cajau dia cuma umi, ngami ya, ni mau ciri si cajau. Terus macam siapa mesti, cuma lansia tua yang kan aku ngami ya ciri si. Biar cajau melu macam siapa yudah. Tajam sih macam mana? Tiada biar orang mampu mengapa kau ni bi? Jodoh ni mah jauh jari ya, ini dia kau, asyik tamu tanda jari bi. Tiada leh tamu ni keroga. Hote ni mah jauh jari ni cuma sombul, ni mah dia ini ya. Ayo orang kan lain, tu mereka selalu. Tanah sih mah cedu sih ke mudah lah. Ayo mereka mampu mengapa? Jodoh tak mah cedu tak kah mah tabu. Tu mah leh melom biru aida. Payah ini, di atas yang sih dia jauh jari juga cedu masih ke buku. An awasi apa? Ayo ye ye lagi dek ha, mampu mana? Tumah esok ajar, sekuat sekian pihat dua lu. Cepat piano meh thamai ni kro. Tiada piala tumah kaji mobi. Siapa pihaya aku? Siapa sang piala lu tu? Cuma saya macam. Cuma ini naga sekian tanya macam itu akan akan sijin bi meh. Tiada piala ni kro. Thamai ni kro, tumah lu cina aku zulu dek ajen si bi. Mampu mana ni senjeng ha, macam senda dek tu. Asalnya jauh tengah jin ni kro, macam tua tu meh. Ayo piala tumah kaji mobi. Cari ajen tua tu ni mana subi, kau bi baru ni.
Ari jangan dia benda apa yang gua beli lalu apa yang a. Mereka mah tahu mana ni kerana Yesus dia rosih dia. Mereka sejari apa yang beliau tahu mana ni kerana kurang kahani lagi itu ada. Jadi orang beliau mesti semua doa doa nak pilih ni. Mereka orang hero pilih ni. Tapi mereka teri doa apa? Tahu mana ni kerana tidak ada. Alu beliau bukan ngaji mobi. Pasai lu lebi a. Ari kalau apa yang a. Tak kalau ngah ini aja nanti apa yang gua beli awak mereka. Tua kelas tu mereka ada apa beliau. Ini mereka cari jauh jadi a. Mereka niu bawa. Alu sura mampu mana? Apa yang ia berkongsi bodoh? Kamia ale, adalah miao ni miami. Apa yang asal lebi? Tapi lo tu gua miasi jadi orang yang cemuk lor dia gua. Ima dah tu mereka kaya mahu suri kawalio. Nara cemuk masih dia cuma tu ni nama milih mu miao zui. Tuhu biawan lo nasi lo aje nala, tena jema je suai sanya bu, pas orang bu. Tapi ingu cemuk biaya ular lo, cemuk lo ni aje nala, kaya kering bu yang ni. Cemuk lo kaya wah jauh jauh dah uli jaya. Jangan mian pun bermadu ya, uang sahaja sudah biar. Biar nado, raja bang panjang ni, mesti aja ni panjang buka, kunci tahu nabo. Di dalam ni jauh tamu a, kaca calon itu biro, cendera ada ibu tak belai dah. Alu ni ber cendera dia ada songsong ni. Amai nado tamu guru a, lulu lulu bahasa lulu tu memang tiri. Tapi mereka tiri ada cendera, mewu lagi lulu pun mewu sama sulu, ngantri biri. Dia kama mampu mengaji mobi. Tamu ini guru a, dia lagi mesuhu biar, tua kongsi kasi dia memang dia biar. Ini kan apa yang kita kau kalu. Tanah yang mana kau dekah masai muka, kau dekah sura kau boleh yang kisah. Tanah yang mana apa yang masih boleh. Tuhan juga mian yang tak kaya ni. Kau dekah anak yang tu itu juga ini yang ni. Tapi mana tanah yang mana anak yang itu ni bah, kau dekah sura kau masih lo. Kau dekah si luji lu kau ni papi na. Tanah yang mana anak yang lu bawa. Di lu beli lu mampu mana. Cukup cukup teh ni mana. Alu beli kau apa yang ni. Lagi malu lagi lagi alu teh dia ni. Nampak no teh ni mana sura luji kau. Mangai muri uji lono lah, ayah saya dua hari tu uji balah. Sarung aku cuci, ada mama pilih naik mabu lu biasa. Nampak tu pilih pilih lugu, ayah kan naik dua hari. Pada mama pilih dua hari tu uji. Sarung aku biasa lah, bo. Tapi tu pilih pilih ni jiza pilih dua hari. Pada kisah mewah itu, abio orang suri macam nak kongsi me. Jadi aku kena jauh jauh dia, kapo bo awal hari beli sih. Tadi aku mesti nama ni lungen dia, aku macam. Jauh jauh suri semua kau ni, pilih aku lupa dia me. Tama jauh jauh bida me. Tu sekarang aku tengah lungen dia aku. Semua kau mesuah ni biasa ini tuan. Tapi kalau nak kau tunggu kau ni aje bahabi, memang lagi sahaja tu pih tuan yo. Nampak kalau dah yo kau ni song tuan. Semua kau ni suah ni pencah ni gua. Nampak no pencah pih tuan. Lebih ni aje pih tuan itu boleh nama ni tu, tu pih dah gua. Tapi kalau nama jauh memang lumayan dia gua mienu, tu pih semua buat ribu ribu ni. Apa hilang tu gua bahabi biolai suah. Nampak ni ada tu negara ni gua ni, ngapa mama pih bahabu ni. Kalau ni mari ada aje sih. Kau masalah ni, tapi orang kena sabit ada deh soi. Malu bawa ni, tetapi orang kau sah lah ada. Terus jalan macam ni, balalu sorok ada deh. Selain matau ni, asal kena sabit ni, ada dua macam soi. Amal ini, malu bawa ni, tetapi orang selit tau lah. Pas asal kena sama macam ni, bulu sorok ada deh. Tahu ni malu mewuri, biar ni ada ka, ngaza ngane. Cepat ni biar ni ada ka, sih sih ni. Terus ni malu macam kau ni jangan ada deh. Jusa soalnya hal ni, sorok ini tak ada jadi. Elu si lihat soalnya semua awal beli deh, mampu mangan sorok macam tu banyak. Kau mabih dia, cukup cukup terima me, kiri belaya mana? Di luar ni mampu me ha, thamai ni esok kan daya mana di tanu, malih lalu dia lakukan yang syawal le, tuah alat ni mah apa ni tuah tuh mana? Apa yang aku ni tuh dah, perlu lagu lu, cukup sekali mana ni bela, malih ni no, di luar nak piang mana? Thamu ji kalau yang pun yang aku cenderung sembih, yang syawal dah kalu lu, mampu mana tuh lima siwa? Thamu ji kalau sedih borak kau mampu piat lu, cenderung ni masih dia bambi ni sendan ni dah uji biro, lu kelihatan itu le, lu cukup sah le. Lagu ini bahasa Bayam, di luar Polisi. Bu ayat ni ada ni apa? Romang bu mangga, elu mah pioran ni. Tujuh belas ada ingat lima, sahup pan ibar. Hari kaya mereka kau dah di luar jalan ni. Romang bu mangga dekat pun cerai lo, kenapa mah tamu juga lo tuil ayat lo, melompat dua hari. Tu mangga tu yang buat aku tamu juga urusan tapi, siapa sebenarnya paya cahaya mana? Romang bu mangga dah ada orang ni, bagi saya sih lo leh tamu juga lo, elu mera tu mangga. Cuma ini mah pioran lo, lihat aja mah thay ni lo. Sekarang milih ni ada tuh, tapi awak sekarang sekarang biar buat apa lah? Di luar diru biar orang mampu mana? Tamu jadi yang mampu ni, elu suruh tamu jadi orang. Tu masih buat ini ayam ni. Tu makan mampu mana kita diru biar ni. Sekarang mak kan yang wenwen berbiru apa ya? Tu makan mampu mana kan gua wenwen diru. Sekarang kan ada yang dah we, diru ciju balik. Biar nak kan yang wenwen kau nanti kiri mah time balik. Tu makan kalau mui biar ni jangan ni supian time balik. Tu makan orang lain mui mah dia apa? Nah, demi demi aja, cuma orang labar yang memang ni agalahnya agama tu belum niat mule. Tuma mampu mengenai sahun ciri. Sejak mana pas saya wenzat lah.
Alu miro buma ngah kau ni bi. Semua sahabat ni. Adi kata buma kata biar cahlu. Cuma ada thamai jika ada nasi ngan ni kuat. Cuma ada nasi ngan ni aje mah tu ni leter lagi. Cuma miba dia yuda biro bahasa dia kahsian ni tu bi. Tajam thamai ni ada boleh duga. Thamai ni alat cuma uci pare. Cuma alat tu ni niara biar. Tapi me cuma apa mah tu bibi ti lara tu khusi. Eh lara biar semua masih ada. Tapi aku luni dulu amie kahsah. Adi kahsah mua balai dia. Tiada mera buma ngah kau yang bi, pedi bama lembia. Adi kah, tu muka me biung biung lu. Adi kan sama orang aceh bo, cuma thamai niu macih bo. Cuma bo ama ludiya bo cici jene, belu ni macih ni. Alu biaro ma buma ngah, kamera aceh nau ni bi li, tiada dri bi lagi. Tu muka amya luni bo me sen lu, ma nau bi bahu aceh sura amya ni deh luni deh lu, cuma cahbu le. Sehingga aceh nau ni bi lu, balu biar ni nale, ma nau bi bahu. Cuma ludiya gua cemil ni, air juga betul ya dia. Hello, mero buma ngah kau ni ambil, pedi ba melaya. Air kata buma ngah biang lo melayu ni sengaja, air juga cemil dia. Cemu cuma cete, cuma tetap mah seno cunja dia kan dia gua cemil melu, timah dah mama pu, timah dah adi jawa. Seno cuma cemil ni bi, seno beri orang cuma telah long lo sengi bi me, sengi lo meja gua, seno cuma cete mana. Buma biang ni mah buma ni gua tu kelar ni, mah buma ngah jenih mah. Kalau dia lelaki itu training kau ni biro, nak gusuk deh. Tuma sih gua dulu lah. Buma ngah ateri elan ni lelaki apa lu? Ah, macam buma macam bu. Kamu apa yang jahat ni? Elu je jual deh. Tuma ngah nyong ini ni lelaki ni ciri. Cuma yang jahat sih gua lu sih gua pernah khabar apa ni? Kalau dah lapar ni ni buma, sih ni dah adu ni ay. Cuma buah ya ya bibi semua mah. Tuma biar ngah kau mah sih je jadi dia gua coba deh. Adu je mah sih jalan mah buma ngah jadi kulo pak kulo macam sih ni bi. Mapibu, kami awal sahaja biang awal thalai, di mana thamai ni kalau, jodoh ni mah jauh jari ya, di luar abu mungil, luar ni masih bu, jodoh aku hendak ikhlas terhad jambu thalai, kami awal jenis ni mabu, alu ni esan lelo thamai ni kalau kan, ah orang hendak ciri, cuma malalu lah, di luar milai deh, lawan ni biar, tetap mah ni mudah ni mah malu ni mah, kami awal lah zoom eh, thasun sih balu ni ni ada, cuma di bawah ini sih jauh ni deh malah, macam mana, bapa mah pilih mah. Tuma biar engah jadi dia usah pilih barai. Ma bu mangga, pilih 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 bola ada jari gua jilu, tuh dia super labi. Caya amya pilih ka, ni masih dia mau cah ragu jilu, tuh dia lemah gua tuh saya lay barai. Erika thau mangi kerja, alah jah jilu. Oh si malu dah le, alah so bilah tega thau gua swelu barai. Ma bu mangga anjir bi. Caya jauh sini ni ma mau doh, thaja ayam gua biang aja. Kamu ni ni biang malu biang, jauh doh kau ma bi barai lo. Jauh doh ni maria sahun dia jari, kau deh kau tak mau thar dia jari. Tiada biar orang thamai ni kerana, mampu mana yang nak guru susu susai ciri, terus jamaat tak biar cahaya bi. Cuma sih aku nak lebi, cuma terus jangan tiada biar, sih makau mau. Sih thayang aku cuma lagai mana si bi biar. Elo so bi tu mana lagai mana mampu mana nama mana thayang aku si nang pilih barai, pilih nak orang lihat dulu ne. Cuma piano me, di ni aku cuma jenama beroh ma milu ya ma mudo. Sih le cuma lu ni mah, papa bi bi sih aku cuma cete. Elo so bi mampu mana yang ini dekani terkuat bawa barai. Mampu mangga hari ni agak tengah lalu ini berjauhan ni, terlulu terlulu ni mulaian dua hari. Mampu mangga nanti ni mana gua jauh deka, dia ni masa ni dia mana ni senjata ni barai. Tu mana macam agak tu ini ini, mimi gua mimi teh ni bawa malu, tapi dia pilih ni, macam teh ni kah lagi. Mimi bawa dia selalu mah biasa teh beli ni, dia lalu pilih macam ni mahu. Tadi tu mahu kuih bami asam gua biang suri ni bu senjata ni barai. Mampu mangga thamai ni kalau gua kuih tahu no, tu mangga ni iu wan bi. Senjata mahu kuih dua ramu la, kau mana? Siapa yang cuma bubi kanzan ni ame? Siapa baru? Tapi macam aku ni orang yang lain lah no. Siapa cuma yang ada kau pun dah le. Aduh biar lihat buma ngah tu mahu cokai bi cokai baru le. Tu mahu ada dengan saya ngubi cengi ke baru le. Atau boleh jangan lu asal ngubi yang lain le mahu buma ngubi bi apa yang ada hehe malu. Biar si lu duji biji dalam mana so yang bilang lu. Aduh suruh buma ngah kau ni bi. Yang mabi biar yang mabi. Tapi macam cokai tenang ke baru le biar. Tiada tenda ini mahu hari tengah terkuru, siapa nama? Alor tu biar jangan kongsi biar biar. Abang yang saya guna sah tahu ni bi tu ye bukan mupalu. Mereka saya dah guna lisa barai gua. Mereka jauh jatuh ya ma, tiada orang jenang geri amu mune, cundu geri apa? Mereka lama awak tengah, mereka kongsi kahne kujen dia gua poh biar ni deh, boleh sih deh. Okay, mereka jauh lalane atau deh, mereka ye je agi sa time ini jenuh gua. Tiada biar orang buma gua, pagi sah lebi susah ma. Tiada biar abang yang lidan turun ne. Marusha ni dia lihat lagi kuat, mudah sahaja dia jalan.
Mereka itu apa dia kau sahaja. Si kari lepas mereka, tahun lepas sengal atau mian. Tiada biar orang bukan asyik main sahaja. Padahal tahun ni, dia juga ngara, si kari juga terhal. Bodoh mian lagi lah. Bukan asyik jual lagi, apa yang kau ni lo? Mian lah, mana dia mian lah. Jangan asyik biar cuma dia lo, macam sah tahun aku. Berdua yang mana? Bukan asyik milo apa yang aku. Jangan si kari tahun ni cuci aja yang mana? Si cah. Alam ini terbaru yang aku kau ni lo. Mudi ada pilihan jual jual pilihan. Ini kan apa yang saya lihat juga. Di ni jual anak apa kah? Dia kau sesuai mah? Jual jual ni tuh bukan sih. Ini ni kau sesuai mah? Jual jual mampu mah? Apa yang mudi tu tuh sungguh ni. Jual jual. Jual jual ni mui mian ni tu teni tu lah. Minyak buat kulit ni pada dekik sampai. Nampian mau. Nampi minyak ni dah naik mana kuat. Alu biar apa yang saya kah pilih. Tuan saya apa? Jual jual pasang si mandi tu kau ni makan nasi tahu nanti. Alu liye aje beli udah beli. Cepat sebulan saja, buat mem. Cuci kah kau dah sesuai ni bi. Kau mi, lihat orang belakang itu apa ada sesuai lupa lah mem. Lautan kau juga bapa mem. Juga bodoh kulai bilai mem. Belakang mana tahu mem yang le bilai mem. Di bawah sampah mem yang ada si mibu, siwa aje. Anu ini le sangat sampah mem. Alam biasa, sistem bi mem. Apa yang ada baca ni? Tahun sana ada baca bi. Cepat buat mem. Mereka mana ada lama macam ni no? Lihat mem sana kamera cepat buat mem. Jom ni jauh bersih le, cepat buat mem turu. Tiada cincang lalu cuci kah dah haji mobi, yo tetapi lupa le guru ye, kami awal nampi tanah mampir ye mau. Di ni ada naus saya biri ni, cuma ada lulu kencing ni sih mah, cukup demo kame, air mah lih balam, leu minus si zebi, cuma orang tu mah patah me, hari ni awam awam gue je cia me, terbawa dulu lah, terbawa dulu ye, bukan kah pelai balai, cuci pihon tapi ni nampak bukan kah, ni ni ada bibu kisah roti jalan ni. Tapi leh di bin jenar ini mesti buat lor, yeji de. Hello, biar orang apa yang aku kau ni bi, dia yeji zoom ni. Aku zoom aku leh jen tu biro mah, yeji de mah puat hara, siapa zoom ni? Aku mudi aje, hotel wah, di ni aku zoom ni, di lu tau kan lay bar ni. Mampu mana juga saya biro ni malu, cuma apa mah, tu ayam sah mah ni. Mampu mana apa yang mudi bu, cuma dia ye yang bu sah cik siwa ni. Hari ni aku cuma apa mah, cuma dia ye yang mah tu ya mah. Tetapi jenar ini, biar ni mesti lor. Jono ada yang bawa nila bawa, kembali lupa lirik ye, ane ye guru suin ya bawa, terus ye asal lumia ga, allah ma cakap ma payah kau bawa. Mana sih nai lama lor jubo jie demo ga jono ni buka lari, demo ni kaya cina utara libo gu jubo jie ni pon dia usin lu, kanzi gu lokal lama bawa, kanzi gu yau de kamaro mampu mana lulu ga libo di jazwan ye sesi bawa, mudi ga pelai jang jono ni pido libo jibi, liar lor permaisuri sama, syari le adi libe, alu cimu bawa. Di mana malam mampu mana juga jujur jujur, lihat yang kahri itu, mui cawang pihci layak bale. Jujur kan mui juga itu alu, biasa nak aku kupi layan o, cuma nama umat heboh biasa ya kan jene, alu biar lido apa yang a, siapa bah, jodoh ada sahsi bale. Jujur jujur ada mau bawa lihat si la jubi, nafsu terkuat awal. Jujur jujur masih dia kah, mampu mana lulus juga, kan saya ni masih dia mui biar ni aku jujur cello, mui jendu bi, lihat upah layak bale. Lima bapa lah le, bapa mana ikhlas cukup lo. Ni awak mah, ini cakap pun pilihan ni aduh, jualan lagi mana? Terus apa yang lama kami lupa lirik, ane itu tiga jiji cakap pilihan lagi jawab mana? Ane ni kalau kena cara mampu mana? Lusi ni sains sama tu kuku tua sah bilo, sekarang bawa. Hello sobi, hello mama suka cari kau sesuatu sains tua lo, tapi kau sesuatu kuku mahu lebar le, mampu mana? Leo mana cakap ini mah, asyik tua bini, cakap tu ya sisi ni tu pilih, akang tu boleh ramai. Tiada biar orang apa yang, si langi ni pada bido ma, baru jom ma masih. Mudi juga agu ama. Tiada biar orang mudi ka kau ni lo, bahama mampu mana. Jauh tawang thasa ma, jauh si lemah mui lah leka. Jauh jom abi melu jeja si kerja, lila thala ni aji si. Buma ka kau sebab kani kuni acha bibi, ke biasa ma. Alu sekarang thau bili lo mudi ka, kau sebab jauh sa dia sa tau ye. Di jom ni pada lo jauh lila thala ni jen biar ma. Jom ini yang ibu mahu cipta lah, cunga miakan di tangan, aje wonga main ni ada sesi. Tangan aje wonga lo dongsan nama ini sesi. Setiap main mahu kongsang liha cuci. Cunga tangan rutah dia, ni cawan ini sesi, tangan jangan sanu ini sesi. Amin zon tangan lo kelalu, sedih di tangan lo kore. Di cunga yang one main liha lo wuih, pada ini lo main dong lo bersih. India nengen kalau kerana main konya jauh wuih, yang gua mula tadi mewu suwi me, jadi ulu suwa biru makakai cianan ne pelan biru cuci ama. Jauh biaya ini, yang gua bagu mabih ini, jauh bagu biaya bukan me. Jauh mama ganga, dijauh ni terlalu masih. Elu suruh abang aku tu yes kabu piabi.
Malu kau ame langa, ane adu si mami no. Alu suruh mudi ka kau ni no. Ane si daro amma me. Pelai bengati ya time maya miar ni. Time me suwi mana. Cuma dia ulung si ni. Mau time mami bah ni mami siu. Cuma liya nenek ji ni. Lu dia lor bah buka me. Aku lor tawon ni biar lor me. Buka nga. Pelai biar kau me. Alu miru mudi ka. Lazan tawon ni mami biar kau me. Tini mami pelai dia yezi adan zoomya. Lain ke yang ni adan zoom pi poli si. Jauh ni mari ada ni gu, siapa si kang ye lu kau le? Alu biar orang mampu mangga seven sen le. Siapa si kang ye hula, sen sen mau. Alu biar mudi ka kau ni bi. Hula, siapa si kang ye sura ka? Pelari ye si adan zoom, lain ke ya tu le, ni aku pi ni gu suru la. Siapa le ya di ma kau, teh song alu di biar le. Jauh pelari yau dan le suat ni bi, jauh ni mereka tu ang biar me. Ma biar ni anak bayi le tema, kui ni biar mi bama. Jauh long jauh ini motor ini ma tu ibu le ye ji le. Alu biar orang mampu mangga, hanya untuk sungguh kata orang. Lasan tanya ni mah biar mesuhi, tapi lau cinya dia. Biar senjaya sih dia, biar senjaya apa? Ni mah biar yang orang kumyo kuya, biar lu mampir dibu. Tung leh ni tu kuyang piao bi niya mah. Alu biar dia biasa apa yang aku lu. Mah mah, kubi kuya jauh luar gua, habis lusa ni mah. Mudi ale, di cuma mah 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 yumi dah, mah piao tuan dia. Tapi orang piao tuan biar buka ni. Alu biar orang apa yang a, si mau bi leh dia kan? Mereka cuma mereka masih lupa gua, dia lu nak biang lagi, mudi ya. Cuma mereka masih bimbang, ya dia sih dia jual sih dia jual, tapi ada yang dia kong tang tua. Pasal lu jenuh nama aku, jual jual dulu, nak buat jangan jual sama, jangan pihak masuk lu. Kau bawa, dia bawa dia jenuh nak kena lagi sama. Ada kau bawa kan, kau sebab kan gula sah tapi, payu lagi ya mana? Alu mimi ni lor mudi ka, jenuh ya dia sih dia jual dia lagi tang jenuh, kau bawa kan jenuh nak kah tau bila yang mana? Ni nak urut jauh siapa yang show mereka? Alu biar orang buma ngaji mobi. Oh, mereka ngau lumai ngara bo. Di sekarang jadu mudi ngaji mola itu. Lumai ngara mahu bawa biar. Hehe. Cuma luar luar kan luar biar. Terus urut sama ni dia tu lagi biar. Terus luar itu cahlo milu meyau. Cahlo milu tau mah ya mah. Terus ko cahyo sih sih. Terus dia mai balai sesuai luar aku ama. Di lu biar orang buma ngaji mau cuci biar. Mereka cuci lumai dekat dia buma dia luar cimun ala. Tama mukai ya lah. Adalah mira mudi ka. Acheh ngah sekarang jauh balik ni niha. Di mana gugur men? Jurai mukul lu sih mula yusa biro. Cepi dia holu ya menten lah. Jurai mukul sih nai lu meyau. Ye nama makau ni bisa ni lama ni nai luriu. Kalau mah siu lu meyau. Tahu nama lewe ni lawap sih biro. Tasha tasha tahu ni no. Cai sanji me luriya ku bubi acheh di dua lima. Tasha terkhat ye nianjai je. Tahu tasha dua gu dua cie. Ye sanji mah pih meyau. Adalah biro mah buma ngah dah bin cha lagi. Jangan pernah lojok ama biji mubiha. Di luar sulai do apa yang aku yang lu. Hau deh, jangan pernah walau cewa kangkut deh. Mudi kan mian aku show mebi. Cuma kan zidah mali dia, mian balu jangan pernah deh. Alu biar apa yang aku mau lu. Tak jangan pernah mubu. Cita. Di luar ni mampu mana luzuga. Atau mian jangan cobi mania. Tapi bi ni kan lapar. Mampu mana jangan cobi mian cingu. Nya senai tambah lapar. Nya senai mali perhati ni aku ajak doa me. Terus tunggu kan jadi sahaja mah. Cuma nampak ni, ni itu lebih saya masuk buk, tapi tak jumpa ni. Hari ini bayar dia beli bima, satu buk bawa muk ngah dia, sari satu punya ni buk, tapi bi wayu susah ke mana? Lazan ni yang ni buk jauh dek, apa yang ngah? Apa yang sini mah tahu itu, ibu ni wayu, mampu mampu khawar ni. Apa yang sini mah ibu syari lo, ni buk mian dar si tu ye lah lo, lezat lezat ka. Thomas ni kerja tu ya mana? Tu mana? Siapa ye jadi sekarang biasa sih ni, ni jangan cuma ini mula ke. Alu mah jali lo, apa yang ngah si mau bi. Hey, mana je hawanya ramah saja sih ni deh. Mana biang aku dua ramai suruh, tak ada nuk selai. Anu sulai juga, mampu mangan jadi sahno, tu ma engu tua ke mana? Ini mangan aku tamu ji masih bau, semua biarlah dia bumi ya bau. Mampu mangan engan jadi ma sahni jo, ini boleh lihat aku tu ma senlah mana? Anu yang kau ni, seni tu yang aku buat senjata, semua ni yang lapa ni mana? Tu ma kan mampu mana jadi senjata ma buat dah itu. Nau tu lah suhi, cuma lu biang aku ramai. Ada sih, nuk selai jenuh kora. Nampi lo sih tu ane ego tiri biji lo, buma le diskan cara mian mau jolo, bah ane ye le, alu media kat rumah kat abian cahbi, cium boji tu mian daikan ane amu ma, cama sih on kotor tua lau, cium longjong ini amu dah dalu, lepai cini jala, cina dah mabu, aku cuma ro masih aje ma, sih on piadu na sian ane, tu mian amu ye dia kan ia aku di boji dah mabu, alu akau tu aje biji naga, sih ye alu kui mu, toring a teko ilu mian kui ma piang ane lai, thasun ayasi sih on, lelami ma mau do.
ตัวมาหาหมอบุ๋มมันกูตั้งยังสิ่งคงที่ผมไม่อยากมาหมอบุ๋มมันก็ทำหน้าเปลี่ยนสูงยิ่งช่วงงานที่ทวีดออกมาพิจิตรอัดเอ็ดกิจสาวก็สูงยิ่งจะมาพิจิตรตัวเองนึกว่าอดีตปีราจีสุจะมาเลยเปล่าอยากชีวิตยังก็วิ่งอ่ะแต่นี่เนี่ยจะมาไหมไอ้ลูกเบี้ยวไรไปเลยตัวมาก็มีเรื่องยิ่งสงวนจิตรู้ซึ่งว่าจะมาตรียานี่ไหมใช่ไหมอะไรก็บุ๋มมันก็ตัดเปลี่ยนชาบีฉันว่าผมมาจีสุชีเดทำมันยิ่งกระโดดขนาดขนาดไม่ยานี่มา ทีนี้ทีรูปย้อนไปเลยตัวมาเราอยู่เรื่องมีเรื่องนี้จริงรู้ภาษาก็มันไม่สู้รบเอาตัวมาเรื่องงานเปลี่ยนไปนี่เดี๋ยวสก้าอยากทำรูปมาบุ๋มมันก็ไม่ได้มีเหตุสังเกตเลยไปเลยที่เข้ามาไปทำมันยี่ยงก็พิจารณาดูยาวแล้วทำมันยี่ก็รู้ว่าเอ็มยี่ทวีทวีไปเลยขณะจารุปยังยาวแล้วบีมาบุ๋มมันก็เลือดจอมมาพิจารณาเต็มที่ทำมันยี่ที่นี่เนี่ยเอ็มยี่ยังน่าจะไม่อะไรก็บุ๋มมันก็พิจารณาเต็มที่แล้วมีเรื่องตัวมันก็ จนเอาพ่อมาสิกันทารุโกซีเซนชีเลยอะไรมีด้านเนี่ยเจ้าหน้าที่มีอะไรลีดเซนตุยเลยทวีมีหนูเนี่ยดูเลยที่รูปย่อเรามาบุ๋มมาเอเจเนมาผมเคยเล่าที่รูปพี่ตัวบ้านเลยตัวเองเจ้าสิ่งที่ยิ่งสูงมีว่าบ้างมีโมดีเนี่ยอาเจียนใจเป็นลูกข้างซ้ายไปมาดีตัวมันก็สั่นเลยลูกที่เจ้าหน้าที่ไปดูเลยส่วนมาจามีอพีบอมมาจนลงจากอีตาตาลีก็ลีมีอุทัยนี่ยังกันสังบีพันธ์จามีมาไปจ้าเลยที่ตอนนี้เราเสียงดีกว่าท่านอ๋อมาบอกจ้าสิเนี่ยอ
ทีเดียวเองก็จ้ารออาพียงก็ปลุกมาบันดงลูกบีเม่โมดีก็รอเมียยี่บอกจริงเงี้ยจ้าลูกสบายกว่ามึงละตีเนี่ยทุกอ่ะเจ้าเนี่ยลูกเจ้าอัตโนมัติจ้าลูกพี่เลยย่าเรนี่อ่ะชัดชิมาบีเม่เนี่ยหลังจากต้องยันนิวช่วยได้ลูกคุณลูกพี่จ้าไอ้ลูกยูจูเมียเบียวเสียเลยมาบุ๋มมาตัวยังบกงูพัลลูทีลูกเล่มาหูเบาหูดีอ่ะแกนจะมากว่าทุบมาไม่ใช่หรอวะน่ารู้จริงจริงอ่ะพี่รับบอกว่าไอ้ลูกเนี่ยต้องมูดีก็อันเจี๋ยเลยบ้าน่
orang apa yang kau yang bi, mui suah mak aku, loga mak begi sama, ajaru bu mak pilih ni, tak kaya suraga sih ni nama, malu pilih ni mak ibu ramah tadi sih dia nama ibu, terlalu songsong mulu, kena ya mak aku, mudi ya songsong dua lagi atau alung mak sedih kan nisha barai, jangan dom yau ini amim hima bi mak, belu bebo ni dah mak sura, segui ini mak dia piak gue dua barai, mak bu mak mudi ya pakong mak belu, ke, pilih lari alung mui pilih lor. Tiada sahabat yang aku cuci bu, tiada sahabat yang jual sama. Kalau aku kau mewah cungju, yang saya pilih sama, aku beli lagi barai. Tapi malu abang ini lekang masih di pinjai ini di yang ni sana sana sih bu. Lumai sana lumai dong yang sih lalu, sana sih lumai juga macam macam bi. Tama boi, kami yang Ibrahim sih kau jual yang gue, aku sembla, masa bula. Kalau mewah boi ka, menua Ibrahim ni belum betul le. Kalau mewah lumai dong leka, kau sah pilih lumai ka. Boi sekarang siapa ni? Ibrahim kata lalu lara, kami ada cerita yang gue biasa beli. Kalau yang saya zaman beli orang buat juga, yang ada nyonya zaman. Jauh tu mili ni makan lu, seku ni alu, biar mabih ni nak alu. Ibrahim gue tahu mana tabi tabe gua. Ayam masa ni memang aduh, jauh banyak sepiang sepame. Alu tahu mana Ibrahim suruh juga, barang zirah mang gue lu cerita dulu biar beli mana. Cerita ini jauh ni buat juga, gue biar masa ni aduh, lumai deh gua, lalu beli mana, aduh tahu mana biar balik. Ibrahim ah boleh sih kan, gue melayan. Sana munani ne, saya gue piasi dia bu, dua macam orang gue sih kan tahu dia piapa. Apa yang zaitu zaitari, boleh ya piu ciri, tu gue telah dengan si bu jual dia piapa. Dua macam orang ah boleh tahu mana dia jaga. Saya mau masih dia tengah ada pesan dia buat ubi, sesi masih dia buat dia gue dia cakap. Tapi ni agak lewat, lewat macam sih suara dia, pay uji dia gue, ni bawa cakap cerita ni ni mana. Abu kan yang agak, malu panen, malu cakap ni, ayo oh he tahu mana siapa ni. Zaitu zaitari ka, lumai dia mati amu ku sasau yang syabi mana, mabio yero ingu nubi ni ari. Lumai dia boh ye sanggungu, saya cuba dapat yang seni ro, pesi je luru yau dalu. Hei luri, di lumai dia malu ni dia. Tasi ku jual lagi de, kahang sampai tu ka air luku ciri, main najenu la, pesan, alu suvi pesi je luku sangtong lai to, air luka pesa ya leja bawa le, pesi je luka ka mangan biang caru. Hei luri, coba ro dia, coba ro. Kalau wenya tahu mana no, lumai kau sama si mesin no wenye, cina tadi jom kalah itu, airua kuguli leca dua sahre. Lumai kau sama dalam ne army ada wenye, pensi ye luye ini sahu suelu, ladi ne tubuh jelek. Ali ya kai ma, hey jalan sen, Ali tangan gua jalu, cina le lagu biang cabi, atas sini gua syabu lagi bale, atas sini ya sisi kau sese apa dia, bukan drama si kare, atas sini gua jilu lumai kau sama biang mau cobi, boleh malah. Mereka ni orang kah mah luru ni, gue belum kau mih.
Mudi ke sahaja ngaruh nasuk baby bino. Tiro cai mau lagi. Mamu mangan lapai biji ni aga. Di mana punya? Minum madia daun ni rau ngan lapai cimi ni nemu. Aku cacing selai. Punya ni mamu me. Cane se lebi mana tuini bipe do. Abahin zirku lo sewen sahuan ni cium ni jari. Punya ngan kau kahdo. Maya nemu bume. Minta di sini senge bio. Ariga bume ngan. Kau milih lo subi. เสบียงเมียนเนี่ยเขาเสียใจวันนั้นกันนี่มีบีโมกูแต่เป็นช่วงที่คงเช่าเลยด้วยเสียดูเสียดายกันเนี่ยท้าวอาญาชินุเนี่ยทัวร์แล้วก็ลาวาดีบีอาบีเลยจ้าเลยผู้หญิงเนี่ยมาบูมันเสียชีวิตไปแล้วมาเย็นสายด้วยจ้าเลยผู้หญิงก็ตัวเล็กสวยรูปมังชาท้ากูพี่คนนี้คลุกคลุกเลยดีมาบูมันก็ผู้หญิงก็จะมีอัตมาเหมือนดีลูที่จีจ้าท้าบีสังจีดีเลยไอ้ยังใครมาเป็นเสียดูไปสิกาลูเอ็มยังก็ลูลูยูอาพี่ตัวบีก้าวหงดังกูเช่าเลยยังเลยเสียดายเด
တ်ကလေးတစ်စီးဝင်လာပါတော့တယ်။မောင်ဘိုးမန်နဲ့ဘုံညာကတိုက်ခိုက်ဖို့အသင်းအနေနဲ့ရောက်ကမှဂျွန်မင်းကြီးရောက်လာတော့နောက်ကိုဆုတ်လိုက်ကြတယ်။ဘုံညာကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့မျက်နှာကိုစိစိကြည့်လို့တခွေးခွေးတော့တွေ့ရအောင်ပါပေါ့ဘုံမန်။အဲ့လိုဂျုံသွားတော့မောင်ဘိုးမန်ကတဟားရီမောပြီ။ငါလည်းတွေ့ချင်ပါသေးတယ်ဘုံညာ။အဲ့လိုပြောလိုက်တယ်။ဘုံညာတို့လူစုထွက်သွားတဲ့အခါဆန်ရှင်ဘိုးကလူကလေးဝင်ခဲ့လို့ကျုပ်ဆိုင်လေးမပြတ်စည်းတာဒီလိုကျေးဇူးတင်စကားပြောပါလေ။ပဲစီစီလူကလည်းမောင်ဘိုးမန်ရဲ့လက်ကိုဆွဲလို့ကျုပ်ကိုဝင်ခဲ့တာကျေးဇူးတင်ပါလေ။ကျုပ်ကမတရားလုပ်နေတာမြင်လို့တားဆီးပေးခြင်းနဲ့ဆန္ဒရှိတာကိုဘိုးမန်လို့အသက်ဖို့မကျွမ်းကျင်နေဘူးဗျ။အဲဒီကဘိုးမန်ကပဲစီစီလူကိုကြည့်လို့အသက်ဖို့မကျွမ်းကျင်မင်းနဲ့ဘိုးညာလို့လူမိုက်တယောက်ကိုတားဆီးရတဲ့မိတ်ဆွေရဲ့စိတ်ထက်ကိုတော့ကျွန်တော်သဘောကျတယ်ဗျ။မိတ်ဆွေနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ။အဲ့လိုမျိုးတော့ပဲစီစီလူကကျုပ်နာမည်စိန်တိုးလို့ခေါ်တယ်ကျွမ်းရှိပိုင်းမှာဖတ်ကူးတဲ့လုပ်ငန်းလုပ်တယ်။မိပြည့်စွေပြည့်ကျုပ်တို့တကူကိုသွားစားကြရအောင်များ။အဲဒီလိုပြောပါတော့တယ်။ဒီနောက်မှာတော့မောင်ဘိုးမန်တို့နှစ်ယောက်ကခေါင်းဆွဲဆိုင်ကိုဝင်ရောက်ပြီးတရုတ်စာတွေကိုမှာယူစားတောက်ကြပါတယ်။စိန်တို့ကရက်တွေကိုမှာယူတောက်သုံးပေမဲ့မောင်ဘိုးမန်ကတော့မတောက်ဘဲနေပါတယ်။အစားအသောက်တွေကုန်စင်သွားတော့မောင်ဘိုးမန်နဲ့စိန်တို့ကငွေပေါင်းကြီးပေါ်လေးလိုခင်မင်သွားကြတယ်။စိန်တို့ကပြောပြောနေတဲ့သူတကူဖြစ်ပါတယ်။နောက်ပိုင်းမှာတော့စိန်တို့ကမောင်ဘိုးမန်ရဲ့အဆောင်ကိုမကြာခဏအလဲဘက်ရောက်ရှိလာပြီးအာပြန်မူသီးတို့နဲ့အဖွဲချသွားပါလေ။အာပြန်နဲ့စိန်တို့ကပြပြနေတဲ့သူတွေဖြစ်လို့သူတို့နဲ့ဦးဆုံရင်ရည်စရာမောစရာတွေပြောဆိုနေရှိပါလေ။ဒီနေ့မှာတော့တရုတ်ဘင်းစားအာပြန်ကမောင်ဘိုးမန်နဲ့မူသီးကိုခေါ်လို့ကျွန်းကပြင်းပြအစီအစဉ်ကိုစိန်တို့ဖွင့်ပြောလိုက်ခြင်း။အဲ့လိုဆိုတော့ဘိုးမန်ကစဉ်းစားနေပြီးမဲ့မူသီးကခေါင်းညင်ပြီ။စိန်တို့ကကျုပ်တို့နဲ့စိတ်တူကိုယ်လူရှိတယ်။ပင်လယ်ခီးမှာတစ္ဆာရှိတဲ့အဖော်တယောက်ပါရင်ဒရက်တာအဖြစ်တာပေါ့။နောက်ပြီးတော့လေကောင်းကောင်းတစည်းရဖို့ကငွေများများရှိမှဖြစ်မှာ။ကျတို့၃ယောက်စုဆောင်းလာတဲ့၄ယောက်ဝိုင်းစုရင်ငွေမြင်မြန်ပူရတာပေါ့အဲ့လိုထောက်ခံပါလေမောင်ဘိုးမန်ကစိန်တို့ရဲ့သဘောကိုနားလေသူဖြစ်တော့မငင်းစံပဲလက်ခံလိုက်ပါလေကျွန်းကထွက်ပြေးမဲ့အစီအစဉ်ကိုစိန်တို့ကိုပြောပြတဲ့အခါသူကအံ့ဩဟန်တယ်ကျွန်းကိုရောက်လာကြပြီကျွန်းကထွက်ပြေးဖို့ဆွဲတဲ့သူတရားအောင်မကြုံသေးဘူးဒီပြည်လူတွေဆိုတော့ကျုပ်ကငင်းထွက်လိုက်တယ်မိတ်ဆွေတို့အုပ်စုနဲ့သားဆိုရင်တော့ကျွန်းကပြေးဝင်နေမကောင်းဘူးငရဲပြေဝဲပြေးရပြေးရပြေးမယ်ဗျကျုပ်ကတော့ချမ်းမထားခဲ့နဲ့အဲဒီကမောင်ဘိုးမန်ကကျွန်းကထွက်ပြေးမဲ့ကိစ္စကိုဘယ်သူကမှမပြောဘူးအလေးနဲ့မှားချပြီးလေဝဲဖို့ငွေလူမှဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကနေ့ကစပြီးငွေကိုစုဆောင်းဖို့မှားချလိုက်ပါတယ်ဒီတော့စိန်တို့ကမိတ်ဆွေတို့ငွေဘယ်လောက်လိုတယ်လဲဘိုးမန်ကလည်းအတိအကျတော့မပြောနိုင်သေးဘူးကျုပ်တို့မှ3000လောက်ပဲရှိသေးတယ်နောက်ထပ်5000လောက်ရရင်တော့အဆင်ပြေမယ်ဒီကစိန်တို့ကလည်းလောလောဆယ်ကျုပ်မှတော့ပတ်စံတစ်ပြားမှမရှိသေးဘူးဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေတို့လိုနေတဲ့ငွေ5000ကို3လအတွင်းကျုပ်ရအောင်ရှာပေးမယ်စိန်တို့စကားကြောင့်မောင်ဘိုးမမျက်လုံးပြူးသွားတယ်။ဘာ?ငွေ9000ကိုမင်းက3000ပဲရှာပေးမယ်။ဘလို့ရှာမှာလဲ။အဲ့တော့စိန်တို့ကရှိမောပြီ။ကျွန်တော်73နှစ်သားအရွယ်ကလေးကဖဲရိုက်လာတာ။ဒီအသက်ဒီအရွယ်ထိပဲ။ကဘာပေါ်မှာကျွန်တော်အကျွမ်းကျင်ဆုံးအလုပ်ကဖဲရိုက်ခြင်းပဲ။ကျွန်တော်လူတွေကဖဲဝေးစာစိန်တို့လို့ခေါ်တယ်။တချို့ဖဲလင်ရတဲ့သူတွေကကိုဖဲတို့နဲ့ကိုမှလိန်တတ်တာ။ကျွန်တော်ကတော့ခြိုက်တဲ့ဖဲတို့ယူလာ။အလုပ်ပြောင်းကစားတတ်တယ်။တချို့လည်းဖဲချုံးမဲ့အတွဲပါမှကစားတတ်တာ။ကျွန်တော်ကတော့ဒကူတော်လည်းကစားတတ်တယ်။ကျွန်တော်တကြုံကိုရောက်လာတာကဖဲဝဲမှာဖြစ်တဲ့လူသက်မှုကြောင့်လေကျွန်တော်နေရာအဆင်မြင်လို့တော့ဘယ်လိုလူမှမရိပ်မိနိုင်ဘူးကျွန်တော်ကဖဲကစားခြင်းကိုတကြုံရောက်တဲ့နေရာစပြီးဆွန့်လွတ်လိုက်တာဖဲကြောင့်လူသက်မှုဖြစ်တယ်ဆိုပြီးဖဲကိုစိတ်လာလို့ဖဲကစားတာကိုဆွန့်လွတ်တဲ့အချိန်ကစားလို့အချက်ဆုံးချစ်သူနဲ့ခွဲနေရတယ်လို့ခံစားရတယ်ဒီလိုပြောတော့မဘိုးမန်ကခေါင်းညိလို့ခမရဖဲလင်ရိုက်ပြီးတော့ပတ်စံရှာမလို့လားတကြုံမှာဖဲသမားတွေအများကြီးရှိတယ်သူတို့ကမရိပ်မိနိုင်ဘူးလားဒီလိုမေးတော့စိန်တို့ကခေါင်းခါပြီဒီကောင်နဲ့ရိုက်တဲ့ပုံကိုကျွန်တော်တစီတစောင်းလေ့လာပြီးပြီ။ဘယ်သူမှကျွန်တော်လောက်အဆင်မမြင်ဘူး။ဒီကောင်နဲ့မရိပ်မိနိုင်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ထိုးသားလောက်နဲ့အလုံးမဖြစ်ဘူး။ဒိုင်းကင်မှဖြစ်မှာ။
ကျွန်တော်ကိုယုံကြည်တယ်ဆိုရင်တော့ဖဲတိုင်ခံပြီးပတ်စံရှာပြီးမယ်။မမိုးမန်ကစိန်တို့ရဲ့စကားကိုအပြန်နဲ့မူဒီကိုဖွင့်ပြပေးတိုင်မယ်နော်မူဒီက။သူ့ကိုတချိန်လောက်တော့စမ်းကြည့်လိုက်ပေါ့အစင်မပြင်းတော့နောက်ပြန်ဆုတ်တာပေါ့။အပြန်လဲစိန်တို့သဘောတိုင်းဖြစ်ကြအောင်ပြောဆိုလို့မမိုးမန်တို့ကမိမိတို့တုံယောက်ရဲ့ရှိစုမဲစုငွေတွေကိုစုဆောင်းပြီးဖဲဝေးစာစိန်တို့လက်ကိုအပ်လိုက်ပါတယ
wine ni siya sang wu cha khe ba lo re. Jom na bwa jama si de bhi zin po e sang ni ma phe wine ni nong bo ba le. Asa o chou de gwen ni di wu letro bhi ta ye. Nya san na yi di ka sa gwen si ba le. Phe wine mo wenga ni ma sen du ka e ka te ka mui ngá zhe go to bhi a bhi. Di ni e te ma mui ngá zhe ba le. Kuna sa ngá zhe jang bhi a me. Ay lu bhiolai ba le. Di lu ne sen du ne ma bhu ma ngá. Ki doa le ni ne phe wine mo wen yao ke bhi ro ta nai lao a cha ma. Mui kuna sa ngá zhe ya bhi phi to. ဖေဝန်ကနေထပြန်လာခဲ့ပါတယ်စိန်တို့ကငွေတွေကိုနန်းရှုပ်ကြီးမို့လို့အစာပိုင်းတော့ဒီလိုပဲနည်းနည်းချင်းကစားပြီးအယုံသွင်းရမှာပေါ့ဖေဘွေးစာရီကလိန်လို့မပြီးမီလို့တဲ့လောဘကြီးပြီးကစားမီလို့အလိန်ပေါ်တာများတယ်ဗျနောက်ပိုင်းမှာတော့စိန်တို့ကတေးဥပိ္ပစာအဖျင်းနဲ့မူဒီကိုတလဲစီခေါ်လို့ကျွန်းမမရှိတဲ့ဖေဝန်ဒီမှာလှည့်လေကစားပါတော့တယ်စိန်တို့ကအစာပိုင်းမှာလောဘမထားဘဲနဲ့နည်းနည်းချင်းအရှိ
Dini wai macam orang thayng kain jene. Alu biar orang mabu mangga, pewayang orang lembu sih mabaro. Mudi u khodalu maya bula. Dilu mira ka, seniwa kaum kabi. Maya bu gubu men. Cawajiru luzua lumai di. Terus showin jono utanya double men. Gubu men bah ma pima. Alu zura mabu mangle seniwa lu like mane. Seniwa biar orang cawajiru juga. Pegasa mana me jitu pima le. Mabu manu asangu yadua le ka pewayang sani bawi. Seniwa cawajiru ne duiro. Jauh tangan jenih, gua jauh jipi mula. Alu mera gua jauh jika memang jauh lu. Pasal memang apa ino, kainu ya balik. Seniuk gua lagi malu. Jauh ne gua umen satu dia, gua itu nama balik, pi mula. Jauh jele kau nyimbi. Ali garu seniuk gua, jauh gua kangu yang lu bumi kezara gua jauh jip. Asalnya malu neno. Alu biar gua jauh jip ni nak gua kene biar babi. Ngaru gua le yu kezara kau ni bawa, mih biar gua binyari balik mete bawa. Tilo nyesam balik. Bukan orang bahasa kami masuk benda cini barai. Pemuih zaman itu juga jauh jauh perlu kau kami dah ni. Pinjam biara ni perlu masih sami lagi barai. Tapi memang dia sami pemuih itu sahaja lagi barai. Pemuih sahabat itu macam yang jadi jauh ini ada jauh jauh lulus menari wenteng ini barai. Mamu mangga beri melom biasa biula barai. Seni rosi masih jangan kui bodi kat bibi jauh ni lah barai. Tapi memang bibi jauh ni asal dia niara lo jauh jauh lulus menari mana biak kongjar. Sendirian sih, gua mungkin juga pilihan lah pilihan ni. Tengah asal tu abis ni, tengah pegang ngah bawa dia macam jauh lo, jauh juga macam ni pilihan ni sah. Tapi wajar sendirian jauh jauh lulus gua, ngah lelak naik bilai, caw lelak naik julai ni, lala bapa kesal lagi lo. Yang sana naik pegang dengan yau dia kah, mungkin ngah yau lelak naik yau lebar. Jauh jauh lulus gua di naik dua lo, biasa macam pilihan ni sah abis jauh juga. Mana pegang kesal gua sendiru, macam gua sendiru pilih lagi, sendiru kau ni ni. Tiada melak gua jauh jauh. Hello, mira, jauh jika kaum kalu. Nyabaga sana naik TV ke salu yang ni, am yang, kau ni yang lagi dia cing bu belum yang, ni lepas sama. Hello, cing lagi. Tapi wajar sendu kat bodoh nak kemana, mampu mana biang ni mana jauh jika. Sendu pegi zara, tu cuan jenis tu, jujur mahu ya lah. Hello, nampak ni biar orang sendu kat mana TV ni. Di mana jauh jika, kamyaru esang, kamyaru perlu ni lagu zara nama, jodoh mahu mula. Kau soalnya mana biang boleh upiala itu. Jodoh akan aku kesalahan ya. Alu biar aku jaga si mami. Hehe. Nau dapat sendu ya. Mereka kesalahan aku di bawah. Abi yang lama orang mampu mana. Kami akan kesalahan. Jemmy dua lama mati lah. Ali kah sendu kah si mami. Jika orang ini baru dia ya. Belum mampu Jemmy ni mampu. Jauh kan tak kesalahan itu berteni mah. Jika orang ini pelik ni dia yoyo ni. Pelu kah terus pelu. Pelu terus jaga dia curi. Papi ni ada mampu bawa. Jawab dulu, perlu dulu senarai perih mak zahar. Tiga orang belum mampu minyak. Mana biar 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 ni ni, cina ni yang matuah ni ni. Tiga orang ini ni mu, perih jauh jauh biar malai lari. Kuba kata ke zahar ni pengusaha ni mampir aw, aje kan ke zahar buat luai. Nada ni gua jawab sendu biar ada time, cawji lu lusu lari lebar. Tapi lu mak zahar ada sendu, alu miru sendu ga. Curu lamlu bawa biar, time ni ni day makau ni lu naan ni. Alu suruh cawji ga le. Mana biar orang sesaja awal nak gua, tu sah ni. Elu biar balon ni. Nada ni gua jauh dekah mampu mana gua, cawji lu cina ni aku tua ke balai.
Ari buaya macam jiru lusuh bu, mungkin asal jelah, naik ubi piangai mana. Jauh jika macam buaya senyap bu, naru buaya cium piangai. Naru buaya macam jiru bu, mungkin dia lalu naik bilai. Jauh jika saya ada jauh bi, naru dia cium piangai. Ari jemaroh, mungkin dong ya lalu naik ke sana lepas. Jauh jika naru jauh bi, cium ke sana. Naru buaya macam jiru kah, jauh jiru cium buaya bu, mungkin dia lalu naik ke sana lepas. Jauh jika naru jauh bi, cium ke sana. Naru buaya macam jiru kah, jauh jiru cium buaya bu, mungkin dia lalu naik ke sana lepas. Jauh jika naru jauh bi, cium ke sana. Naru buaya macam jiru kah, jauh Apa-apa modi kan, gue itu jilu, lama biasa ni mana, mampu mana? Jauh pergi ke sana, siapa yang kau main? Jom apa ibu lalu di mana lalu? Alu sekarang sahro, apa yang kau ni bi? Bukan biasa mana? Jom apa ibu sisanya siapa, sisanya apa? Jom lalu juga yang lalu muda bu, tu dia jadu apa? Jom main naga jauh itu ini, lalu juga ada ibu dah yang main, main tukar. Malu main tukar, lalu tu ibu kira, lalu juga dia jadu apa? Jom apa biasa kau ni jadu, malu jauh, tu lalu lagu ni sosong yang ramu, amium amium dia pun dia ni. Hello, biar orang mudi aja. Asal ni walaupun jenuh, nasi adu cahaya ni dia. Tiada apa yang lama pun. Jangan biar buat lebih aja pun. Cui siapa yang luar rumah mabu. Mudi esok aku nak tangi buat mana. Lebih aja sih sih kusi. Lebih ramai lebih. Bukan lebih aja kanji suaya lebih yang sih. Lebih yang lebih aku kubi biru aja. Tapi memang kulu aja lebih memang tak buat mana. Jangan biar mili lebih biar mili orang ni. Hello, biar orang sejuk aku ini. Lebih yang sama lebih biar mana lebih yang lalu mian lah. Alu miru apa nga? Menurutku, suaya liunga liru senjau ni. Liung zaman lama tahu masih ni. Liung zaman ni, pama susah ni mah mampu. Dulu sura bukan nga. Tapi macam tu di ni ni juga aja ni. Liung zaman aku cintai cipta mah, lebih dingin piya mah. Ini nama ro mampu mana apa nga? Pupliya kanji masih ni, suaya liung jauh ke mah. Liung ni menimui masih ni lebih zaman lima tahun ni. Liung agak kahdi jari. Naya tu ni lah sahaja dia kah, liung mah sahaja dia. Tudah tu acara dah aku mian le, apa yang kami nak aku show melu, melu yang uteh ni gua, leung mah sahun itu leih bala, elu ninyu ni jua boleh le, leung aku cipiru mah sebiasa piula le, eli ekai matru ya sebuah ni ulu buli dia wajau lalu, henusan ni kelas kahne mah boleh mu, mesu ini balau ni ale, dilu nusa bala, eli lubuk liga mah boleh ne tijuan budu ba, mah boleh ngah tijuanu ya kaza, lubu liye suringa ego kau ya kebu bala. Shiringa ego piambu biro, lubu liga mampu mangu, anungu mah jizu tinggiri. Mampu manga canggiza tuh itu masih jang pio suliro lubu liga. Mesui ay lari ba, juga liung zang dong ni. Hello piora lubu liga sekarang suna ane, mampu manu ni asalu, mialung mian san june. Ba, liung zang hola, hello ye yulai de. Lubu liga an oh ane, cew liung zang lola ane mesui ya, babi lu an aden orang ane. Hello miro mampu manga tak pin cah ni. Jauh kemiau, jijik esok aku biasa aja. Jauh ni kena like ke mana? Alu biar orang lubu liga, mampu main aku like lagi mana? Mampu main juga, boleh liat juga masih de. Sondali juga gua tua bi. Lucian ada mesra di sana tengah jam mana? Cuma ini sahaja yang aku mampu mana? Jangan aku biar bu, kagak kagak jazib bima. Terus lego anak bayi aku tuh si tua bu. Aku leh naro jengui subi. Lego like leh siapa ni boleh bu? Adi si, seni biar mana? Mampu mana lubu lego jiru? Kemiau tak naya kunci biji jenih. Jom aku cuba ibu segugur, coba ye jisung yang lain juga. Jauh lebih asalnya dia juga jual jalan pilihan. Kamiaya kunci ku jauh tetap memilih. Jauh masih yang gurih alam mulai kamiaya jisung jom jalan ini, begini mah. Jadi lihat soalnya biar orang lubu liga mampu main sekarang adi jangan naik tangi. Nisuya jisung jauh masih bade. Tapi me jom aku cuba ibu sekarang luar biasa mampu dia, senang. Jangan kaget pelan ke ibu pilihan mah. Jom anak ini dia adi biar dia kah. Pelajar yang macam ni macam tuan ini, tukar jawab dia ibu bersih. Ani ni agak jauh tu lirik umi asli lebih jauh tuan ini. Jauh tu mungkin orang lupa lirik tak kena bukan. Di luar dasi lirik mampu mana? Di akak kiri ku jauh alam di tabib. Pelajar yang macam ni lupa jauh tu apa macam bar. Di meja senjut tiba ya, kamera dah tengah ku nyibi. Alu dah malu lirik lupa lirik. Acah yang kau bawa ni tak kena tahu ni mana? Biro mah. Lepas ni asal ni mesti ya, nyabat lirik kubi biru yang ni lah. Ari ka bumi ka wanita ayah ni, pelajar mau niya, sekarang tak beri balik. Lubu liga, mesu lo bi melihu, kena ni ni zaman cukup beri tahu jalan. Lepas yang sah niya nyapa mah ini dah niya, tiada mah lihu kulu jalan. Cukup dah orang nyapa mah mesti utai me, kanji mah kena ni dia modosi, modoga selain miji dia tak kau na. Satu na jitu lalai modog masih dah ni, kena modon itu ino mesu lo alam, ada semua me, alu dri bi syar ni, mah bumi ka ladi solo. Jodoh alu tu ya mama caw bahu, saya juga tu jodoh aku ni dah bila, alu jodoh lubu liga, dah soalnya mesu itu boh bahwe,
Jo adija seasonu yao, narba achibi. Narba dije ma, ditemin zangu, me mesu lage. Lubu lene, solida jangu, pewiza say dune, moody go biogano. Throw a wanda lona suji koni jane. Jonga, lumia lujinga, throw aloe yijizum sana me chipare. Tabella jarega, the means I'm a lubu lene, piandu yamare. Lubulia, Jo hurbaga biore season pianani. Lonely assault on yoga, don't yet a jay, Judy leda jare. Yaba yata bido elishi a soundi, a lejare nima. Major biame. Aropelegima lube be city woo. Major the pibi susan tabido. Asada yadri tabi loba, misu. Dilubiora mabumanga lubulia bakumu palu. Wanda light amya. Kamia jesu chuta than the mima. Edu biole bari. Mabumanuga eniga sabido. Abarin zebu tabi ekaribu susan amari. Pelegima don't be woo bamune, atajabi, madadane, atabuibu, the pibi way susan amari. Ari na cakap juga sahaja bu, kita ni mibu, miji, sanksi, sana, amela demiaw, sewari, nuri bu, wayu dengan saya amale. Ari biasa juga dua miam amiaw ni, atau kiu saya amale. Awal ni saya juga dua amiaw ni, lambi, cawtu dia kah, si dia sakunya bayar. Biro ma si dia sakuku, piang sakunya, acah acah je bayar amale. Si dia juga bu, bau ni gule, sabu itu amale. Pelak ini ma, si dia juga adika acah semua. Tiap benda apa yang ada, si dia juga, hujan buri gule, sabu itu amale. Atajau itu si desa guru, piang sa guru ini, atas sebab bi, tanpa mereka tidak dulu dengan si tawar. Mau time ini atajau ni jekari itu, jemu susu itu belu tawa. Mudi ka mampu menubis ini mereka itu jilu, jemu bi. Kamera susu tawar ni jekari ya, luar ada puni bio, jekari puni, lili ramai perhati memang. Mau time ini ni beli dek agun lusin jalan mah, jodoh bi yang melanggar la awi jemu bu, hari ka apa yang, ngaruh payu bi mana, dilo merah mudi ka. Cuma ni yang ajar hari ni bungji buat cakap tu. Cepat orang orang ni apa tinggal buat biar buat macam mana? Cuma biar dia kan ini supir rumah, kui kena biar mizuan aje. Tapi cuma asyik susu lama, dah way mama kan sih. Mama kan aku cepat zadi mi, time mama kan pakai lembab biar jemu. Cepat biar dia naga kau tangan, kau tangan English suruhan ni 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 alang wuih. Kau tangan jual ni mah cepat kau ni luar. Biar tu apa ni mewah pakai ni, yuri apa buat biar ni asin biar. Hello, sih ni biar mana? Mampu mana lihat gua mibo ni gua, tiga jam mana ciliu, mudi es gago semua jam gua nasi tahu ni bahaya. Cuma biar ramai suruh lihat selong si hati dah ni jah bahaya. Macam ini madu buaya mianin je jangji di, lila jah bahaya. Tapi cuma buaya ni lima jah bahaya. Lila depan ni ami mima biu, piang jah bahaya. Di luar ni mampu mana lusu, cuma biar mesi sini gua, tapi biar jauh lompo lah bahaya. Mampu mana madu alamu, coro cuma biar ni mah, baru ni mah kaya dua tapi buat macam mana? Tanah ini ada ikan biru mah, biasa nama piau ni. Aduh tapi, ojo ini orang luar ini biasa nama piau sya. Tanah ini ada ikan piau ni, elu aje ni macam apa? Mampu mana ye kali susah ni raga, biasa untuk lau sini biru. Leon sah lugu lewu adi beli lo. Lagang aja orang biru meja ku, di sini masa siang ni tambah biru ada. Orang tu kau bu saya lau dah lupa lo ni, hari ye bayar dia mian ini biasa nanti ye, bawa ulah biru mana. Mampu mana lagi lugu ni je, lembab dekau lupa ku, ni mah biru nak terus jual lah. Achenna ludiri ni asaat ubi, mampu mana duhau ni u, nyawa arman cium masih de, tetapi thana ni fine pelanggan masih de, demo jingu, pumi sura teringa, cepol la bari. Tiup biza apa yanga, fine pelanggan ga demo jingu jangan no, cunga bibu lu thale ngaru achenna si, agung biabi, arah pumi ngale kau ni bi. Hote, pule si ni badua bi ma belai cium suru, ya mampu bu, arah jorun nemeri mba aw, kuni kuenja jiu, mampu ni jiu bi pita. Taja asam ojo ada kuih ni jigo, tu ugu mampu ni jitu sejak piya barai. Kuih ni aji oleh ngaji pilihaya barai. Cuma bi meja ni lali di mampu mana tu jingko nonga mian lili ba. Mampu mana tu cumi ujau ke raga, tuh ni cokai babi. Mampu mana sahno apa yang mudi ni senjuga, janda bumi a barai. Apa yang aga cungu jau raga sini, mudi ni senjuga caw ni sih barai. Cuma bi boleh ni lama mampu mana, apa yang ni time lalu piya me cingu, nyasan lai tambah lai barai. Mampu mana. Alam diri kita nara. Nyasan naik dan jauh kau dan jalan ni liung usahkan me. Liung naga nyamai awam alam suka. Jauh ne apa yang ada sahun esro jero ni adu cuma. Mudi ne seni dulu aro kuni guane jauh lagi. Tanah ne mian teriuri aja. Jero ane ne lala cuba ngere kisah jigo mabiya siang cuba aja. Ailo liung malai bale. Teru aja bayu deh ma pelakiri aja susah tanah ini kari gu. Liung sah lubu lezi gu boh sah tabi cipa. Lubu lega mampu mana biar mana ni mah, lewa gua juga biar sini pusing tama mah. Biar mana ni macam dia rumah lubu lina dua dia kata tu ka. Kau mana biar boleh sini tapi bi. Pelak hidup alon tenor eh.
เลี้ยอาทิตย์สักสามเป็นสิบปีละช่วยกันเลยอาทิตย์ไปเลี้ยไม่ยากแต่เนี่ยลูกแต่ลีจางมุลีอับบูเทปีละเจ้าก็พี่บอกเลยว่าเป็นสิบปีชาวบ้านสุสานนั่นเองเมื่อเยี่ยจีจงเป็นสิบปีเดียวแต่ละเอ็มยามุโรบลูมาชามยาเป็นพี่นี่บาร์เลยเอ็มยามุชิเป็นเนี่ยเป็นเลขีกูพี่ท่านยามาโรเมย์เจ้าก็พี่เมนี่กูยาวเด็กอะมาบุมันเนี่ยอาเปียงอะลูกเองก็สุดๆเปียงลากเข้ามาเลยอาเปียงก็สับพี่เป็นเนี่ยมาโรที่เดียวลูกขาดอยู่มาทุเรียนะนาต
Shajan Pioso Nibari. Yasanai than Yakode Karo, a Sangulo, they say to Avare. Mabuman and Abyanga, Yasanai than Yakod and Charane, Chenna Lega Chabi, Luye Dujibu, a Kaka Chinibari. I know Longe is only Mamina. A song of the time with Georgia Bido, so you are Leon Babu Trucking Bari. Mabumanuga, Mauni Kobi, Leon Babu Trucking Bari. Any kind of Lenny Dami goes in a Gailen in it, John Longe in the Dari Wum Yeru, Labi Mione with Simu Avare. Mabuman upon me, Dame Majagi, Longe in the Dari. ยาวนี่กูยาวลาจ้ามาเลยทรวงยาวสิกูอุดิลูเช่าลาโรมามุมันรู้ว่าเจ้ามีอาบีบีมีอะไรก็ทับยิงก้ามลาโรตุยนี่มีบ้านเลยไอ้ยังใครมาเป็นตาดีก็ยาวสิมาเจ้าลูพามีดีกูชอบีอ่ะบ่บ้าตัวจ้าเลยมามุมันกังเอาทำมาสอนเนี่ยเชื่อมาเลยตาดีอันนี้ก็ล้มยาวตัวบีเมย์อาบีบีก็ขังทุกคนงาช่วยช่วยสู้ตัวบ้านเลยสตาดีทักกับตาดีก็อาบีบีก็ลงมาทอดาทับีตอกเขาเลยลูกที่ตีจิ้งจกสตาดี งาชาบีมาตามีบุตรเราเลยเสียทิ้งเลยเขาดูคนส่งเชื่อตัวเราไหมนั่นไรดังวะไอ้ลูกยิ่งอยู่เราบูมังอ่ะแต่หาชีโม่เลยก็พี่เอาน้ำมาเราบูมังเราเนื้อเลี้ยงนี่มาเสียยังมีกูยาวเด็กขามาเราใส่ดูเนี่ยมูดีดูยาวเนี่ยนี่บ้าบีใส่ดูก็น่าจะเรียกจังกูมีเมียมาเลยบูมังอ่ะเดี๋ยวเป็นสาวพี่ยังพี่กูพี่อาลีดูใส่ดูเนี่ยมูดีดูก็ขัดดูกันเลยชีโม่จ้าบ้าเลยบูมังอ่ะตัวเราปกงูปกบีดูมาตัวเราจีบุตรีบีอาเลยมูดีก็ตะกุกุจีด
maro lubuli jauh lalu. Kau mesir lu bi biro. Leo lu ada biar tapi bi. Asal tunggal lu yang mulu bi, nak kau ibu ni bi. Cakap macam mana? Leo ni mah Leo jauh lalu bi biro. Leo tu pakai yang ni ulo, kau mahu apa macam ni? Yang ni mah lonjong itu dah tunggu yang lu mesir ni. Mau mungkin aku kau ni biar lu. Siapa biar? Kau ni jitu jitu, tidak dapat memi bau. Alu sebiji terus zaman tarik, mungkin orang cakap lubuli ku biro, lubuli kau kau kabi. Jauh mahu bau. Mesir lu kau mungkin juga biar dia kama, tahu tak? Alu sebiji dia biar bi bau. Mau mungkin aku lubuli ku mungkin biar dia so, tu ya bukan aku dengan jejak padu. Nampak ke bau biar? Jauh lu biar dia tu, kau ni mah jatuh nak pilih dah. Alu biro lubuli kau. Mampir naik mahu biar, siapa bukan? Jauh dah orang nyamai mesir. Alu biar bau. Mampu mana juga nyamang aku kau biar lu, leh ni ku cengkak ke bau. Leon si aku, tanah suci itu cawan ini punya aku kebalik. Leon ni mah milo dalam pun dah bi. Sebagai kau ni ni maro asam tuan aku pulu bela ibu ni de. Terus ni mah aja pelan ni, ni bukan aku tu yang de. Pelan ini jauh itu ala aku, adem pun ni de, lihat si aku de tu yang de. Mudi kali aku jiru. Permata sah lebe. Pelan aku kau kau pelan de. Tapi macam tu mah ini aku masih jah sulit. Elu diru biar de. Mudi ya sekarang apa yang aku ini aku lah. Leon tak pernah jumpa ni mah ini aku sih de. Elu suruh mudi ka. Tak sunat tua sahaja yang dia, dia lu loss orang lebar. Mampu mereka lak abis lo, niu, lupa dia jauh ni umat tua, dia jahat hari. Alu tak sih lo abis ni, nenek lo sengsara mabai kuhum. Mereka tu ibu licin ni, lu lejar aku. Alu so bisi ka usang lu, jumpa bu pi tua tua bari. Jauh nak gua dek aku, tiada kau gua tungkun ciri, toke mereka tahu le tu ya. Mampu mereka abis jauh ni gua wingan ni, yang sih kan mata sini oh di solo muiu ni de, yang jauh itu tari ada gua cah bari. Mereka nak lekarkan gua melalui dia, pelak hidup awak mah dombiu dia, adakah ini dia, biji dia ni, tanah ini mahu dia tuh ya lido, apa yang awak anda ayah ni, tengok jumnya malu ni, hari yang kau mabek kau ni gua lonjong itu taruh jauh dalu, Hindu Chinese kau ni, minum betul dia, hari itu tanah ramai mian ni semua, mampu mana datang ya cerau bu, cerau nak kopi, leh cerai lu, ni bagu jauh dia, lewat zaman sekarang ni ya cerai dia, hari itu leh ingat ni allu mimpi tua awak ni. Tiada mah kerana kau pun labi doma, tujuh itu tanah ni awak yang labi no. Apa yang aja di sini ni, tanah dia awak sayu, ya di sini sekarang tuh cahaya de. Mampu mah kalau depan ni lu jenuh yang miliu, pihon ni miliu kah terlalu. Jangan tuan miliu aku bayang ni leja mana. Apa yang aji malu, lama tangjia mana. Mampu mah kalau, cium sih aku bija mana. Alu dari biru apa yang aku, sabu dia ni biasa juga tu berbagai jenis sambi, naga lay balor de. Siom dia mah aku jauh deka, leisi aku bibi, sahing loka ke mana. Pelai jauh jauh ni dia mudi ka lipai ku kain bi, mampu mana tu yang kalau lilo kekejar. Apa yang aji malu?
Kau ni udah orang orang dah lalu email jemuru be. Aku jalan lagi dah. Biasa email bang sah ni dah be. Senduga aja makan. Kamu jalan lagi biasa. Cau jalan lagi biasa. Puda mana? Di mana jiwa? Alu sobi mampu mana lupa gulir jilat do. Rafa itu ni tahun lalu dua lari aja. Mudi ka. Amulu mi ebi oni de kau tunggu itu ni de. Hari ka apa yang ada? Tapi jam ni de. Cau ngapi macam? Peroma itu ni baris jumat wali de. Tanah bawah ini anak bayi ni maya yang biasa sali sih. Aku malam macam tu. Siaran pun biru lejar lekiri sama mahoda. Mamu mana juga ada ni la ni loka kiri, cuman ada bibi wika nane. Senduga awika, main bibi a canggih le joni ko ciri. Di luar le bu freya joni ka luar si aji bala. Ali ekai mabe joni ka cerau ne o dan ko cale yaro. Mamu mana juga alam thailand tu lu tuare. A cendari tu bi lu miao tuaja, cebi o dan ma. Senduga thailand hande. Cero tu bi la ti tuaja bi. Cunong joni moro ne layro me. Alu biro apa nga. Li yang ni mah jualan jual itu dari milyan yang u, dia tu dua ratus ni. Mudi, syarat ini lumayan u lah. Alu suruh mudi ke kau kami. Li masih dia ubi u, doa kami. Alu jijul lagi. Tiada kau mahu jual si ke, mimau ni cung lu terlalu, motor tangguh jalan yari. Apa yang aku motor gujilu? Motor mah sahaja balik. Ngaru tu inu adi biar dah mati jari. Tiada seinu ni mudi ke, ati dulu ni belok jamu le. Ali ke, mampu mengata biar jalu. Tanah dia ubi agu yaro mampu. Jodoh gua moroga mimau ni macam tu ke mah? Moroga gua mimau gua, tanah ni biar koyak ni. Mimau macam ni jodoh macam ni ni. Alu biar orang apa yang ni? Tapi mana apa gua? Moroga tanah dekang gua jauh dekah mah? Apa ni mampu mana? Tanah di gua kau kaya mimau ni gua cina barai. Apa yang ni moro? Mana yang tanah biar biar ni lu tu bota? Mimau gua tiang biar ni tu, ni yang ni, ni yang biar. Alu suruh mampu mana? Cina biar biar lagi. Mimau gua lewat barai. Tiro apa yang ni? Ngale hi, alu sobi bi biane. Tu ale luai doa bi mana. Nausono mimau ngoti bi, mimau ni kue lu, mau di cah doa bi. Apa yang ngale lagu lawa di lu? Tiga orang akan cah doa bi. Tuna gua mula yero, alu ohe bi. Mudi ga. Coro bi emlu doa bu, mana alih yang jalan ni, coro gua lain bi amin ni. Tlah mesi ni. Ani ni aga cione de cione mama ku amin ni ame. Cione mama kabli lubu liri ni tu i, ane esin ane. Papa bi bi cione ayeso mi bi ame. Alu biar apa yang ngale kau ni bi. พี่กว่าจอมอยากรู้ลูกบุรีนั่นด้วยเลยสวยจ้าล่ะบ่ตีเมียจีเชื่อชีวิตดีไหมจอมลองจอยมอดว่าลูกบุรีเรื่องชีวิตนี้เอาล่ะไล่ลามาโม่บุมารู้เลี้ยงกูลูกบุรีเรื่องชีวิตตีวิโดตีเส้นตัวไล่มาเจ๋งดีเลยมาโม่มาโน่ว่าเลี้ยงกูนี่ต้องจงสิกูอุดีโลกแค่ลาบาร์เลยจอมกูอยากรู้กูยังไม่เนี่ยจ้ามามีอย่างพัฒนาเลยจ้าเลยจอมกูอยากรู้กูมีกว่าแล้วกูมาเลี้ยงสโลชีวิตเลี้ยงเลี้ยงใจงะยังลองนี่ไม่สโลเอ็มโม่จ้าตัวจ
lemah bumbang. Laka piala itu, ni bau mian, cina tu nene sekarang biar jiu mian. Pilih naro mabumbang, lubuli di bagut lelu, teruye bahasa sekarang. Naro minu jantu mahuku, lubuli zira biar, naro jantu lubane. Adik aku lubuli dia, mabumbang teru bahasa sekarang utam yang niyo, alungu mah awat awi kau sama. Naro sekarang mian biar dah lah, alu minu mabumbang kau ni bi. Cuma ni orang lubuli dia awak kene, tuat ni biar utada. Aku naro utah biar aku ni, teru utam melayro. Lubu leri ada unai dulu lebi rumah tidur biar bare. Tadi nama mabu mana bu? Lain ni cembir rumah, makunya ni jangan biar lu. Cuma kat truk abu, mai biar bare. Apa yang aku? Aku mesti pernah biar nolai dia. Mai ada terus gantar unai tu. Papa biar dia kau ni segau ni lu. Nara cuma biar aku. Alu sobi, lebar ha ni aku biar truk ke bare. Lebar aku jauh dekaro. Ata abu cikgu lubu leri sabu biar biar bare. Lubu leri kau mabu mana cuma truk abu tuan leka. Ata abu cikgu kau jujang tu ya bare. Apa yang aku lihat di rumah tadi, memang belum ada ciri. Contohnya ini motor aku sangat cepat. Mudahnya kabel jom ibu mungkin ciri. Contohnya aku guna apa? Contoh Richie contoh saya buat jam. Aku beli apa? Mampu mana lihat kan orang terma sana. Contohnya ini motor yang berubah. Contohnya aku cengkak ke belakang. Hari jom aku duduk jauh ni yang sibuk. Atau orang cewa ni cuma apa yang aku lihat di rumah yang pula. Contohnya ini motor aku ni pergi dari sana tiada. Mampu mana juga cuma buat tiga jenis atau halu tak kejar balik. Nampak kan jadi kau tuilu mudi kat tanah kau bih sahaja jalan. Cuma mah cawang cawang ni bom yang lari aduh, kembali lu buli dia bumi apa? Mudi ka? Cepat yang dah mita lari cunga lumasi dia cuma pilih kan kau nama. Mampu mana juga cuma leh leh jisu jalan. Cuma ni amat demi ni gua mianro seniwa tanah ni dia mereka ke luar dia ka? Apa yang ada sih ada? Mereka ni tanggul jauh itu tarik ya cawang lima. Cuma, tapi ni buat apa? Tua di gulai tu ia barai.
มีบุกามีบุกอวิกามีในนอมีมันมวยเย็บเนี่ยอาตาบุรีกูพาวบีสาบาร์เลยโมดีเนี่ยใส่ดูกาอาจารย์เจ้าแล้วชอบไปเดินเอาชิ้นเจ้าเนี่ยสูบีมีอยู่ในเรื่องด้วยอาเปียงอาโดนเลยมาชีเดตีเยอะจู่กูคูลูเฮียงนักก้าคูลูนี้มันเนี่ยที่เยอะดีว่าสาเลยยาวหน้าเปียกตัวเมย์ตัวก้าเลยไม่ยอมเมียเนี่ยว่าสาจ่าเลยขณะจารุเนี่ยเอาสลงชิ้นนี้ตัวบีแล้วสั่นแล้วกูตุยอะไรอาเปียงอ่ะที่เยอะดีอ่ะเป็นลมอยู่สี่เยอะดีมีอยู่เว้
ยาใบมาไม่ยาแล้วมาบุมาโนก็คุยด้วยแม่กูเนี่ยช่วยพี่อามีอีเสียบาลเลยอาพียงก็จู่อาณาบันทึกเรื่องที่จู่ดูคุยเอาเนี่ยมาเว้ยจู่ดูลูบุลีเล็กจะมีทวารีดูเทียนวารีเว้ยไอ้ลูกพี่บาลเลยน่ารู้เนี่ยกูยาวเด็กขามาโรจู่ป้าพูดจริงกูเล่เล่จีสูเลยโอ้จีมีอามีเม่เจ้าสาวนี่บ่มีอะไรกูตุยยาบาลเลยอาพียงก็เจ้าสาวนี่กูมีสิทธิ์จะส่งจีบีแต่ส่งเดียวกูจะยาบาลูจู่ดูมีส่งเจ้าสาวมาตบีเนี่ยอยู่จังเลยลงจู่ยิ
Chanyan. Judy Ayama can sound in a moody gun. Don't you immortal John now, Jonabi? Allo, or no? Allo, did you want to come up to me? Tigon, Jonah, machine, and yes, she. Now, you don't need Jonah Bijam. Now, we are the car of Mambo Manuga, Jonah, he did say, Tokwa Jaman. Editing Jaga, Labina Pito, Pelabi, who don't want to lend to you. Moody got Lila and his wedding library. Payamalo, the gun, a colonel, Abio Nivali. They are no need, nor Pelabi Maturu, Jenna, Tiny Bonim. Moody is Udonga Mabibo, Jenna Mimajagi, Tanatani Jalayari. Quick on in our room, Yenwabi. I do a Lanajaji Yuyari. Time met the Najis and Ida, Kamoga to eat Chatanwabi, Motoga Niaga Julia Machido, Abjanga. Ha, Tigoni Moto Pianibi, Wanda Ianiji Yubari. Mamuma Rojaliga, Ligonga Yaro, Jibima Tahi, Binibari, Saint Duga. Kurubaga Kajabaga, Mieshini, Elu Yudo Abjangale. Ponga Shi to Ribewa, Tigoni Besino Yam. ဝင်ကြွားစွာနဲ့ပြောလိုက်ပါတယ်။အပြင်းရဲ့စကားမဆုံးမီမော်တော်ဆက်နှူးတန်ကိုကြားတော့အပြင်းကဟာဟိုကောင်နဲ့မော်တော်ဆက်နှူးသွားပြီဒုက္ခပါပဲ။ဘူးမန်ကဘုံကရှိတဲ့သူတွေဆိုအဲ့လိုပြောတဲ့အခါအပြင်းမျက်နှာကရှုံ့မဲ့သွားပါတယ်။ကျွန်တော်ညီမော်တော်ကမမူးမနူနာကိုအရှင်ဟုံပြင်းစွာနဲ့လိုက်ပါလာပါတယ်။ထရက်ဆက်ပြက်ခတ်တဲ့စသနာကြီးစံနေကိုလည်းမြင်ရပါတယ်။ဆိုရင်ထိတ်လန့်နေတဲ့မ
terlalu tua barai. Hudi kah masih mian apa jalu? Amali, siandan biar lagi ada telah jila. Siapa jiwu sok tua barai? Bukanlah, siandan biar ramu bu, alam bu ni, alu amai bilai ni. Lihat ya kau lono, lihat tu wui bini bini, lalu ini muda kah bini ni gelar. Tanah jiza ni kah mampu mana nabi, jibi ni aku terus terus cari ni. Sehingga kah telah zaman. Piah piah, biro macam mana, tukar barai. Alu lo ni lo. ผู้มันก็ไปลงจุ้ยมอดรถพี่พี่นี่แกล่ะรอตีรอไม่รู้สิเท่าไหร่ดีที่มีที่ยังใครมาไปตัวเยี่ยมมาไม่แม่เดินจุ้ยจุ้ยอยู่บ้านเนี่ยมีด้วยเลยอะไรมูดีก็จุ้ยกูจีรู้ฮะใช่ไหมจุ้ยอยู่จุ้ยรู้ไม่ทีเนี่ยวันนั้นอาญาเยี่ยบยามาเลยมาผู้มันเอาอารมณ์ก็จุ้ยกูดีรอเอาวันนั้นตัวมาเลยตัวเยี่ยบลีก็จุ้ยเนี่ยพี่พี่นี่แกล่ะมาเลยจุ้ยกูอยากยิ่งลงจุ้ยจะตายยังพี่ก็ลืมยังไหนมาเลยมาผู้มันเอาจุ้ย
ည်းပြက်ခတ်ပါတော့လေမဘိုးမန်ကတော့ဒီကောင်နေကျုံးပေါ်တက်မလိုက်တာအကြောင်းရှိနေမယ်ကျုပ်ထင်တော့ကပ်ပြီးလူပူလေးတွေရှိလို့နဲ့တူတယ်စိန်တွင်းနဲ့မူဒီယာဒီကတော့ဘုဒ္ဓောလို့တန်ပြန်ရည်ရွတ်ကြပါတယ်အာပြန်ကကြီးမောပြီးတေချာတာပေါ့ကွာငါတို့ဖြစ်ကစုပ်လဲစုစားလဲယူမဲ့ဘဝမျိုးကွာအဲ့ဒီကမဘိုးမန်ကတပြင်းချလို့မတတ်နိုင်ဘူးဗျာကျုပ်ကလူပူလေးတွေရဲ့ဘာသာစကားကိုအ ਨੇ ပါတော့ပြောတတ်တယ်နားလည်အောင်ပြောကြည့်ရမှာပေါ့အဲ့ဒီညကတောင်ပြင်းမှာသူတို့လူစုအိတ်ဆက်ဖို့ကြိုးစားရပါတယ်။လုံချင်းမော်တော်ကကျုံးနဲ့မလန်းမကန်မှကြောက်ချထားပါတယ်။အပြင်ကမော်တော်ကိုကြည့်လို့ဒီကောင်နေကျုံးမော်တက်မလိုက်ရဲတာကျုံးမော်မှာလူပုတ်ရင်အတော်များလို့ဖြစ်မယ်။ဒီလိုပြောတော့မူဒီနဲ့စိန်တို့မျက်စိမျက်နှာတွေပြတ်သွားကြတယ်။နောက်တနေ့မနက်ကိုရောက်တဲ့အခါမဘိုးမန်တို့အားလုံးထိတ်လန့်တုန်လှုပ်သွားပါတယ်။ကပ်ပြီးလူပုတ်အရာတရာနီးပါးကသူတို့ကိုအစိတ်လူများကိုစီနဲ့ချိန်ရွယ်ထားပါပြီ။အပြင်ကပဝန်းကျုံမျက်လုံးဝေ့ကြည့်လို့ဒီတကားတော့ကိုကျိုးနေပြီနဲ့တူတယ်။လူပူလေးတွေကမမိုးမန်တို့ကိုမြားလန်လန်နဲ့ဒီနဲ့ချင်းရပြီးတဖြည်းဖြည်းတိုးကပ်လာပါတယ်။စိန်တို့နဲ့မူဒီတို့ကကြောက်ကြောက်လက်လက်နဲ့တနက်နဲ့ပြစ်ဖို့ကြိုးစားနေတော့မမိုးမန်ကဟေ့လူတွေမလုံနဲ့ဗျ။တနက်နဲ့ပြစ်လည်းဘာမှမထူးချုပ်ကြိုးစားကြည့်ပါအောင်မယ်။လူပူလေးတွေကမမိုးမန်တို့အနီးကိုရောက်လာပြီးလက်နဲ့ဒီနဲ့ချင်းရလို့ဖမ်းဆီးခေါ်ဆောင်သွားပါတယ်။လောင်ကျွေးမော်တော်ကတပ်သားတွေကမမိုးမန်တို့လူစုကိုမန်ဘလူးနဲ့စောင့်ကြည့်နေပြီး
Lupu lady Pansy Dajan de Jarega, Moto would not be a late over. Lupu lady and Lego Yashi Duranga, Pianlam Machine at Chipari. Mabuma Noga Lupu lady Cosa would like Lagero, Tabibi Dona Degu Yashi Dajabari. Through a night well out, let's all get be enough. Tenga lady two tar and Miguel at Gugu, Yashi Jabari. Miguel at Niyama, Wane, Simi the Nabilo Tabi, any Simi Mama Jiga Pian to the Lupu Lidiago, to Miyabari. A Jiga Jigu Yarega, Lupu Lidiga, Mabuma Nugu, Wayan Talai Bari. Erika Mamuma Shigu Tralu. They know as Yadu Mahobahu, Chonga Trabila Aduiba, Tajaju Bianoba. Tilubiola Lubu Liriga, three Badas Gagu Tamiaudio, Mamuma Adenwari. Mamuma Salabi. Choga they know a Mesiba, Taja they know as a cow, Biotani. Tilubiola Biano, Drogo Pansina and Lubu Lidiaba. Mahoba wishing, Tiluria Yanu Nepueva. Throw now my Yanu Liji Balani. Ara Mamuma. Chorugo Pamu Lailanaba. Throw Lagado on Bilara. A Gega, Mamuma no Luzu, Deja Gibi. They know a Yanunet Puer Pianine. Yanue Mibao Changi, the kind hearted. Tajan de Nu, Labinama, Tapiame. Mamuma and Yalon Buduabari. 2 year Muyagu Sangini Apianga. Papiola Lego, Maru, Bada Biao. Dilusora, Mamuma and Yamang Jobi. Chini Magamu. Peluma Shembialu Miao. Choto the Nadija Yanu Tembido, Labinama, Dabi made it. A Kunya and Takai Bia Mame. Apiangale. Marugua can go solo maragua, Tilu Ninu Labari. Modine Saint Dugaro, Taylor Toloni at Sagataloma Wimma Bionemo. Lubu Lady Gadru Latema Kains on Hare, Benadibu, Tainse Mare. Erina will only go short Junior Chibi. A so gamble than a billo Tare, a cane with me marore. Lubu Lady, Labomashide, Mabuma Nuye, Chicane, a toe Buddy would use Sambi, Miguela Mabon Taragu, Miamare, Mabuma Chugangu Chilo. Nyaya and a Juru Tabijame, Elusurega Saint Duga, Taylane, Pipa Malavia. อาเปียงก็เลยทีชินยอมมาผิดบ่มล่ะลงมานี่แหละบ่ผิดอัตถะคันแหละถ้าเป็นล่องปี้อ่ะมาตรุบิเปียเนี่ยเปล่าบ่เลยโมดีก็ญาณกูชุบแม่ไปสิงดุบักกูเตะโจดุรอหลูบ้องมาไปทีนี้ญาณหมออีตันซาปิ๊ดแกก็มีกั่วละมามีบ่งนี้ได้บ่งกูผูท่าล่ะตุ้ยอ่ะบ่เลยคณะจาเรามาบูมังอ่ะจรุอาลุเอเชียนส่งญาณมั้ยคณะจาเรก็บูลุบัลละเอเปียวนี่แหละมาบูมันนูกูลูบูลีดิก็เตะโกช้องจีนี่ดากูตุ้ยอ่ะบ่เลยมามูมันนูลุซุเอเปียวตัวละเนี่
ni misi lau ni kan, cukai masih dia walau ni si bi dua balik. Apa yang aji malu? Lalu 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 liba lah. Lalu suvi cuci ni lu, cukai ni kan cuci lah balik. Ani nama gue lah masih dia tu ye. Mungkin sulai aji tu siapa itu, tenar di rumah tu ya lupa. Apa yang aji? Siang ni ni lupa jam. Dilo dilo biar lupa mampu mana lusu. Lupa lulus kan ada, pihak jam balik. Terus ada orang masih dia lani gue mama miro, sanwa wa tua lani ya balik. Apa yang aji? Masih lani bi, kan suvi mina dure. Kilo ni mampu mana lupa, orang matanya long dulu, masih lani jalan. Mudi ni seni juga, lomu mampen bambi, sedia cahni siapa le? Puan ni apa yang ada rugu, siapa cawu apa yang le? Mana ayun dia cingu yau deka, penle kanji gu yau si dua jalan, apa yang a? Kanji gu yau biha, wanda ayah ohelu, tami gu biatra dua le. Toto le de songjia gu mienbi, telan tolong hane, tole gu biambi wela le. Tami ma lugu mian mian zaga, si lugu mian cingu cawa le. Puan lu a, tole matu wela le si ni lu, lugu di ga tami gu cuitin yau si ni dia pi bongya le. Tolong aku di yang bibian le, aku kena balor ni. Mudi ni saya juga lomu mah Thailand tolong di sana. Tiri cai mah lupa dia, bu mana bu, lu niya jojo mian le. Tu ni dia gua dong cabi, pasi cabi mana? Apa yang a? Di kau ni tu, labi ni mata melu, main tu kira. Cepu cepu kau ni. Labi ni aku biru ya biru apa? Saya juga mian aku show melu. Tlahau ni dia tu ni dia mah belu biru malu. Apa yang a? Main itu ni ni kau me, lupa dia di jinu, terus ni time bi dua hari aku. Minum garu alu, ajar minat tuh biji be. Garu dia jauh kong bau dia jauh teh. Cewa jauh bi bokwa. Alu biarlah mudi ka. Hobi biu, diri jeng suruh no dole ma. Miasi leh saya jauh mesiru. Jauh lehani odi jam mak. Wanda ayah biarli do apa yang aji mobi. Dole hilu cimu ma. Lubu liri ka ngabiar di ne dah jauh dibu. Cene gu biar cabi cimu ni. Yang gu jauh do lubu liri ye cibu cibi. Mampu mana lusu ka dia jauh bau dia senlu. Hibau gu tercari. Nasong cene ma mampu mana ure cange do. Apa yang aku cuba cakap ini, bukan le cukup dua bintang kebal. Ni baru yau dek aku seni dan bija dek. Tiada jenuh, tolong kita kau kau mesti dah tarik aduh. Kau jadi guna ini tuan siap balor. Apa yang aku lalui lemah dah lu, lu biru cuci jual balor. Bukan aku dah kena kau dek cakap itu, melom biru dua bi. Ha, le, le masih lupa lah. Atau dek ni oh hei balor. Sebab ni jaga le kau tuh ke apa dia?
Puman Luzuga Ganji de Shah, they were dead and shall we be made Maduro. Abianga, dead on Yama, Chibilabia Tanjalu. Jaburi, a champ by Nodan Yua, Maru Liu Portalido, Maru Pulu Bilu Yaromle, Tilu Yu Labari. Mamuman Luzuga, Damiama, Pulu Balapiadore, Manago Yaleka, Luburiga, Takabiale Pansi Dabiane. Luburiga, Mamuman Luzu, a genie to be Lumia Guano, along only a jaw, 3 years ago, Nale, Bumanga, Tiopiabare. Mabuma, Luburi, Biore, Sakarconguro. Apiano, Padama Pianovo. That is a gagaro, Manapian, Lavina Pides with a cava. Throw out a chomiga, Lumia Luzone, a better go Jusa Gejari, Nebomiago, Jansi Gejari. A good or Gabri Lubuli Lama at the Soma Barome. A mimi mabi go winning a pieta, Pierum Lamadi. Throw a canjamaga sua yasa luna vale. Not an inyago yaude camaro, Gabri Lubuliga, Pode go sunyaga di cabi, the chinigu di su javale. Apianga. Jaburi sunyani vi, Papiro Lamadiu. Alusro Bumanga da Vinchabi. Tini Labinia Libia. Tilu Duru Biolai. 2 years ago, so Maro, Saint Una Mudiga. Pia Labinia Hula. Taylor's one at Dambia Yulai Jari. Abianga like counters as a Ninu. Labinia so let the Yaro Mabuka. 3 years rather two son at Rijunga. Luria, the Sonyingu, Lubaya, Song Hiro Timabio, Chow Yunyara. Take it on, we watch in at the Sonya, Durube. We watch in a Barku Asapitlu, the Sonyale. นาบัวกุยอสาเวลูริยะเตซงญินจ้างโกเดิบะมิ้วมิ้วพ่นจาทินจินมิ้วมิ้วปี้จาไทม์แมดีลูริยะอาลงอ่ะไม่ได้วุเรตุยจีเวเตซินเดียจ้างโกเตวุเรหลูมาตีมากว่ามาจาเกนอเตซินเดียจ้างโกหาโลตีอ่ารอเมโกไรลีลายารอมาบ่กว่าทีอควินยีอ่ะเนเรอควินยีล่ะอะหลุเปียวรอมูดีกะญะนาชุ่มแม่ปี้รอคัมยาเปียวเรเตซินเดียจ้างโกจุ่มไม่ตีจินมูจุ่มตีจินน่ะไม่ตีจินน่ะเวตีเดอาเพียงกะเสร็จละบี มวยพ่อบ่ตรวจเตซงญิผิดล่ะยาล่ะกว่าแม่ไม่ตีจินุไม่เอาถ้าผิดสิตะกูเวอาเปียงสกาซุมาတော့ลูบุลีတွေကဒီမဟုတ်ကိုတက်ဖို့လေကားချပေးလိုက်ပါတယ်အပေါ်ကိုရောက်တဲ့အခါမိဘုံကြီးတွေဖူထားလို့ဝါနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ဆင်လေးကိုတွေ့ရပါတယ်ဘိုးမန်ကတပြင်းချပြီကျိုးတို့ဒီနေ့ညတက်မှာတေးကြတယ်ဟိုမှာလှုပ်ထားတဲ့ဆင်တွေကရန်သူဖမ်းမိရင်တုတ်တယ်နေဆင်တွေဒီစကားကိုကြတော့အာပြင်းကအေးကွာဒီကောင
ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเขาเด็กคนนี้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 ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเขา
ทีนี้ก็ไม่มาเป็นผู้แทนนี่ก็ได้สิทธิ์ตัวลูกสุญญ์สาวเอาเห็นนี่เลยลูกบุรีดีอาจารย์นี่ก็เสียตัวไปเลยลูกบุรีดีก็ตอนนี้ที่นี่เรียนนักบุญสุขภาพบ้าไปแล้วลูกตาลับพี่บอกลับไปลูกตาลับบอกกูมองเสียชีวิตชีวิตอาจารย์เสียเยอะแล้วพูดดูพี่ยิ้มสวยเนี่ยชาวเรียนลาบาร์เลยทุกอย่างก็พูดเยอะเยอะมองก็ลูกตาแม่หนุ่ยเยอะมองสีไปแล้วตัวเยอะเลยไปมาตัวเองสวยดีกูจูเนี่ยตีท้าไปเลยอ่ะพูดก็ต้องวิ่งกูท้าลูกจะไ
ตัวเองมูเนต้าสังลากันไปไอ้ลูกสาวข้าเนี่ยลูกบุรีรีบไปกูเล่นไปทุเรียบาดาสกันเนี่ยตัวทุเรียนดูมโหกูตัวเองเล็บเป็นหัวจีตัวมูเนต้าสังลากันไปไอ้ลูกเอาเฮลไลไปเลยลูกบุรีรีก็มาบุ๋มเล็บเป็นมาสวยทาร์เลยเจี๊ยบยาเล็กกูจีบีรอวันเมียวันตาช่วยเจ้าเลยจ้าเลยไอ้หน้าเรามาบุ๋มเอากูข้าเนี่ยอยู่ดีอยู่จ้าเลย阿平啊，马部门把我勒住，提高你没有几笔，怕表你啊嘞，部门啊刚卡逼，就来地家了没得有，阿当时嘞，部级个那是也批评下嘞，都个就搞一路来，别嘛说他嘞，请你不要几笔哦，现在没部嘞，没那大个商务拉都了表嘞，叫着个现在都没得么大个对家嘞，没生意个阿妈呗，马部门也是个叫生意呢，目的个龙马表现多吧嘞，阿平啊，寂寞了，马路也干啥了，变得那边的多嘞，阿婆个马部门我几笔。 我那到上来的多啊，走路也嫌都没好跑。现在给我吃他来吧。第六表比马部门也不看我，眼睛你不怕嘞？阿里个阿边的目的嘞，那天嘛赶上他来，人家得给我弥补我吃来的。别人那马路马部门那个，弥补你那个考上大比，马部门也那边个经理表里个，他用来把的。提经理表里个，他们今年嘛，马里楼干应该都不也是给他吧？第三里个，后边阿里个，当然那里也，我那他上吧。
Hobi dah ini ada, jadi ru kamu bi, saya sebab bom ya bu, adi sanggup sanggup itu tiap hari. Nasi abu ga muna dah sanggup, adi jah cini deh, pilih nak adi jah tu adi sini leka. Muna dah sanggup, jono ru mewah suye, lom lima thale sanggup. Tiap sanggup biasa sanggup dua kerja, jono mewah suye juga mewah jauh kerja. Tapi di sanggup bayar jah kerja leh. Bukan leh sanggup mewah jadi ga dua boh jah si bongo, senin tiap hari. Di nama ro bilisha suya ye, bukli a jonga tapi lagi rau, tu tiap hari. Nasi apa juga. Tenor yang Yesus dia aga, cenderu apa masih ada. Tapi jauh tenor yang niya ku biang bu, cenderu ku ni bami. Penlek iya jual luar dari alam syabi bami. Mampu mangan nasi apa ye sekarang, lama guam ya guam tapi dua bi. Apa nu luzu ku pada biang biaro, apa nu lep apa biang naya guam tak jawab le. Lubu leri aga mampu mangan ku tahu timu bilu tarai seni bama, tawa rekau si tenor, lana tobi tapi lagi jawab le. Apa yang aga tawa di ku cika, cika ni ngaru sa tawa di ku tak lagi punya le. Malu tak ni ya tuh, siapa yang abis bawa? Ani ni aga lupa lidi aga mampu mana lusu ku, tawa kini ni ekamare. Tadi ni pautare kasoi temu ni ekamare. Apa yang mudi ni senduga, ani yeri ku tau biro ma lupa lidi ni tu, tak cini oh di suja mare. Ni aro nade aga ama, teri ku biami isa jamare. Mampu mana ani ni aga ni aro isa bi ma pionai mene, terus ya tak ku kegele mune dah sauni jangu, twitter ni malu ni. Mampu mana aga nado ni masa bi. Kabli lupa leri ye, ederor ini ni tanya mana? Apa yang mudi ni senduruga? Lupa leri gula nyutulu, temu ni temu majuya aw, sekarang ni baru ni. Terus apa yang lekang juga tuabi apa yang biru, awam ni gula nyu nyu biabi, lupa leri gula khusus ini, tapi kong awam di salu, awam ini tau jari. Mian mian, dedi dewi gula lupa leri gula khusus ini, tawar biar sah tau jari. Senduruga teh je malu. Jadi jiwa ni tau, cionari mizi jene, tiada zainya niya mesui, bima biu ramah mbiyan jenau. Ari kah mudi ya le, di jepur itu kau ini orang kain dah. Jauh itu tak boleh jangan kau ni, mana dah sah ke beli atau cendah ya. Lupa leri kah mampu mana ku, ada orang yang dapat tapi lulu dia masih yang biasa jalan. Apa yang lulu juga dorai mah, tangan le ledi ne, tua lah ni bi, ni mana mian dorai di tempat ni ku, lenyun nyun jalan. Lupa leri ku panji kain ye balik. Apa yang aji mau bi, di jepur ini kau ne, telal usah bi atu ni, ada cuma di jalan, ayam macam jalan. Tahun itu mah tuhan yang mahu uji di, usul itu buat cembabu. Mijaun yang mahu uji tak kayu, mubahan yang mui itu buat sari. Anji kau nama kau ne, min kau ni buat min cah apa? Mampu mengaro nasi abu jin yang ni mahu bi nasi ajiga, tuah lugu mune wenti yang mahu bi me. Ngejeng kerja dorai ku jauh ke bi nasi ajiga mui jamu kaya cang piopi apa? Mampu mengar lugu ni ajiga ku biri jah suya ye, acang nara jangan sani ku ane mabju ku pioli do. Aji ye kaya, aji nari ya, tetapi kau tu muzak, terus ye amela ya, ni mesti miang bi, tanya jenis siapa lah jang biasa wale. Mampu mana aji nari mah biasa jang, asalnya kan si jenjang, senam si pe, lupa ni aja jang, senin biasa mana. Di luar ni mampu mana juga, kembali lupa leri ya cuma, ijen soalnya ni tanya mana. Ali cuma beri jah anak bayi, wenyau tak keli, mesti bulu dia le. Abang ni luzuga jodoh kulo biasa sih, awal lepas ni bi me, mampu mana ada lupa leri ni tanya mana. Tapi malu lupa leri ya cik ya, mampu mana lembau ni siapa mah jitu dah le, minjang ayuh di gulai YouTube biar bi, hari ayuh gua tu orang tujuh jang biar le, mampu mana minjang ni ka tu ya siapa, ubi sini ni cai dong ha, ubi sini YouTube biar apa le, tu awal lupa leri ya cik ya tu minjang tu nampi bu, siapa tu makak kebi me, sah ya bu kau makak kebi le, hari ya makak gua abian gua biar liru tu ka, cuma lembang a kuji je mah, cebuli panarai si je, hari mah biasa tu sana sah ni ramai, tua sah jiwa lah. Tiada mampu mengah lupa dia cikgu, hari guru itu tuah bi sok shalu jang pion le. Cikgu aku kau biro, apa yang dia lucu kebal le. Apa yang aku dorang ku kangau lebat dah ni bal. Atau jangan tuah bi cung nebi bau ni cuter ni ama, lain guru itu dong ku tu yale. Lain guru itu tu ni mata dah cikgu ini, penleh jang dong bi si mian sah ku tu yale. Lupa leri ka demo bialu, hari jang ku mian balat mian bi si dia ku, hari guru dia mah tengah saya tahu ya bal. Tanah ini mian, mampu lu singo kuri yale, ya si dia, penleh jang dong mian bau ni. Abu Tene lana kriyari sahaja pun, sengsong lili si balai. Xuemei ne boleh ambisi mianji bawa ne, terjadi terlalu gurang mami ya balai. Tercuh terjadi malu, pandai pegang kaya di gua tuya le. Mampu mana ambisi pungji le mah, toli moli di gua pemang kami siapui lo. Baru itu mule toli si le, sekuat suji di cang gua tuya le. So dengan jeni ne lautabi, tetehan lo cahsi ni pungya balai. Mampu mana jika si gua pemang bi, macamie mah setu ne bina jang biol lo, alang wanda tua pungya le. Mampu mana, mencang tu boleh, mempersa balik. Tuah lupa leri sih kau, wasi kau download,
Kuat kuat itu tebal le. Ari na aku tu nangku lenci, kuat sini ni mihun mal le. Ari mihun aku udah lalu ni utah ya le. Si kau minyak dua le ya kamaro. Ope makan ni deh, main aku cium susah mal le. Main aku main macam dia bau. Lupa tahu aku bubu main dah mal le. Main macam apa dong biu ini, dah mal jaya lu, aku pun ni cuit lah tebal le. Ari kau main aku, tua deh sini mihun le mah, dong mula macam ni deh cua mal le. Main tak biru kau, tetapi aku kau mah telu, main jang tu bu, sendir pinya mal le. Lupa leli ya jika kita tujuh sembilan mah, mungkin pun dengan tujuh ini suruh, bukan ngah bapian tahun ini mahu dengan hidup bilai mereka, alam tu boleh cari apa ni. Tapi nama nama orang bapa tua apa, kami bapa ngah bapa, miao bapa, sahaja pun, tak boleh show buat yang hidup bilai. Apa yang ngah lupa jika ya kuma tuh nak dale, ayuh dia buat ciri. Tiada buat ciri ada, masih naus ya gua, tak boleh ayuh dia bilu, jurnal tuh ni. Tiada lang biang lelo lupa jika ngah, mah bukan ngah apa yang sekarang gua baca biang kain ni, bukan ngah si malu. Ajiye kau bawa jauh dia dah hilal ni, mai mari tu baca melu biola. Alu sura lupa ajiye kau lomu tu baca hanye, haba baji malu. Dilu tadi tu le, dilu biola pihane. Alu sura lupa leh dia bu, terdah lomu tu ayu kai malu. Terdah yula bi ajiye kau pun lai tu, mampu malu alam jenuh biola le. Terdah le malu, ye tu kau ne, pelai lomu kau tu ya malu. Lupa ajiye kau menjang tobi wanya wanda pihane pun ya malu. Modi ne seni lupa tu ya ni ku kau lu, pelai seni lupa cimi lai malu. Ini nak apa yang aku Alam doa elok cium mami, pelalum nasi cium ibu ni. Mampu mangu ro, tadi ayat lom abi pelalum ni cium ibu mana. Mampu manga pelalum dia ni bah jalan ide. Apa yang aku mampu mangi pelalum ni kuci ro. Mampu mangi, telom uti jalan utane. Main otot hebi abi. Lubu jie gaya kolom moga yudi kuci bi, lubu liri galai tujuan si bi me. Ajie gaya tujuh sejam mami jaro, mampu manga tujuh mabi ro bau. Dilo ne mampu manga luga lubu liri ne du, tungla ni bah ni jalan bi de na apa yang aku. Tiada mana mima cajau masih dah sulit wah. Tuh dia mima dia, memeh bubu rui juga. Alus lor bumi angan dia mau jauh bi. Apa? Kami ada loan ini no. Cai lubu ni kami ada di kanai mana mau. Alus tadi beru apa yang angan jimolo. Alangkah naura wah bumi ya. Angan cajau mana dia la pien lah bi. Mima biu pien awak. Mena lubu ajiya lebih pion le. Tuh pion mau sizi kan? Aku tuh kan awak na angaru alu lubu ni lecchan le bi biu. Cajau masih tu le mau ya. Angaru kau time bi pion awak no. Isi si ni nampi bok. Ani nama orang mampu mana lubu ajiye ku, terus mima biko biang jenjang biolo ajiye ka tu sizen bi melu kribiu bale. Tapi lau cah maro mampu mana si kani tengah setarai lubu biang bale. Lubu leh ka juade tu cobi lagi, cah bi pelak kiri tu luar deh kahari gule sizen bi bale. Tapi lau cah maro doa dah temen dari ku acau nampi pelak biko biang cobu aden pini bale. Mampu mana pelak biko jilo, pelak iji ara maya miane mima dia ku jia tu lubek wa, mudi ka naku yau lami. Juga pelajar mah mudah le kaum ya, pelajar Maya kaum kaum naal le. Kubu malu bahama puji amlu, langi makah gaitu ini, curo ni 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 ane, wahmi pihsin ya labo. Apa yang ada kau ini lu? Tiga ini mah Maya malai mube, ngalu payu biing kaum le. Mudi ya le, curo kau tambah ku jang bi biro, shalih di makah na, wengku melu senza thale. Adi bahku biri jah suya kah lelantai mambiu. Piatu nara kuku bolai le, yuria bah biro asin bi labo. Apa yang ada kau ini lu? Tak kau ni janji be, ngah bapa gua bi melu janji jala. Alu sura mudi ka, bapa ka biri sya asuya ya anak lelaki ni, kau tahu ngah kau semua. Mole kini ni ni dani maru mampu manu ye pelagi sade mubjeh semari. Kanji gua kabi lupa liri alu lelaki bu sang jala. Buma ngah lepa gua tak hani ma, aci ke bapa gua lelu. Curu dua ramu, nusa ke bapa. Alu biar aci ke ka, pelagi ma dino gua tu gua sini sang shau pasi. Alu sura bi bapa. Mampu mana lebih bawa utara ini ke arah mudi ka lebih usah deh cukup kasih barai. Cuma ni atau wek barai juga lebih awal ke apa yang a, buma tahun ni uji lai. Tiada suruh jom mama cili tahun ni uji lai do. Lebih hulu tay ni deh tahun mama jadi ni deh. Nasi abu gua tulai barai. Mampu mana lebih bawa tapi lewi yang nusa lai do. Abu gua belum mampu yang bi nusa jemis bawa. Lubu liri ya cuma tapi bi wek bi caya ke barai. Mampu mana gua lelari cima jadi gua atau jubi tua laja deh. Lini ni aje ni maro, tadi ni loga jawab ni. Pelagi jangan ni mudi ka pegai mana. Lea pelagi tua boleh dobi atau orang jinak lipi tu, bumanu ni dah rena siapa ni. Bof lea kan ni aje susu gua tua bi, kotam aku yang melu, kan menjawab ni. Mudi ka, terus kiri ka lea bawa mati ye. Lea lor tua macamne. Terus lea ha, mudi ya loga luzam tu nanti atau apa macam tu siapa ni. Mudi ka, pegu cukai macam ni, lenyang ledo masuk ni.
Lubu leh ye jengah tua kebi ni ni zaman cingji, pelan bima lain li kian seni barai. Terus alam bermain seni jambi me. Ami nengah mu biar lu zone seni ada cua ni jambi barai. Seni juga pelan bima jilu. Hehe. Hilu suruh leba macam siapa kau malah. Tiada ni yang tuh kau kau kena malai. Mudi kata biar cahlu. Pelan ya maintain dalam menyenjang buka sangji bahu. Mudi ya sekarang main ni barai. Nihunga ni dia karo. Nihda ni dia jibinga lain ni dah lari. Li kalai tu biar li jambi gu piang ni dua barai. Mudi ka asyik berkongsi ujilu, ho, awi mami ada ni yang a, mungkin pihon main nama ibe, cedu mungkin ni tuh bi. Tilo soro abjang a mampu ni ujilu, ho ba mlagwa kongsi ujilu cili ni dah be. Mudi ka, asyik masih ro ubi, jauh juri ubi, penelai luen jalan mampu sih ujilu cune tuh bi lo, asal tau ribu lomba bone teh, elu mami bilai de. Kena jamar o kongsi ribu lom, oh my new sign labi, muda lebi jala barai. Li ka tuh ubi takkan tilo. นายลงจีการพี่พี่มีเดินลาบาลีลีกลีกาในลงจีเดียช้ามาพอไล่มีไล่เพี้ยนี่รอมาบุ๋มมันรู้จู่ลงกุมาเที่ยงตอนลงนี่ช้าบาลีอาเพียงอาเพียงตาลุลีบอกว่าพี่มึงจะอันตรีท่าใจให้ลูกเอาให้ไล่บาลีกางเงินก็ยังลงกาเมย์มาวันนี้บีเฮียลีเมย์ลาบุ๋มมีอะไรบ้างอาเช่นเดียวกันเอามองไล่ได้แค่บีเดียพี่พี่เชื่อใจตัวบาลีเป็นเรื่องมาไล่ลีดีนี่แต่ตัวเพียงเนี่ยสิ่งเดียวกับกางเงินกูจีรู้เจ้าเสียกางเลยท่าเจ้าตัวตีร้องไม่เที่ยนี่ละมองไ
ီမှာရေနံစီတွေလည်းမလိုတော့ပါဘူးကွာ။အဲ့လိုဆိုပြီးရေနံစီဘုံကိုပင်လယ်ထဲကိုပြစ်ချလိုက်ပြန်တယ်။အရှိစုစုကိုသွားရေခေါ်သားမကိုရောက်နိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့မုန်တိုင်းတိုက်တုန်းကလေးရဲ့ဦးတီရလမ်းကြောင်းကပြောင်းသွားနိုင်တယ်။လေးပေါ်မှာရေခါလုံလုံလောက်လောက်ယူခဲ့တာခံကောင်းတာပဲ။စိန်တို့ကလေးဦးတီရလမ်းကြောင်းပြောင်းသွားရင်ဘာဖြစ်နိုင်လဲ။အဲဒီကမူဒီကကျတော့သွားခြင်းနဲ့ကော့တောင်ဘက်ကိုမရောက်ပဲနဲ့လမ်းပြောက်သွားနိုင်တယ်လေ။မောင်ဘိုးမန်တို့ကတလဲစီအိတ်ဆက်ဖို့ချန်ရွထားပြီးမြင်အဲ့ဒီညာကကောင်းကောင်းမအိတ်နိုင်ပဲမိုးလင်းသွားပါတယ်။မနက်ကိုရောက်တဲ့အခါတော့မုန်တိုင်းထန်လာပြန်တယ်။လိုင်းလုံးကြီးတွေတဖြည်းဖြည်းကြီးမားလာတော့မိုးဆက်မိုးပေါက်တွေချလာတယ်။ဘိုးမန်တို့လျှောက်စလို့မနားရပဲနဲ့ဗမန်းကြီးစွာရုန်းကန်ရပါတယ်။လိုင်းလေတိုက်ခဲ့တဲ့တန်ကြောင့်သူတို့အားလုံးမျက်နှာတွေဖူးယောင်နေကြတယ်။ခန္ဓာကိုယ်ကလည်းနာကျင်ခိုက်ခဲနေပါတယ်။မုန်တိုင်းဆဲသွားတော့နီလေစာစားချိန်ကိုတော့မှလွန်သွားပါတယ်။သူတို့အားလုံးမနေ့စာညစာကောင်းကောင်းမစားတော့အရင်ချိနေလာပါလေ။နှစ်ရက်လုံးလုံးပဲခံရတဲ့မူဒီကပင်မန်းဆုံးမှာမုန်တိုင်းဆဲတဲ့အခါဘူးမန်ကကျတို့အားရှိအောင်အစာစားထားတဲ့နဲ့အဲ့လိုပြောပြီးစီစုပ်ဘူးတွေကိုဖောက်လို့စားတော့ကြပါလေ။ဒီအခိုက်မှာပဲလေနီးမှာငါးလေးအုပ်စုတစုရောက်လာပါလေ။မူဒီကဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာနဲ့ငါးလေးတွေပြပွလာပဲ။အဲ့လိုဆိုပြီးရေထဲကိုဆန်လက်တစ်စုပ်နှစ်စုပ်လောက်ချဲချလိုက်တော့ငါးလေးတွေကလက်တကန်းကိုယောက်လာတယ်။မူဒီကငါးတွေရဲ့အရေးကြီးကိုကြည့်ပြီးငါအုပ်စုကိုလိုက်နေတဲ့ငါးကြီးတကောင်ကိုတွေ့တော့ဓာတ်နဲ့ခုတ်လိုက်တဲ့အခါရှစ်ပိတ်သားလောက်ရှိတဲ့ငါးကြီးတကောင်ကိုရလိုက်ပါတယ်။မူဒီကအားရင်ချိနေနေတော့ငါးရတာဝမ်းသာစရာပဲ။အဲ့လိုဆိုပြီးငါးကြီးကိုမိခင်လို့လေးယောက်စလုံးညီညီမြစားလိုက်ကြပါတယ်။ငါးကြီးကိုစားလိုက်ရတော့တော်တော်လေးအားရင်ပြည့်ဖြူလာတယ်လို့ခံစားရပါတယ်။တော်ရကြအောင်ခီးနေပြီးတဲ့နောက်ပင်လယ်ပြင်မှာသင်္ဘောတစ်စီးကိုမြင်ရတော့ရုပ်တရက်သူတို့အားလုံးထိတ်လန့်သွားပါတယ်။အနည်းကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့မူဒီကတပြင်းချလို့တကြုံကမတော်မဟုတ်ဘူးဗျ။တော်ပါသေးရဲ့။သင်မောဟာမောင်မိုးမန်တို့နီးကိုရောက်တော့ဆက်ရက်လိုက်ပြီးလေငယ်တစ်စီးနဲ့နီးကိုလှော်ခတ်လာပါတယ်။လေငယ်မှာလိုက်ပါလာသူတွေကမြန်မာလူမျိုးတွေနဲ့ရုပ်ချင်းစင်တော့အံ့ဩနေတော့တယောက်ကအင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့သင်မောပြတ်လာတာလား။အဲ့လိုမိတဲ့ကဘိုးမန်ကသူ့ရဲ့မိဘကိုမပြေသေးဘဲနဲ့အင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့ပဲ။ခင်ဗျားတို့ဘာလို့မျိုးလဲ။အဲ့ဒီကသူကကျတို့ကယူရီးယားလူမျိုးပါ။ကျတို့သင်မောကငါးပန်းသင်မော။ခင်ဗျားတို့ကြည့်ရတာပို့ပလေးယားကပြေးလာတဲ့သူတွေနဲ့တူတယ်။ကျတို့ကိုမကြောက်ပါနဲ့သင်မောပေါ်လိုက်ခဲ့ပါမမိုးမန်ကအာဖြန်လွင်းနဲ့လှည့်ပြီးတိုင်ပင်လေးတော့အားလုံးကသဘောတူတဲ့အတွက်ငါးပန်းသင်းမော့ဘော်ကိုလိုက်လာခဲ့ပါတယ်။သင်းမော့ဘော်ကိုရောက်တဲ့အခါမာလီမူကနှစ်ရလုံးလုံးမုန်တိုင်းဖြစ်နေတဲ့ပင်လယ်ပြင်မှာခင်ဗျားတို့လှေကလေးညှို့မသွားတာသိခံကောင်းတယ်။ခင်ဗျားတို့ရဲ့သူရတ္တိကိုချီးကျူးပါတယ်။ခင်ဗျားတို့ဘယ်ကိုပြေးမှာလဲ။အဲဒီကမမိုးမန်ကကျောက်တို့ကော်တောင်းဘက်ကိုပြေးမလို့ပါ။မာလီမူလို့သူကလည်းဒါဆိုရင်တော့ခင်ဗျားတို့လမ်းကြောင်းလွှဲနေပြီးလှေကိုမြောက်ဘက်ကိုနည်းနည်းလှည့်ပြီးသွား။နှစ်ရလောက်ကြာရင်တော့ကော်တောင်းဘက်ရောက်လိမ့်မယ်။ကျုံးကပြေးတဲ့ကိစ္စမဆိုးရင်နဲ့အင်္ဂလိပ်ဆိုရရဲ့ဥပဒေတွေကိုကျိုးတို့ဂရုမစိုက်ဘူးရှင်းရှင်းပြောရင်ကျိုးတို့ကငါးခုဘက်နဲ့သင်မောဖြစ်နေဒီနေ့ကျိုးတို့သင်မောပေါ်မှာနာနာနေနေနေခင်ဗျားတို့လည်းအားပြန်ပြီးသွားတာပေါ့ငါးဘက်လေးပေါ်မှာရှိတဲ့သူတွေကစိတ်ကောင်းနှလုံးကောင်းရှိကြသူတွေပါဘိုးမန်တို့ကိုကောင်းမွန်တဲ့အစားအစာလေးနဲ့အဲခံရင်ကျောင်းကထွက်ပြေးတဲ့အတွေ့အကြုံတွေကိုမေးမြန်းကြတယ်မဘိုးမန်ကလည်းအင်္ဂလိပ်ဆိုရလက်ကအချင်းချင်းထွက်ပြေးဖို့ကြိုးစားခဲ့ဖို့ကျိုးလုံကျိုးရင်မော်တော်တွေရဲ့ပြစ်ခတ်ခြင်းခံရဖို့ကပ်ပြီးလူမှုလေးတွေရဲ့ဖမ်းဆီးခြင်းခံရဖို့စသဖြင့်စီကာပါကုန်းပြောပြလေတော့ယူရီးယားသင်္ဘောသားတွေကအနားထောင်လို့မဝဖြစ်နေပါတယ်။ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူဝါကြီးကမရှင်းလင်းတာတွေကိုအချင်းချင်းမေးပြီးချင်းမလို့မဆုံးအောင်ဖြစ်နေပါတယ်။အဲ့ဒီနေ့ကမောင်ဘိုးမန်တို့ဟာညနေစောင်းတာနဲ့
Pelajar kita buat cermin tahu bima. Timur dari kita suai tahu, timur bermatanya ilah yah. Ini jaga isi yah agaroh. Tetapi dalam saya sih zon isi cermin pemain tiada balai. Terus amu naik hanya pelajar bima, melayu di mewujud mewujud itu, alung bima cermin pemain lah balai. Mimi ko bimbi di sana mesuruh kan zamu mewujud, cermin pih pohke balai. Kan kau tahu malu ada cermin jenah. Nada ni mana wujud kamaroh, ngapan timur kita cakap habi pelajar pihku sahing ke balai. Yuria di modal ika nama sahaja bu, situ buri bu asyam membeli lagi. Hari yeri ma beli bima lain lagi insinyo, kangau ma kiri ma. Naya beli ika, jangan suri bu mienya bi, ma bu mana ika lungo ma biasa bawa le. Bima beli bima kayu rene niaga lama bi. Modi ika leu ma jalu ledi lama undang a. Kau mien kau ya bu penyau bi he, berdu ma caw siam lulu, alu cuci jalan de. Sayi duga wanda lulu tahaji malu, mien lulu ika mien ide sija lama le. Lubi gua lubi. Ami mieku biayaobi, pelai daga biu bu yang masih lo. Ami mieya ayah ayah biasa umar le. Padu bu ma cawyon ni jam luau. Atai le jam huyar le buaga domiau bawi. Ma bu ma luga kanyu da masih je nangkin sura tengah yuaji bu mati masih wenyau ke bawi. Ari nak lusu biro. Ni ma biaya di da di di ma sambil ni time bu cangzi ke jalan. Teru alu kue buaga ni ma lo. Ma bu ma ngadu bahasa ni mea pelai lo ni bu ni mea kue bu bi bawi. Biar nak ma lo yeji amian uya syabu bi lukan sa tau bu lusu kue le bawi le. Jadi malam ni mabih tangan semua sih je, jadi orang ni ada mungkin jangan beli cari dia mah, mungkin lah buat cembak balik. Terus dah agak cembak mabih kalau yang lu, kong kudan yang wajah siapa pihon lah le, lumba dia apa. Terus demi kalau yaya kong nangai abu jauh tu uba. Terus dah agak terus demi ni nanti abih, air dia mah cincang mah pihon, cuaca mah nanti abih nangai terlalu, jodoh salur tapi pihon balik. Mungkin lah mana gule ini sih mah, karena sebab biasa tawar. Mungkin lah boleh berita di gua dah he, ngabih je, kesunya cing, ngadu labang sah tapi. Pupai ya, eh kan yang nama ka, kopi ni kaya mungil le, tak cuci badi le. Jadi ya dari ka kopi ni kaya mungil masak puro, alu ya dua ibi sahaja jare. Pilih nama lo, ya kuat ema, usaha di sese, ni ada ka balik sini, udah jauh sura puji ka. Pilih ka lari kopi ini sulu, mata puro tau cuci jare. Ini jangan utanya yau tak terubah be, alu macam jare. Alu mana ada biar le dokian sen sura mih maji jare. Puri sahaja kaya mungil sulu sahaja jare. Ngalu ya ka mabu bih mula nama kamu. Inggris dia sahaja ngah bersahaja punya dua ayat, siapa kau bi mampu bayi muncul di sana. Terus hati yang mianya siap biar jalan. Sehingga bora jauhnya ni kalau tarik sukaroh, mana dani yang matang lu, kau nak ngah biar jago, tiada aku izah luah kau nak lu, macam mana biar suri jalan. Terus kau lagi ngah mimi tari aku jenjang masih biar ni, siapa yuku bawa siap lu, ajar tau payah jauh ni tu riba. Mungkin lah wajib bising dua lo, terus demi baga suami bawa, semua orang miao miao bu, kini ni miao boleh kau ambil suri, biar dua jalan. Terus demi ye uli doa tu lupa najis uga. Kalau ni ayam baru di mana, payah sahaja miumiu gu kukalu semua awal dah bebi no. Terus tanah terus demi ga, khususnya jiswane kanija asyale. Yang ni sahaja kama baru di najis ga. Menu nani masa bi semua awal dah bebi umi. Tini lo nganjami. Alu so bi emoga senua bare. Terus daga lupa najis ye naujogu cilu mana showme ga. Di lu jis sekariu caca nataui no. Kukuru mima yujin si piabi, poni yujin si bau dalime. Alu ni nyulir lo terus demi ga, kuku kiki si mola bare. Di nama lo terus dana terus demi ha, ikhwan aku wenbi, mengelar labu itu pun bau jari, labu biasa dia mah, jangan tu kerja pun dombong le baru, terus dana seorang sahaja ciri, adikah terus demi ha, anak aku, xiao si labi lo, terus dana bukan aku milu, he, jangan tu kerja pun ni dino, kuku mesir pulai dana tu le, siapa ni labu dalam macam mana, terus dana labu pun ni aku selalu xiao si ane pun jila bi, adik mah mian le jari jang, mian lom biu dua le. Sagu bongli ni mah, pelai longli ini, kabiali tersang pasi barai. Kabiapa mah sagu pasi lai do. Tercium bian buma adua mengla tersang. Cemai si apian. Terus dah awak wanda soane, jangan sagu bongli bu, kemangkaran pasi do. Pelai longli tu ya bi, seniunya mudi do sika, mengla lagu di pihak aku tiya barai. Terus demi kah sagu pasi do. Terus apa duri le, kuku mesui lah. Terus dah kasih mola bi. Apian ye mudi ye seniunya ya, kuku ye aceh song tengah jini. Terus ni madu yang ni bau mian sangat cair ni bi. Terus bayang ni leh seorang kuku mati u. Di dalam seorang macam ini terus kuku ni labu ramai ni turu. Adik aku terus demi kasih lelu. Tanah ni bau terus balu kuku. Terjemah mian bau malu kholaru. Terus demi yang amijang terus dahaga pisau yang kain ni tuh mitwa bi. Terjemah mian bau malu. Terjemah mian bau malu. Terjemah mian bau malu dahaga kuku cecunun ni nau bayang mian kholin nama bi. Bama mahu bau. Adalu diru bialu. Terus demi liat diru labar eh kanak guli u. Pui pelai baru ni. Aku desa begini, wujud selang lingaroh. Sebenarnya saya kau ni,
Liwa sanji lade, wudu zanani di bupi de. Sae siya, mimia dura yi datare, te jombian buuman suri wudu zanani ye, sati mai me pibara kmia. Tine sati mai liu nasi yada, aloya si de ma, asimbi jamelu timara kmia.